E moa moa ona o whaapoipoli lia whaalofisa na i tupu o le mawau. A wale pa ia mawalunga o le tapua inga Samoa. I le susunga au na le atua. Ai mai se tupu mai e o Samoa whaafonga mai. O pa anga le maot Samoa vi inga o le atua. O le ua uma ona tatole niu lo tatou wā tapua ia ma le tapa au le langi. Wa momoli fo ila au i fo nga ai ala i le ngā luenga fola. Sa fea ngai ai au na le atua i so se fata tapua ai. Malo le tawata i le nei aso pa i o le li. Fa malo fo i tapena i atou susunga i au na le atua. Le aso Samoa mua o perila so no luafe lua lima. Ta lofa lava. Le maoto Samoa vi inga o le atua mana unanga masani. Tu sa o atu i Pete Willisini au se talia. Ba alua ma le ata noa le Telesa Crichton. Se saunoanga mai le afionga le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o le Tulafono, fo mai o le Polkiki, fo mai o le Tamao Ainga, Taitai o le Vaenga whaai pui ai ata wa tangata Samoa. Le sisunga i atu i le epa fatia lofa au e lua lupe soli ai lolo fia ngalumale mana na ioti ai ono, Dr. Sailele Madia le ngaoi. Fitalenga i amulitalo ma le whaalawilo al company Telefonia DDCell, ia au nanga whaamanu ianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero po kalame. Le afionga i le li whaipulo le tu malo fa le ata tolu. Tō whaale ala le pule whipule ai. Matawheo tu puola tu au pepe le ala le au loto. Le ala le manua rimoni ai afi. Aso soifua ma aso whailonga ino le mamalo le atunuu i whai ungo ma sina taitasi. A o vi ingo le atua soifua i pei ona langi ina li telo au whaipese mai Samoa, New Zealand ma au se talia. Whaatalo whaatua i au na tofio le atua i so se whatatapua ai. Whaafia ngai ngol maot Samoa vi ingo le atua. Sunga ya Raven Esau vi ena le anama le whaletua ia upulasi. Ma lo whaaftaitele lau sunga le whaafia ngai nga mo le ngaluenga fola le ne yaso. Fionga le aki epikopo, fionga mo se situi. Fionga ia patele pa i o le tu ai ngasa ma le mawalunga o le Ekalesia Katoliko. La wa fionga le presidente o le Ekalesia Metodisi ma le presidente o le Auso Fealafani. No foasea sunga i tausi mtanga luenga. Saufa inga tamama tina malo manu. Ia mese le mawalunga o le Ekalesia Metodisi. Sunga i toi ina taitai o le Ekalesia Metodisi Samoa so faatasi. Revensione tauliota. Saufa ingata ale Ekalesia so faatasi. Fatalo faltai fono le fakasa no foato ina sunga i fafengainga mawalunga le Ekalesia e fakasa. Sunga to ina le Ekalesia la mosato e fota ina. Reventele tausanga. Ma lord so i fua manuia i au onam faltua le Ekalesia e o Chile tupalangi Samoa. Talo fa pasta fatili matulino siamo ma le faletua pasta visita felava ia mosa ma le faletua ia vai tama soali i Reven awatama tofai ono ma le faletua ia katenari pasta tole fo faraniko pasta ia kopolama ma ainga pasta moana tulolo kapeteni poloka iwa ma pitala talo fa le Ekalesia so fitu le tupalangi ma Samoa. Patalo whailau sunga, pasta ain muli anga abi isawa inaya ma le whalitua i asaipeti o le Ekalesia Emmanuelu, le Ekalesia o le aupa i o aso ngatai. Le susunga le epikopo i asianava te vita ki o asianava ma le whalitua i Jacinta. Moli maua i ova Ekalesia so whaatasi kanana fau, o a uma Ekalesia o ala atua le tapua inga Samoa i le atua, le anganga whaaloalo e whaafeiloa i le nei tūlao le afiafi. Whaafeiloa i fo i le saufa ingata mama tina manu o e sa la tau mua i a sa le ngasu o le tae au ma le fita fo i o le ngaluenga fola malo so i fua manuia Reven Tavita Roma ma le whaletua i a tailua Roma i le umalama le lua la le leima whaaftai fo i le whaamalolonga mai le ali e ala le malo si le tino i a lava e mese fo i le mawhau ma le anganga. Reven sava i loto ma le palitua i a Paris loto, muli anga tele soti ma le palitua i a Potafau, pe vitao tua ma wase aso fau mui longo tae au muli pola fale o manu sava inaya, fa malo le tapua i a te oto tamama tina malo manu malo.
Whaatalo whai leo sina si o tātou watunu. Nei tamama tina mahatua ma lole ono sai ti ngā o soifua matua o lo whea ngai pēr ma o tau ia so oma. Tau mia ili whalaefu ma le apulpulu si o tau whanga i so se maota so se lawa. E mei se te tonu o maota ngase o lo tau si ili tele o le soifua ngase tau ia ina ia lango maluina ili atua o tau ta o tonga ti ngai le ne yaso. Le tau whatalo whafo i se o tātou watunu upele o Samoa o loo iai a inga woma e masani la ua fionga i le ao mamalu o so tātou malo. La ua fionga le tui a ana tui male li whano wa le toa so ala ui le lua malo masiofo. Tālo whalpa i o a inga matama, tama ma a inga. Le uso ngā pule matu mua i tu au ma la tau a inga le taima le wa au whanoti. Tapua inga se o tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua. Fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa lua. Le awhiwhio whaatu to whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole mo sa. O e maltu la whono i la wafionga le sa ole o ta sua tele tu fele. Se fo i le whale tua i a sua Vivian Piffin tu fele. Wha maa lor so i fua manuia i la wafionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha upwhai e puipuia i a tawa tangata Samoa. Lau susunga tu le epa dokta sa ilele malia le ngoi ma le whalitua i a Tulen. Ia mai se le mamalu o tupu mai e o le vaenga wha upwhai le HRPP. Wha aptai fo i le HRPP supporters. Lango malo si po kalame le maot Samoa o vi ingo le atua. Lau a fionga le professor to whamanino e o le fo mai o tamau a inga. Le afionga le komiti tu maua le kalesia me totisi. Le susunga i le whailaunga wha maoni o le tala le lei. Whaia o ngā senior le Universite Samoa, Professor Dr. Afualo. Luanga lau wha amoe tau lua manu wot sa le tuitolo wa ma le whalitua i a Rosemary. Mahalo le tau tuatu nuu. Superhero tato Paul Kalame mahalo soifua maua. Professor soifua malolo ina Dr. Leusa tole afua tupa isa mautake na aseri maltausi. Mahalo tau tuatu nuu. Lilo fotu wa manu ma le whalitua i a Baby Britain ma le no whaalo mai Hawaii. Fionga i a vui Nicola Wofo ma le whalitua i a Molly ma le no whaalo. Felice Fiuseni o tautolo ma le whalitua i a Maria ma le no whaalo ma lor soifua manu i a Maria. Ia whaafitai fo in mafuta mai tato mafutanga le po ana po. Taile anga lei tato po kalaminei. Ia mei se fo ile. Lango malo si le vaenga wha upu whai. Le ala le fionga ia le malu ma le whalitua ia whafangu le ala misa ma le no whaalo mai me le pone ma lor soifua maua. Tupa i o le vaililingi mau moananu ma marina ma lo lava le soifua manuia. Ia le tapua inga nei tamama tina maatitua ma lo le tapua i whaafitai lango ma lo si tatou pokalame. Tuila e pawhai ai ma le whalitua ia maunga mu. Se umanu matamua whaali ia ma le tausi ia sinta lofi po le patu uma Vienna. Nai whaumui nao le ana le tupfia ma le whalitua i a moananu. Telesia sekola siti katoa au le matapula se umalo fereti funga po a mai o se umalo. Aso vale whaalava au te o tuenu e se Paula Banks. Whaasu tusa wha e fili le sina le avai. Maria Akiau tuala Maria Blakelock. Pepe si itia epa ngalua fisau fo i vila wano. Wha mau moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Rosalia Mopopomila Feileu, Telesia Sane le afoa ma lo lava le soifua manuia, ma asili ifiti furisia inu e tele ili whaaso o tau mamata, ngā whapula sa lua tele moos ma le tausi i atu sana ma lo whaafitai, lango ma lo si tātou pokalame pe ona iai le po ana po ma le nei tai ao. Whaamanuia lava le atua lau fili a rona whai ngafa ma le whalitua, sunga i ato alima le ifi pope tuala tama le langi whapea fo il whalitua ia Julia. Te o sane le tunai ma le whalitua ia te o matanga luvao le ota ma lo lava le wha ma losi ma lo fo ile ono sai. Manusina Stefano tole fo ma le whalitua ia matai a tio sa wha atonu ni umata. Se wa muli tu poloa ma to o a mataio le ifi o ane tu umatavanga upu atu a tabanga. Whapea fo il whalitua ia su nema. Tapua i le whauma pepa po a mai o lua. Ia lofa tele atu tātou pokalame. Papoli i Paulo Ioane ma akenese. Moi mahalo tani e lutito malua timu. Whaletango a i Farani Swan ma whiao taito whiao. Ia sa tuina tu lava oi whamanatunga le nei tai au.
Popoi fatu elia tau ili ma Filipina le musu ngā unta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli ului ma ngā fosfulu. Pali i tele mo ang tuti apuna olo tango ma le faletua. Se iuli ali ilango lango fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma alo fale tuala tau umalelua ale si o mulipola. Silia la e o kene ma le Lovey Burgess ma tau tia sanga le apelu se asom Celestina. Tu au pepe yo se fasete ma makoleti sione haitang. Tau e tia ta fu asu amaroini fa tai lango mai ta tau fa moi ma ta taringa malo. Tau e tia. Su apentito po a mai ori tama. RJS TV upati Dwayne so alo tia Peter Robertson good malo la vale soi fo manuia vai tovi Filemoni male fale tua King Solomona Vita Smith tau fa iula making ile au pepe misala au masituila tangaloa ta se samatai ama Miriama fala na ipupupa ni pasa fa apoi ma fa afu ia fa tai lava fa afu le lava fa onga lava u iesa mai tau finga fui mono ma Diane tupa yo le vai lilingi fasalafa tapua i kuka me se fo il valtua ia moana ta lofa moana mau salafa ono sai tu fana tu eti maulalo praises langi ayen fala au mana o Selina aling na here Veronica ASMU on si fa alongo lele salati tatuala Pertonia salele mulipola mose ma Maria ulai fono i moana langa aia malo pele sauma Talenga le fale fitu ya lapa kolisi le ota male tausi. Toi sulu ngā tau mati elive ma faa umu. Pa taitele lava, toi sulu. Tai lango mai tata upokala meneia, me se tatari ngā maalo, fa pea fo ilusi pa utalo se walunga. Male fale tua ya mali umai, tawa fesili amitua na i malisi. Tupuola peroni se anau male fale tua le vame mamnonika, Bale Smith, afa Malao Brown, vaya ma Janet Langshu, Amata fai abito Yosefo Masusana. Moto sangele toe tu ma Anastasia Biwiva, lofi posi a moa peilua ma Rosita. Famui na po we sita ngi lima madania, ni umarika mwe valo ia pasu i mulivai male tausi. Le fau watu uanga se ata malisa so le maleipen, ta te o fatia lofa mainu woti. Fionga iau nasa vaina lepa Kay Jelson Kuka, famui na se fosione ma Alabama. Mika mulipola ma Filomena nganga e olo toni taleni ma le faletua papa sama fa taitele lava papa taifo nganga e olo toni taleni ma so lolo ane misa ma faletua ya oli fa ma lo lava monne ya so ma le aso na filo fionga ma soe ma faletua pe fo ifa muina le alali au va ma faletua ya lita fa savalu liu fa savalu ma faletua ya fa longo felila fa taile ma futa mai fa savalu ya fa manuia tu le tua Leo anai malefale tua ya lina tiuli tu le au talili su afilikari mauli uli tavai na mula ulu malefionga ya tawa le toa pele pesite tamasone au mua pita le au tutu manu leleua ele tise manu leleua tali ya oa vautu ua olo manu utini malefale tua malola valtapua ya mese temato e kalesia katoriko sa moe ruti hiyo Liuli ngatari to fai tau langi Robert Stewart to le forma Elisabetta tsalenga le fale fitu ya on le fetalenga le tau lau new ya ono fia na mama na ya male fionga ya sula tesi male no foalo malo fa time on ne ya so tape nanga ya mes fo I tato lotu tamanu pepe sopo tafia mali itonga tuki male fale tua ya pe kapa katonga tuki malo tapwa ila wa fionga sao lau fetalenga sa ma ule atinga ngayono so litamali itimani sa ma mai pest ya mai se tasi au le ya mana ya male ai ngali ma lo lava so I fo manuia le nei tu la le fiafi fa manuia fo ile atu ai fa sau ngol ne yaso fa manuia le atu al pisinisi o lo tau tu ai nai so tatu watu no fa pelepelo sa mo sa ma to atu si lungo apio fo linga me se fo ilungo al tatu YouTube ya ma lo ma futa mai ale vi inga le atu tatu te fellowship fa atasi ai le nei tai ai le nei tu la le fiafi Ua sili
Ua whaafetai, ua whaamanu, ia ua tele lava lea lofa o le tātou atua, ia te I tātou nei aso, maso uma o le tau soifua, ia mai se fo iso mātou wola. Ina ua toe luas fulu ma le ono minute o na tāle o le itu la e lima I sini au se tādia. Nganga whaalualo e whaafeiloai, le au whaipese matangofie, sa tau whaafongafonga iai, tapena ina le kalesia e whakasa mai funga leipe I ona o tau whaafongafonga mai ai nei tūra o le afiafi, a o le anganga whaaloalo e whaafeiloa I le afionga le taitai sili, lea ua mafuta mai lunga o le tātou wala laina, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o le tūla fono, fo mai o le porkiki, fo mai fo I o le tamau ainga, taitai o le vaenga whai pui puia ia tawa tangata Samoa, lau se sunga tūle epa awelua fatia lofa lupe soni ai lolo fia ngalu malemana na ioti ai ono, Dr. Sailele Mariere Ngaoi mahalo sa I fua manuia, mahalo fo ni tawata I ne yaso pa I ole lii, mahalo le tautu ato noo. Au tēru nei tau le ngalua. Ele kalongalongo atu. Ele tauloto matani ale. Atu matai o mata. Ai awa. Watumu ya le facile ino. Ai upu. Al fora sanga bombo ale. Atu matai o mata. Ya, va pela va talo fatu. Pepe ingo I pe ia mea whaamare Ya. Va talo fatu. Ele malu vo yo. Se tato tino no fa fonga mai nei atu. Ele tato por kalame fai tea. E ala to muatu pu ele se au foi tau le sa Maria sa noia tau no le wa aga yatu ya sa linga aga yatu lava ile aso maliu malto tu tato faula ale lotula ne leila ia no umiale tam talanga fo I pese au I tapen penanga umanei anga ia tua ia la sa o le palema Maria ia la somaliu malto tu ia anga ia la le sauna fo le pese au tam talala mai ia lano la lo la I fai se au ya no mul tu ia fo I tali tonunga ba ta sila le kalsia ya le tula tau la fasi sila nga fo le lo la somaliu o maliu le ostau la ele ko yengi misa ko fai mo le taulanga le o misa taulanga pisimi le o fatau ele kalesia le pisili aisha ele to fai misa le o tu malo le ostau sini Maria on le fo e kalesia lo mulmuli tu I upul salamo ia malsenga no fo e fo into mai pol tu si ia e peso o me ai le telinga le po sauna na ale tua o to fia na sole nei ia lo watri pele le most down on CDO o pa Maria alona wenga la le wa maliu le sta la si ele ko ye lang te yo ska la na ko pa ni e to sien tabla al misa
Whakao sia ngā koe kumai. Mo i re re. E le tātou li. O le o pupo i le tōwhinga. E tala iele tua mo tōwhia lo watari tele. E lea maos tau langa sidi o le whangau lo na winga osti al tau langa i suma. Maria rapa. Ai iela ma le upu le o le i tu ainga o meti sa teko. I. Meti sa teko le osti tau langa sidi e lo kua tala amo o le lupa ia o la ia meti sa teko i lo e se si penga whapenseo nga iai le osti tau langa sidi. Aleli. I. O le tu ainga meti sa teko. Na osi le tau langa. Ele a reto malewai. I. Ia mulmulianga e lai kalau kuspaia takongu maile le kua. Ia mose maarona le whainga o kauranga. E a mai mo meo manufasi o manu kapasi kongu ma lulu le toto i le i vai o le whatakai tauranga. Ia on alu lea. Wala le tua a wala mai i puse i saia. Karuai wa kalepe pangaunga Israelu le anko i le whengaina nosi maletua. I. Wala kalepe i le kua le kauranga le whengaina nosi. A osi le whengaina pou. E lilifa i le nganga le tamangalo. I. Al mangalo malalofa le lana le tutofi ele tu ele salamo lona tele me mosta lo sino le tu ainga meti sa teko Maria le rapa. lana fa kino Yesu il pola so valile ba fa ato to ai lo na bali I. ile sa taulo ai sai ai matu pupungi vo ile e pupungi ai le meo i ai le holy of holy po pa i anga I. le e fiu ai le li e osi o i ai fatu pai tāwanga ma le ato vo ile te tāpai I. le ia tonu tusi o tu la folo o lo ia ma fa tu so o au se laki e pui ia le tua ia o le tonu o le potu le anga maliulo ia su wa to ai fenga no po le osi le pole stop I. sai lo angelu ia pupuni nei kalete male ma tai ko ole malu e tau mai na wa o le taimel penga na po le ko kaloka o ia le skavla nga ia male ko kala Maria rapa. le ao si fatasi le taulanga ele o si taulanga fatasi ma le lapu mamoe I. o ia to e tu ia o le wa maliu ia su miri kingo fakati ma le lapu mamoe Maria rapa. le ulanga na ele o singo o taulanga o mista e o lo te milili wai le ia le palawa po le areto ele tino le li ma le waina le malon toto termina fio mai le li I. pa fa ma lo le tino o le fese au le e nga ke pa poel pa mantunga po komniu I. ala le la fa tino lo i to singa le li wa autofia lo wa te pele ale o stava la sidi o il palla o le tavla nga o sia insomma o se la uomo su lima ya so o le tau sanga le la
suspect toloi I laitengi lea. Ua mali wailo si lea ko le Scout City. Ia whamtalangana whaitai au nei. Wha malmalama I po I so tele. Le kale sia wa le kele ai di malmalama I kau. Mo inene. Ia. A o le tusi la whaitau le so. O le tusi mo I le ofine tantane. Ko I lea na mai e lau whaleseo malato uma mana o e whachot. A lea la mo toso whatata mai tosi. I le mele o lo nofo I Yesu o lo nofo. E le tu. I le tonu o le malmatu. E la la nofo. Ma tusi mea. O la so lea e malulu. A malos ya le ni mai utangi le tala fai to. O na tape mai le pefu. I tonu. O le la pefu ai le mele e no foi isso. Le la kama kusi longa lima. I pefu ia. Wa mau mai. No mau atu le Le la e tusi la lo na lima. I le pefu le mawaila upuia tusi ia Yesu. Ma no foi lunga le avo le no foi I lunga o le fola. Ai o mai loa ia le kokele ia le o polseio. Ma koso whakaka mai e si fine lea. Ma o mai rompa ia Yesu po le aso nga manatu lea ua maua le sine lea mulirua. Ma lonto lua koso whakaka mai ia. Ma o le me taulan whai o le kau airo I maa mwhasok. O le tulafono le la mose. O la se manatu tatule. A le kusia Yesu I. I lao. E kau kafi ese mo meo pep ko kusi. A ola upuia kusi Yesu. Ia, upuia nga kusi Yesu o maua I whamamaunga ale kalisiawa. O outou tangata pepelo. Outou o tangata muri lulua. Outou tangata ngaoi. Outou tangata fasot tangata. Mo inene. Outou to te son tula fono le tua. Outou o le au pa mumuku. Lau fau. Outou oni tangata tau te le amio tolu e tau tolua. Ia, uma ka hoki Yesu kusikinga ko kusikusi. La e a voi. Wala ta upuia. O la maua upuia. Pa mamonga le kalisia. Ia. Ala e si wala uli e pai mai ala kuskusia mai su fa peloch. E o Yesu wa fa valvalea. Ala e o le pai ko ala kuskusia. Ala kuskusia ngabe. Ya, pe chini aku mal fast food de masluta ata ya mai la pasai. Ya, lo va Yesu. Il kilo mai lo ya la. Ala vo ko el vala. O le ala sotala. O le tula polo le apose. E tau ai lo ya la. Ia, e maltua voi la. E kauma il kaimilea. Wa leva nga ai kala I ngā Yesu. I le metonu alea. O le murilua. Leva na talano Yesu. Ngā ala o ngā whakanga e mose el mele la. O na outou. O tangata e maa outou.
loto. I. Mai o le mea tonu lava tau whai. I le tau o le apo i o le mele o le sakala meta o le whaipoi pōka. E le ai a se si nati talaina lau le atua. Mo Talaino. mo inene. La lai lo le vea e lako. Ia le finangalo le o Yesu. A le ai tau mawhai. E su ia makua kausao mai. I. Ona mawalole o le sile tua inga. E pasokia Yesu. I. Ia la tua ilo lunga Yesu. Tulo ilo o pula sao lo ito hatane. Ma le sile winga le tatui. E fai lo ni la fai le mavenga. Kilo kuloka. Wa pupula po winga le tatui. I. Langa winga tei o male. Ale mea voile o mai. Ile tei me seilo. Ia i mose ma. Vale atua. Ona pupula lole o po winga o mose. Ale mela na le o mai fietanga. Ua pupula o winga o le Maria da. ia o le teni o sao no mai ele ia Yesu o le leope o le pā o le whaiti le makau kia le lokele Maria la da. e pai ero te la ero le tātoli i upulai e avo o sesi o tau e mama I. ia moane ia le nae luange kongi la kapaka ala si le fia le leia le li I. o la ko umange o makua mati fia ile ang salo le burimoa I. e amaka maya el kai na mo sa vale sel kai le fal sayo le kai mai le il sa vale mala I. sa vale se lo muli ma se lo ko ko la lo Yesu ko si fo ya nga meanga I. usurers, irrelevant sons, fornicators, murderers, desecrators of the law, thieves, I. libidinal, unworthy husbands, blasphemers, rebellious to God, adulterers, written over and over again. Maria da. Uma kusi ko kangoku ko kape ko kusi. Ko wai. Ya, la. Ua kulo e su uma pa kulo. Ke la ko sa kum. I. Mai le fine, bole ai. Lili mai lo ya Yesu. Pato nulo ya Yohane, mantua tu sila tu si Yohane. I. Na o Yohane la mo Peter, de fa na todo la todo. Ma tu lo su ya Yohane Peter o fafo. Na e me lo ki kaukala in finele. Yo lo fafo. Ya, pa tu lo ya Yesu. Ia e aua e te toi am sala. Maria da. Mai o te le e tuuina foi oe. E tu sai o latu tua inga. I. Ia lula malfine. Ano kulolo e sua sini mai Peter. E kele i pa iela me masani ole a foi o lo fapa ieina ole tinalea ma pa iela o tu masani maua o el filemu peace be with you I. na mai leo tātou iai il tō lua lea lai o lua
e o ai a ta wilen fai ona o so ina se o los kamata te an fai o fai ala na ye Mo i le. e tu mau le sala o le tinale o ma kwa mafi fia i le sala le mai ele o ye sala mo ele o ye sala mo ya ole pamkalang actual na ole pusile na kala yail tatuli pa lau te lenga la ole o sina ngalo tatuli ole meale nei ole fatoka e tu watchi ma ole tele o mea te tupu e a fua mai lava i ta malo loa a fua mai lava i ta malo loa mai o lana fina ngalo ko lana li whaalia lea ua mai la vaenga le lato te ilo le kaka lea na muli luai le fine lea ai o mai na fine saka nga mai mo markapala kanta mo mele o le malnatu whapito Masi fia kele le mele le malnatu whapito. Le ngalto le malnatu whapito. Ai o le mele o le fia mama. O le fia mama. O le fia meo tomo. O se tulanga ino tele iai. Ia lele. Tangata fia mama. Tangata fia meo tomo. Tau fia tau le swafa o le tua mo ine ma i tonua la whaponga iai ia lesi tu la fono o le tua aua le tu whaunga ina lo oa a leo se awala tino ai o tu fiami o tonu ma ni daf ai au mai ia balitakwa ia kato alo lofo fo ia lato ua pa'u ia kato tau fai fo toi fa'atutu o le fe'auna o le aso ma ni daf ia e tāua tele e le tātou aga i atu ia so tāua o le e kale se kevisiano e Samonei malala ya ai matsia le incident clear ona e tele ya faside ola e men tu yesu upura tu yesu e mantua voi e se ameia tu tatuli ma men tu talai ma sau no ai on ai o tatoli e ka sau na kala ko a violaka mo ine ala tua violaka mo fa fia foi on tali le e tua inai o le nipo o lo tu la fono tuaina e tali tatoli a po mai o ele si ala fauli ele si ala mo to ina winga la e o fo il fa winga ina o le tousino la sapat le fo isa te vesia ia o utaya ina o fatino Yesu misio la galwega o le fa o tang o le malolo ina tangata ila sapat ia le mori a Yesu o le tua na pausia ia la polones o le fa mal mai Yesu tu la ia ila tu si mo sapati ele o le tangata mo sapati al sapati mo tang o ngalwe ngale nei malau
e le tautua. O le singa luenga lea o le tong fitio ngase ngase. O e mama. Mahadia da. E ta singa ngā luenga o le singa luenga wala ngā luenga po. O le te talo mo pamonianga mo la tau e ese ai ia te o e molo ai. Mo inere. Ia te au nā lea sa. A tonu e sa o ngā moka kouma. Wale au ngā lea da te mawa atu o le tai lava na mua sa wari ese. Ia, pe o le mele ui nei la o whionga te sini whaftai o le mo le tamau ainga fo i o le whionga pa i a le tua. E me se fo i tala tu o le karesia e winga ia Yesu. Ia o lo whapenan whaafonga atu le mauta Samoa e mo e fo i lato fo i tu whaanga. Ia wala mai fo i pokalame o lo whionga te sini whamaro lava. O wale mea pe le kausua somo o mawhau le tali fo i le sunga ia lauri no fisiri ngia fo i le tūlanga lea. Le wa fina le pe lo maro lo mai le fionga ia le mista ia fale mavaenga a fina le finga ia fui monu titi maia ia i nanto finga fa mista ona lena pe fale lave tau ta vale lena la veai ia ale la fa maro lo le fisiri le media pe le ale mea o le maro lo ai la auli tai pe fui le fa tino le fionga mista i longa lava lo tamalia malie fa tino le tula le fune tula ngal fa vai por le tula fono ia tali laudi ese mea le a se whawinganga lau o whionga le te siri o le se senga le sau noi laudi E matua fo i o la fo i tompai laudi kakai ese mapo pau. Ai o le pulafonga al pulafonga. Tulafonga mo i lele. E ke solia lo al pulafonga. O kaunga moli oi. E le se tulanga la vo i le fatea le tau sai te tau o le moria e le o moria e la se e lo winga o mapua o moria o le sila le o kua ke le a le pai mo i le ale se senga la na o meia moria ila o kele moria e mo meo o le askia il fa pawingo mi kongo fa le nga istana mo i le o pawingo kongo o le moria e mo fon pa kongo le e fani meste mo i le ko le kuwa ia ongi leo nga mai kupe ia parking wa ia wala se o mela ia en kwam kaukia kwam kaukia da kwam kaukia mo i le le fo ila moria e asia mo meo o moria nga ia i pasingo ile oki o kama o fo io tua ale afia le kulanga boli maua lana ave i o leo ai fiu su apu le ia boli mau ai o le ka ua e pori ngo le na ke nga ngal boli mau mo i le ya ai la ua boi le uma menga e kako kile o lo ai ele se foi ele leo ni boja ngai ngo mala lako io al mukwa babapa ole voi la boli le minska tau ko lo le minska ala sa ole lo bo wa menga le mako e kusa pole al kau kinga ele sio de woles ata ya makala go o nga pa foi pure mo i le
e kalie a vo ile ma la ke fa lo kwa o vili mai le peru no pakua e kala ko ya i kana ko la vili mai le pep ile se mele anga ile ka ki ile por nga me o kala ko ma ka kala anga bo ile wala nga le foi sa fa ba ko kala ko ai male ke ya la ya a lo la kala mo ile mi skale o yo saka ka i fongo ba ko komi mo ile ya ba panala ba ko papa kala mo ale si ska ya me mala al fa kala ngala sky o yo le ya pu ya pu lungo i le mapa mangkuala ya elanga ola ya lo maliela ba kabal awaya ele al kabal la le sau ilunga ola sau ola se e baila sau ngai la kong la mas sau la ele na kalma al kabal le sau lunga sau la ola piko o le ba ora piko le banco le ora nga yo ina la ye pai e pai wa ke e wo le pi oka e ala kula ngala nga le ku pai le wala de ke le lang kamal il sawa so ai lang kamal ke le malo ma furia ya bala kamal la lea la ma furia ya bala kamal ile sawa ile kamal le malo ai le bela nga e fa bagwana le sa la ngaya makau or mo kwa kile e kalbo por kal kamai kile nga por kaval dengan la pitau o yo o fio se pu ko sanga o nga de kaval mo ile de al kaval al pela de o kaval fa te wale mo paya nga fa sa o ibalang kaval o nga kwa kile fa le kong le nga malo ko kamay kaval la ang malos que le sawa kung puya ya bang kamal ya mafayal beya kung no binga na ka sidi fa pe ang ali fa uka la ya le fionga ya por kalenga foi a falma vaenga por le fionga ya fimono no binga na e mo kwa kele na me kwa kele fa la ve panga de awai ele onga ele onga ala foi sao ya le mai ele o masolmia kele ala le se mo me Lewa fama vaya ye malonga lewa fama vaya ye no lotu mali ala tu la fon ya lotu futi ifo au la uli la le ai nga keke ya onga kuri e dole feme ele se me fo ke nga keke foionga ko inga e kinga nga lua ya Pamasingong. Ia komiki su el palmen el maungi ai. Ia longa pite lo el palmen. E winga langa masini le ga bai. Au mal masini skau kau ofi. Ai su akwele se masini ga bai. Ngal pusai. Ai o mai su akul pusai. Ora ga masini e diria le kitanga. Wa ko mati si ma le pa o pelo ole po sai sai ma ela kiki ai le ya le kiki le ala o ke ku ia kwai le ai maskala ya mai ya maskala ala o ke al kamai le kambale an pa el mel
o mai la ia lua ia lua ia Lua ia su enga komiti. komiti o kupe ma komiti o le mapa talonga. Ia ma mai le o fakua ngal komiti. Kol masina pa malolo le kumawai. Po le fai o se kaukalanga malosi ai. Ia le langa. Le kaukalanga malosi ai. Ai kua e lupa pa mama. Langa pula voi le pa siko lupa le langa. Ia kua pa siko pa i la wake to. Kua poko i pito. O, ile le. Ia ala kaya te pelo o kai. Yo ile ole ngoa ole la ule le malito ole kai kilo bakwa e ka. Ala tau nga. La fa nga. Ele kia i kula. Ele kia i kula fo. Ma fa lo nga kai. Ele mo fo ba. Ma fa ka u pa se lo ga kai. I ko kuina. Ala ko ikike e ta. Ale we lo pasa kai. Il fa kala mo o be na ko pai. Tawa e poi ne ku na ka. Ia la wa sau su wa fa mai wo fa ko pe. Tawa va ile melia. Ia le. Ia on sai mai le tatou o le tau sekseki mai le pitola au le tete sidi. Ia. Maua mai le. Lewa mau atu. Ia. Ia, a latu le se matof sidi le whionga tete sidi. Ia. Ia pe o le me nana matof sidi e tūlanga lea. E mato te ofo pe na sau nola auti. Ese. O i a whalmavaenga na ba ai unga wa. La ver ta vale, o manua le tama sa ta vale. Ia au ia. Ia ese. Ia ale mato te loa maliu ia tua. Ia te le mamlama la polmena le. Pese mea vina le. Ese foi whainga ia koe ngā mero whiong te sidi. A me sidi lewa tali lewa whionga. Ia o anga awala ia ese mafofo tangata male. Matula fono. O lesi la matof sidi lewa whionga te sidi. Lesi mea le whai mai ua whā tausanga ua tua ia te o tou ia le whale tono le pawa. Whapea vina le ili i whaianga venga ia le HRPP, ia, ili i whaia fui ni me whina le service ia tūlanga whapena. Ia pila ua whaase se e whafonga anga le tunu. Mana ati sau noa mai i le temi le o mai le vaenga lea i tūlanga se le pawa rau whina te sidi. Lai, ngā kua lai le pawa. Kua ngā lea nge ia o le whaia le whaktere inga le kaini o le whongo po ia o ke topo e kapsanga le tēne. Ale sa whaia i kokong. E le whaonga inga si se o le $6 miliona. $6 miliona? Le sa $6 miliona. Ola. Le sa whapukupuku e le minska male pule, deri pule. Ia, tonongata, tili. Io tonongata, tili, tani ngā le pule io. Nā malama le ni e tonongata. Wapau o le insinia. Ele ngaka inga mawalong whailonga insinia, me kau masingi ati. Ai koe mawalonga whailonga ele tūlanga o mea kau pulenga. O ngā luanga. Lala na leana e le si sa la to pa. Ai e a po i forward. Ai na ole failonga meto o insignia o insignia o por insignia le tese. Ya wole manga ya tele ko la malo poco pasa. Ko luon failonga pula.
Nela le mo dia tele I o le pulenga ole avo ole el tise ole pulea tawino al faalu tupe ia lava te masini te mi upa e tua iai le tatu tu ia ia pangia pe pakup ai pako aku punga ia ngat ale sa fa ia ko ia le ka o avo yo o lau mana tu foi a fatasi ia le faalu ale ka kau te por bilia kala ai le ia kiapi ma mente ma le fata wole le ni afi e a foi spea saya umala ko umanga ko fia ele melhor faalu se ocupe mau el faalu se ocupe ele melhor que malanga le malanga malanga le malanga ia melhor ole alu malanga kasi e kamil milo solo ngai kai pe mo lau ese malanga we ke waluange I fiki le fongo le sa e fia me ma mal miska kupe bata ia mo po ai le mala wi ma su fongo o mala nga ko le ka fa Australia tava no le felele solo mo fa nga kupe ia ma chel mele o ma si vai papo ai ko nga luenga ia ma le fa ole me pakai va le o fiki lo ele nga kupe ke le 4 milion asa ia ko mo ta pulenga le asa avai ko ke milia ada wo kuat i mai o lo asa ia ma vo isi mo kuat ia o lo mfie me sa ia ko ma sa tau tala ia le mele ale pa ko kala i mo mai pa ia wa sa ingo foi ia le social somalia o le mo mer coffee min sky alu i ia machal mele o fa ngar coffee min sky su e yang kupe mai la foi pisingis kau kia ia malo vale solo ai alu o sai nga alu ia alu Hong Kong ona fa makala i a fa ia ko fa me ia o la fo de me fa me ia se mama ko mama e fa ia kia e fa mai ia o ia la so fa makala me yang pising isi mara ku nang fa pena me ka o kia di ka ngaka di ia e so ia me o ko fa makala mai o le manga o e alele e ko nga vao o sa singa ma mga eso kupe eso mayang kupe ka kaya eso mayo ka nga kapelo umaka ka ngao ya la wakal ko mo yai mo pa ya la nga o mai ya ngo papele nga se me avo ili mo wachela kusele malo uleilo eso le mele la el mapa po kamale Ela fala ya. O fa va ele ni falkali malo le ni mala vale le payena. Na ma pawale me e lo fa por kasi kali le rua. O vai mar malea. O ile vale so e lo ko. E ko fa usa mala vale le fa va malo. E se va makua e o ile mala vale le fale lo. ele o que ele vale ele o baia a pessoa não faz com que fala que malo ele vai para rua e já assim olha água ele vai falar que malo e a pia ngai ko ai mai kai apa kuku bo ile kana kai e sin ka mai ma pa fau e kasia va kala ko ia be mal e kele alu ave so fale o ku se va makua ma wali ma pe a tele ni solo me ma pai mai ai la ko abio
Ngā Ai le mo. ai kanga ka e o ko fa ka wai. E ke a le me kum mo ka ka. I. Pa ko lo pusinis. Lo fa ka balo. E o ai le o. Se ko nga va ba ku ka o. Nga o nga la aula kum wai. Ele ni fale o kula ka ku mo po o fi o ka e mo fa. I. Pa le me nga le e mawai. E mai aka ka voi pa nga upuia. Ola mai pilionga. I. Vale le uma koia makaraka. Sa kaunga nga oi. E o nga miska ka pe o le ka sa oi ma. O po sa uma koia. Wa ku po sa uma koia. E wa kau de sau le o kai runga de. I runga whakakanuanga. Ai wo whau kua inga e. I. Wa kau de sau fo i de sunga ya leo. Tai vai loa mara tunu ia. I de sunga ya leo tai i kulanga fo ia le. Le alo whale atu e te i. E leo kau de sau runga i whakakanuanga pe ua. Whau kua ingis. Wama? I. Wama? Ka sa mga kua ka mai au ka umai ngā le makua. I. O le mako vai aku mako afa mo le mole ala uri le media Samoa. La ku nanga no ka ko au ku skala Samoa pe waru moku ia e. E wa kar sanga la uri a me ko ki le o efisini aku le pa ma fiame. Ya. Ya. Sa o le o fuanga le du ko se le se e la wanga ia le media. I. O le si ya. Nga sa o le media. I. Ele ele mala ese fiame mala ese ia. I. Ala e ku vakas. Mo i de. Mai kai ni le ngei. Ala i lalo pe palmalo. I. Ola e a voi. Ola i lalo ia fiame. I. Con el pati el pas. I. Ale me moia. Ola au li ma sui vale. Ola i lalo fiame. Maka nga kele la kumele pai. I. Ale mai ai mo deo. On ka quale ai se. Le ai se te pau ko kanga sa uia. I. Ya mako wai. E mako ke whakawai ngan kua lano. Kai o kalesia malatumu. I. Mo i de. O i pe koe whale nei. O upo le kuru nei. E nei po pesa ngu. I. E sawau. Ale mela kau whai e lau. O le ifo i. Awal whai e lau. E whai le pō. Tanga kilo aku. Kilo aku kangaka. Mangier kurva beau. I. Kai whatema. O ska vale kas e lua. Mo le kai ele pelo que ele partia. Eu vou ler, passar com cala. I. Com o livro para conhecer. Ele fala um do amacine. I. E com o livro para conhecer. A ver, mas eu que leio. Puro vai. A ver, já pide. I. Ai, mo passa mo com uma. O kanaka e kaunga kui luma. Skoi ma fuyongo ma pea. Ma kuanga. Sau male kia kongo nga mai o ia bao. I. La ko ma kuanga e o ko kuri luma. Ia ma mulipola. I. Ia eu que vou ia cau pela mama calia fiebe I. ia uma coisa ali aí
wau le whainga pala. Ala o fo i pa kua ngai a whine. Koe riri mai ai whamagalo. Ale makoula le ngā walalo iai. Kari ai leo le pamisingo ngā ala auli. Oi ngā keigo. Te kei wasau. Ioi. Ia. O le ai ki nganga ka ki rumor whamsingonga ala lawe sauwha mai o ia le mama. Ia a mama o le le whia whamsingonga. A whaila mama. Ia. E le la sa mea pakau ke e ai i le lako paremi. O i le le. Kaulola ngā o kuli mo tako ese le le. Ma tia da. Ia songi. Ia mapu e le le te video. Ia maku mai le ilunga ki kilo mai e ngai supporters ngai. Ele kupea lako ai ngā waru mau. Iso ngā kupea le ngā lea a ele ngopo tai malo. Makola me se ala kanyinga la kala kaku. Ele asomali. E mau mai tanga te lo to fa magal. Mo ile. E pe e finga ta finga le matova ai atu. Ia sa no mai do fente te siti. Aba te vo e bobiale. Ia le avo. Social. Le mato social. Ia na longo mai la matu e maleala. Ba la wopo e matu te to turi fata chiai. Matu to. Yo ia bagi ia e pal pengatale tu nale wa paina pengatale tu nale tu peso o bon o voila wala le su ya la voila pa cope de maire que talale insidia ole mela ui ai ua kipi umma mea kau fai. Ia, mui lau wha mawai mai el ngā inchiki. E la winga la na me whale tonu a, i rungo ichi me whale tonu. Ai awhai loa e mana o nore pai palota, ia, le tinga awa. O, i dire. E lo te koe o mai e malakou. Me ko sai malo. Well, finga talo finga te sidi ona na sau no la udi di fata tanuanga lia fa no longo ai. Ia fa pe ai. Ele es finga kaya mako, on mako ka ko fa mo office. Ia sorry. Ka do fa di no ngai di le o de. Fa no ai belna. Fa no le upulina. Pe mo anga ino fa kamiki. Al meteo na silopsia la u. E se ngai e se me ma pokai vaulo kwa. Ma dia da. Al temile le ma ko ke kapenga kala ta ka boy solo. E mo po pokai va. Yo ka beki vo ye. Fai me ai na lu le no foi tu o tama. E ba ye ba. Yo la nga sa fa. Ele taimile matou ia ni tiene se pangala ia longa kwa ma piame a o paya so kele ele kikia le ba pau la kino ya Mule ika kere ofo. Kana ngoa ere tunu ke le fa mo so ke ofo mal mo fainga lafo se pa punga fa pia mule ika kele male leu. Le es finka. Ya me si le wa kali do fionga le. Te siti. Ya. A kongo le fa no me ia de sunga la uti. Ni ai o le mai tau le tunu. Fa mai fo i wo sopo le po le au po le po. Ya al menengi. Ya lo mo so sopo.
Ia e rea whaina. Se toi fo ia i tua. Ia, sa no la fion te te si. E tau ai ila tu vai ngā atoa I, la ko rus fulu ia i on pau tua ia i. Ai mai si al tō tarai. Ko ngā ia la tō uma mangatu ko ia e o taulalo ia whine. i, Ua pai si maua e o le mele o le ano ano. i, Wa tumu le ano ano. kumu le mi ngau. I, Le mi ngau me o sa upu o sa pai. ia, Ia. longo winga na. Ia, longo winga na. Na ia sau no foi wha pēr foi. O ia foi off foi le ao le malo. O mana ave ni mato tusi. Yo, o maritemi nei e lese tari. No, ninga koe ki whiwha pēr foi. E le aswhain kai a mākonga mako aku lava. Ia. Ia, ngā foi ta wha soa e. A tono se le songa foi. Ia sau no mamaru. Le wha whonga le maru le tunu. Ia. Ia matua fo. I. O ia le kupu ai pa mlave palaka. I. Kamiki pia le. Mo i le le. Le kupu ai pa mlave ma wawa kumapaka. I. Longa winga le kiki mai a o li mai whaka. Longa minga longa whasinga manga me le fie ave me or ko ngā wau. Lunga e sanga ami le kau ave ngai e whai e wartanga kapi O whapena. menga e pai kakapapea. I. O i kakapara ai. Malo. O nea ngā sau ngoa ia le o whio mai o i le sui le toi lupe a le sui le on sembo. Na sau noa va pe a lo fion te sidi. O va pe se fe sile te pare ale vinga o lana sau noanga le va pe a ana va pe o sesi o la tou le na tu po fa la ve le ma di tu au. Wa pare mia tu lepa. Na le vinga o namia. Na le vinga vai o le mato te loa o le lumar famsnonga. Ia o te le fi tau tala fo iai, ar sui lea, e tele i o mea o te fia tau tala i sui lea. A le wo sau le whamai. Ia, o le ro tau i le aso nei, o se mama, tongi so na ma. O le ana le melewi e nei, o le ana wingo ia whamatalanga pi fōringa mai ano sesi o la tau lea, ua pale mia tu le epa, wape nei ua pale mia tu le epa. Nonga winga o ka o mai ai, o ne nunga whamsingonga, o la kou ne wo lia mo whauwhaunga. Ia le fia kau kala ma ko longa i swafa o la ko e va ku lunga ea nang lawa lunga fa msingonga me fa ia sa ngoa pe isi kau mala mala mai sa ngoa ngar suidia Le manjo voi ta sin la sui no tau kia. i Tomu i tele ona sa ngoanga i li pa baya na pa. Ai mai sa mero no kuoso. i Al faya kwa ua anga va peo sesi e ma pau pau le beang pa malo no e le malo a kong i le tau ko e na ai ko mo talmet ya mai ma ku ya me fa malo no ai i tale kau mo so kau kalai le ana da o tau pia vole si ko mo vai e po kala i tini no fai ma ka fi kamalea i o ko ti pia ngo ka kala lo ka kala ku le ki on sa i ya la nga ka fi pia le nga le fai pule le e so vale ke le i fai ya so vale o nga be yang fai e ko ngo malo o le mo kwa ko kia i ya pe o le mena fa pe se fisilis pe wa he fai lava singa o so foi nai masa salonga i mena ya ono le lunga fams nonga ya ne wa mai la to pe folding me ya la ke o me la to le de fe fams nonga o le mea ia e tangata lenga mai la to swafa le matanga fa mo mo le ata te musu fa matal ya ale la o fa lo ngot ya pe lo kam fai fa ba le tu no anga sesio mai ya sesio ko le de de ko ki mga korol fam singonga ia e uidea
Nanga mata upu lea nanga le tapu ia lo fianga te siti. E so se mea lava e tau tatala ai e mako ke i ia tu lava e whamatala tu lau fianga e. Si e tali mai ai. Te a le tātou tala no. E taua le langa mai pea. Langa mai pea o tō. O le pele a mea e whai mangalo e tangata. E whai mangalo e tangata. O whalongo fo i talanoanga a mai New Zealand. O whatara no e se tasi ia le fiona i ama le pale tua fo i o longa lau lea na tangata maleina. Ea paponga iai ia se tasi o la o minister cabinet. Ea au pa longo tu. Ole msini, ole tu ai tu le. Ole. Te wo ke fo i ngapia. Oi sole. La pamtala le ai mai ai. Ile ai. E sel me ya fi ai tu le. Ala vate fanga ki o au le nga kaulapu. O ele nga aftai kanga kange. Ele fai o Moriaka. Ele fai o Moriaka. Ole ministale municipais foi pula le chapipi saboriai pau galea ya na le va via baio i vai ele boa no tala no ai foi il officio di Sila vale lo io si di na el nata i batalha porta ia bawa se ya foi a visa mas no foi bau mas exemi ora cabalea e boa mai e moriaka e la ia fale esse ato no fa no foi ni sila ora tawo tele la mori bau bole a whamautuina o le atia ngao o le minister ma le ni mai. Mahalia ta. Ia la pai ngofie pai na mea. Nga makua mawai le lango mai o New Zealand ngai po. Ia ise te mika balanga ko ise aso katsi e makua whainka. Mo ke ia ua pai ngofie na mea uma. Ia malu pui al mol pauta. Ia mafaya ona maunia yo leo ia le polia pa pai. O minister male. Ai mapo mai. Ia la me pio ma fai i pisi. O le la konkalati. E mo la luce la guafecala il che pingo la la che le ti pingo di la ora ti pia la pedalo alle IPC al cancale la le a fiet ya te me pulo IPC la che no me le e allora me la o le lo isi e con la co a fiet male curso la que marca la pan no con la me la moria le pulo le pisi ada maya ka que se moria mo por voilà le ma lo ma ko ya barna o ko ma so bia vo na lo yo si mai le bella ko ok ya wa mai le mau ke koya le sa pule IPC la u fai le tu alo na yo mo de a ko con la cova ya le belle mo che io parlo mo la bia ko foi pa
Liki o ala. Ngau le nei al ka pau al belga. I. Ngau le nei al ka pau al belga. Al mga awole le alesia. I. Al makoa ba pai. Al fala melani. A vo pai nei kusi ai po. O nganga I loai o kusi. Kusi ang pai. Al makoa pa vale o le plot pa pai. I. Ya. Onde le dei lava. Yo, o loko ko a lava leanga. An makwa ke le o kau fa se nga fai ni tangak. E pon menga le. Ai Sa no mai le kua le wala I. e fa fai ngai kanga ka biolanga. Ma ni e lo. Ka fa leanga. Kau ko pe pelo fa leanga. Ito por menga de fa le va o loma le marsi o le kisi. Ia ro pese me fa penga le ro foi pe e mo fo da ka wai u fa penga. Ia vai ro pe la fa ma ungi desi a da o le des. Ia. E ba wale me ale ki. Le ma ke ma le. E la ma ko ma fa ma sufia ka Ianga ia ilunga pa pangali nei ale miskanga ia ngaka ini ia fa fo ma le pulo le kise ande ka tianga ma mau ese langa ofi pa o ma mau ese ma I ka ma le langa le ia pika pa wele ma meo whaka oko mai malainga wea malo si sau wele ki se mai ka ai sau le si ki se mai o e ola le vai mai o ka le whanga loa so mai pale mau ngai kua kongo o whangoa mapo ai nga pou ka I mai le wea sau mai runga le mawhapa Ya, alala makilo ni ya, da sapai ra na. Sa o afia I mo ko ia fongo. Mo ko ia fongo en ka ko el kise male. Nga ngi mai al miska male pule kaunga. Nga faka oko ia ko fonga ia la o ke le vame le kupu. O tangata mala to business. Kwa mo bien sa man si le nga kala ngai a sa pena po so vai la pa ko be ya pikele ai pa ola maka ko mori e saui de vai le la le makan ya e so ngai il a il ki se le so much wow ma ko ilalo ia fa la so ma ke se la pa lo siale no la mai ka ko ki se ia ko le saúde so le mai ala ka fica fo io o kupe ali iswa ia kauka papa ia foi le ma le si afia ola I mundo si sungu ingo le pue le langa pa ola I kua sapungawa el masini nga ola I lungo le pue mai si sungu le pue foi ola le langa le lo babakau le vai au le na ko solo boy ke mai le chapi pinga uka la ka te mai ka te ngai sa wai le vai ba wai le vai a pale ali ba le mai ke le ngai sa mai
Nekele nga sa pai kai dole chapipi. I Ea koe paolai malisi afi e sau e ola i fafie. I Lengo mo fafie lai o eske kausi mo do pulu. Te voi lango walu kakala. I E paola mfakau mai i PC. Ia, e nga ngā kua le vaenga le ku se ia i te mea. Ia la auli e a po e kakakongo. I Ile eske kausi. O me mo muanga la auli ko e kula ka pele. o isot. La kula ka pele afi. Ia la wala nga ia le. O isot. Ia, ave malpangwa ke le eske kausi. Ile si e kale si ale o mau mai e kupe. O isot. Aru fai. So se mea tai el kamale. I Su malia upu i molileo le a. Ai fa. Mea fa ku bolang ka. mea na fa pe ngalo fion ke kai si. Ya, la o kape malanga si la o ma wa nga. O fa ko fi mai fa fi la o la so. Solo foi au kapole. I Mau ka ki pia makala wa ku walu el maku. Ase singa le ko sanga kalu el maku ko mikio ko pe. Le maku ku me sa maku ko ya. O kalo pa. alu fai. Wa ki ai. I E sa wale si nga mai o po ala mele foi lo ngo foi ma vai. Ma we ni me na pa yo ko. alu fai si. Malu. Ya le o pe mele ki. O pe ka si nga me o pe po malga. I Da o le fia. ya ngo fa Ole no. ma kwa ngongo mele nga pa yo kamale. O isot. Kau kia ya. O le si mea le finga le ke manga o la vai si e sa ngoro fion ke kai si. O le anga le lunga pa ki de ko kongo le moka. Ngā le HRPP ma le malo ia po le fast. O lea fai e la uri le mea le wale ke loa na se kanga. O le fa pea e finga le o le wa ke e ia fia me au la kou lava. O fa fea nga la ko nga finga le fai ngai kusala o fo malo ka ngon menga po le fo o malo. Fo malo. Ma mele ule ma konga mori. Le vang ka O ngodi. trees in le mele. I Mo fo malo. Wai de o la ko si kuangai. E do la ko si kuangai. Ole malo. O la ko le malo. Le la ko ke e an malo le malo. Ele nga ko ele. O winga ye fai. E a vo e ka makil kila mai wala ko pa ke al pale. I Ia ma fa kase mo fon kalai. I ia alai awai mal fon kalai. le a wai mo fon kalai. Kalau fai a sapali. Mai o ngipo nga ka fa pengi maka ngai le o le mali ko. Ma di e da. Ai me jo le ko ai kala le. Ma di e da. Ai mai ni ko nga ka fa pengi nga fa maka ngai. Ole a shock. Ma do. Ia, o leo fa nunca o leo fa funga ku ka ko le kulanga le so fi fi le fi ka kai si. Ia onga e o ke leo ke me fa ka ngo ai o ya nga ia fi me wa ia ki oe de fa ia pa me o fa le mai fa mai e ko ki de fa ia ngia ia inga i me inga fa ia senga ka ko fa le mai. Nga ko la fa sa onga nga me le fi ka kai si. La fa pengan ko wa fai uma ni aingi ia inga fi ngale. Ele vai pegar na faia. Ele tá aqui eu vou ele mala mais né. Dia malam-malam. Quase mala.
fa te ferma me nga te fa ili ya I. ala ko Ia fa mfa. wale o le usu pese O nga fa te long. fa ili ala nga me fa I. Ano nga ro kaski ka. nga le usu pese ale Kamaloe fia i pese fo ile. Ala pesen. Longa ko. yo mako fai mal kamalea o sui fo kalai I. e fa kuala nga pari i ka fal me ai le container que le lo kai mako pop I. ya malele lo lo que i lo para lo que me le chama ai lo para malanga kikala malanga ukulele malanga kikala I. ya o que lo nga malanga kikala malanga ukulele o kaka e ka kele kaka so Yo e. E kere ka ka fam kala me ka ngar ku amar ki kala ya de se leo ya ka kere do. yo I. nga le ilo au no que a caita a pengele lo como el palme o lo que voy a fapo e lo que la ai wale nga o le pese wale que le lo polale lo kulelo kwa I. a wale ko changa ka fale ko fa i le e va casa i vai be I. aunque le la po fe lo kulelo kwa ya nga pese lo kwa medio que fa lo ai a o le I. nga lo kulele o solo ko ya le mela le ma I. o so mai lo malanga leo nga kia fa ko ai ro ma ko ka bola o le si nga leo mali O. Yo le. o le ala sa O le high note player le. o so pa no nga el kamera ma ya lo quale le o ka fio si ka yu ka wa nga i ai mo ka li O le nga mangi ma ko fai pese ngai ngo pese le ala mo le. Fio ngo fo ile. Fo kalai fa o dia na le alo. Ya le sa. oh Yo ya e. Mo ko ai le ya ma ko fai pese ngai mau rungo. I. Ya, o le ala wa o manga fai aku le mea lo fa le mau ko sa mo vi ngole ko. Le ala wa ko ki I ko inga ngai ki wa ku inga. O le mea lo fa lo fio ka kai sit. Ya. Ka pai fo wa ki wa le se me le na o I ko inga ngai ya ai ma ngai ma ko fai pese ngai inga wa. Ma ngai fo fa lai au le. Sunga ya lo au. Le fo dong fa ma lo si ka mam ki nga le. Ya le moto sa mo HPP. Ya ma ko kalo fo I ko finga wa fo ia kauru ya kani mai le tuai ka ko vai fa fai ya a le wa ku ma ko fa munya ngai le fo fikalai fa o ya sa ofisi ya on per ku danga ngala ba ku ma ya sangwa mai o fa ma lo ku fo I ele si ka ko le fa ya wai tio daya e fai ma ka ko pai o ngai lu so ngai ele fa ku pena fo ka ko fisa ma ga pai ya wale so fisa va ga la mo de ya ka ko o pena ga ya fo fa ngole o fa ngolis le kele yo le lis ya se manguala le ko pai mo ko so mi mai kind of so mi ai foi il fanga yo I mo ka ko fisa ya mangai me fai wa lo le ya mo deo na kana ya fio so le ya le vo fa ka ba kerti oi so a fo pai mo fia o vai vacu ya ka ko vai na wa fo ya a mai ni si mai ko
I. Ia ai le ngi fale ia pia. Ia pia le fale ale kasi. E mo laka ngu ia ia fa o mai ia va ko fale malalo le madu. Ia mai ngoi singa kope. Ia la wo ia le fale mo ku mo wai le kope. Ia mo wai le vai boni. Mo wai le kope sapo. Ia a fale ia vo ma ngai panche ke ngai lo maku. Ia wa kiri ile ala le mea eva ma ia ko inga ma ma ia la ko kalakakata ia ma pa ia le ngu kata ia Malo. ia ma ko voi ole Ya, sa no mai. ole olanga nga pa kula pale ngo fa kali ri olo il cavo ava pole ia el cagnere ko ku ngo kwa o le me ia ila che wa le wa le il crele papovi male le papovi qua male la pua la voila so ele si ka mai ka I o mitska no fabrica la fabrica se tanga la ngai tanga la le pen ya lo ko dua pa ya tanga la ngai mango fen mai mango foi ele ko polisi nea kiri il papo violon kamala balla pupua ola kumi ele ai masanea ele ala ola ya kya ele akale va kya o pawa pero ese wala su enda cooking olis E ke kusala ma de nguko la uri de fe mai ya la mo ku pe fo me a fo me ko kia fo ya ya sa no mai quero vai chama com malo aí sim com inga sopa ya sene e te ala ko inga avo lo que fai el kala inga basi se uma ko ya male com malo ya ela só uma pel bacufo la uma umia ya la lo ko lo con clay era fo lo chama con clay se fa bol sa uma ko ya la uni wala mole un kwa ma o ngala ku ni no te pelo ya o siang nguku nga le wala udo ngai mai kupe fo ya o a kupe fo ngal pa kupe fo de mo ke do ngol le ngo su ka la ku shi la ka fi me pa wa ngal kupe fo ke ni va ya kupe fo do fo ngal ka ke si ya la va kun ma ku si mo di ai fa mo winga ngai fa kai du o pen fa ilani vi e lo fa mananga le tu fa to mi man via ia tapu kalame pion masan yai pe lo fina tanga to fa penan fa no lo mai lo fina te sidi fa tai fo ye lo ofu fo na mai yatina fa tai te yatina le lava fa nga la ve lungo tato po kalame me ma lava ia fa pena lava na nga ia ma fo te tato tunu I fina ngolo fa nei fa maru tu ia ma to sidi lo fina te sidi pa o papa isi temi al ma to sidi muli o fina te sidi o fe o fa ye le Fams nonga le fonga fitalai temi nei se kan fe mai pala le aso le tu ai mo le sida fia fu en marna le sidi mai o masinga le ma singa nei le o ko mau fai le le meto de pole ai la ka to filo na lava ya le tal chia lo fai le fa musnonga
o le fai unga o tātou talanona. Ya. E le po. E le mwhai ana tu i tua le mātou tua whau tua. Ya. Ali foi la uli ko whale nei. Pa wau le malo. Fa won malo. O le mapuanga e a foi ala i ona o taiel tulanga lea. Wa kele meleanga i kele meleanga i tupulea fiel ka kuku. Ai le pela me se fa mabonga al malo ma fa msno. O la e tu maul fast. La e tu maul fast. Ona le tulanga le nei nga onga tai upu ka palenga e laudi. I fime. Ala ku maul fast le se wala la ele wala pa yo pa kingo e laudi. Ai le fai. Esa kau apa ye mengaku. Wa le ko ya ne ya ki me wa kuli la po ki me. Kau no se la po. Se la to na yo i ma le bata upu. Ile no. Ai le ko pomba pa boy. I se va bema. Wa le ko se va bema. Wal mela fa mo ya fa ba va se be al mela ana al pawal mele e tu pune al fayal to ya ku ai lunga malaunga e lu su fu ba mele anga la la ma ya mo ki na kali o ta ya awal si ya la pa mele o lo que le faya o me yang ala ko faya pakas. Na ko faya pakas. Ayo, la to faya pakas. Nati nga kalinga e fa longo ya. Le tulangala na ali ko muka upure. Ya ide sani. Ayo nge fa lil malo. Bo ide. Ya al mato to upuna le tula fiat. Tai tap. Fa malu po i fa fo mai al tato tipo. Oia. E le mele lo iai el malo Samoa. O mo kwa mafakia kanaka. Kwa mafakia le mele el peso o mo. Alo fai. Le vela fale gol. Ma mai kanaka ile. Ele waku ko ka fale ba ile bawangi. Ia mi wala ya malu ole kulanga le ya kaunga o do fale le e o foi la le melenga la paigei o le kau kingo ka kai i lumba ka vale wa makanga ki mo o bai i mo fali i o ki o ka vale Ona. Le ko le mea valea, e pai le mea valea. El malo. La tawai onu va me pai, se la tu pai unga. Wa tinga inga klaka. Mo ilite. Mai se whanau. Ele nga karenga a o le mala fai pea le kupungei tatu tangata le kaunga ka. Le alu lungo malanga i mai whap. O ilite. Wa makua kaunga ka e o a le uke ia. Wa makua punga i lunga mapai ngā malanga i kukuina. Le mele o e wanga i aku le lua pele me e tau e lau malanga i kalu tswala me lame i kukuina. Oh lolo. Ese le mele wa kupu mai. Wa nga ia ilunga ia me fafu ai oso i ilunga ma meio ku te alu i whainga balanga me se meio ko fa popo mai el balo ia e la kula ponga o kanga kafe balanga ia e ma meo o la ponga i kavale e o ku o e blaku o le longa se mea
ia koe whaapopo mai mea e kipi ia kupe au paisawhanga e nupi wha. Mea uma ia e laka mai le moanga le ako ma ia i le tapi pita o. Dia I mea ni kaua whaia. Ai whaia. Ai whai da. Whaia le malos. Ile ne. Mal mangaku pa bawalunga. Ile ne. Le langalanga. E mātou te tauwhi ai. Alo whaia le aku mamai e se ko me balea ngai whaia mai pai le malo. Ile ne. Ia, ale mako pamtalanga le whai, wail tātou talananga. Tai da. Malo atu anga i atu, tau malang tū ngalme. Tai da. Awal tū ua le langa pea. Tai da. E o whak, e whaki ngā kuponga i nisi. Le kā ua le mea, o whamangaku, mako e whamangaku. Dia da. Ia, malo atu i o no sai. Tai da. Ia, mai upu ia o tau. Ia, malia le tua le nei o malmalologa. Tai da. Ia, so kua mai malia. Soifua lau whionga taitaisili. Wa 5 minute ua te ai nei le tulai ono i sini au se tālia. Mahalo le whaafonga mai tātou pokalame ma le whionga taitaisili. Ia lea whasosoro pēa tātou taltanoanga. Ia mana ia tātou mahalo e pei ona mahalo tia i fo i le tātou maota i nei tūla ile nei fo i aso ma le aso ana nafi. Ia ai o le vi inga leo le atua i momoli atua i alo whaanga i whaasau ma le whionga le taitaisili. Ia e meise o pāanga malawan maota sa movi inga o le atua. Nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu, na te fausia whare Samoa tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i whare whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasase ina oe i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tāpua ia po o hol, ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tautinga ina toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i le vaidilingi mau mo ananu, e tusile. O ka whare i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā aluane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa a wa tātia, tōtonga umore ngā nuenga. Le ai se uru ti ngā wa whao ngā Samoa, se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua. O wha, tasi valu, wha o lua mo. Tele, fatu, o se tala
sili atu pela te iloa. Aia tali mai o le langi se wala, pelei o ela usamoa. Ua tuana ia tuava, na tuvasa o whaingata. Ele toe fia mana tua, awa Samoa i le polonga. Na fua i ele atua papau le punava i ola mo Samoa. Pehe ta pipi na tali o pua puanga. Ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o a whaafetai. No soi fua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga. O oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua vae manua i le nofoa inga. Ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lo usoi fua tautua. Le hei ta pipi, alo ia yo whaiva, ia whatamali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā luenga. Tele atina e ese ese, ua manui ai Samoa. Ua tumapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui whai pule uma o le heita pipi, malo tautua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. Ele pa ufua se matau, olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i lo tou tautinga. Samoa tula i mai, se i tātou tali sa pai. Manuia o i o lima awa le melea, a e vi ia i le matai. Kou finanga lo wha atau sala ia mali e se ito e se usila sila. Le he ta pipi e tau tairo tātou sa. Le hei ta pipi, alo ia yo whaiva, ia whatamali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. Le hei ta pipi, alo ia yo whaiva, ia whatamali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le
sena tau Oloto afu i le palapala E sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai Se i tātou tali sa pai Manuia o i o lima awale melea A e vi ia i le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe seu sila Le hei tā pipi e tau tairo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Sui whai pule uma o le hei tā pipi Palo tau tua E le ngalolo tou sao tau Mo se lumana i manuia E le whaufua sena tau Olo tou afu i le palapala E sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai Se i tātou tali sa pai Manuia o i o lima awale melea A e vi ia i le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe seu sila Le hei tā pipi e tau tairo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua
Malo le whaafonga mai le mamalo so tata watunuu ina ua lua se fulu minute ua te ainei le itu la. E ono isini au se talia. Ia lea ua au whaatalia pea tātou malo mo le a fio mai fo ia wal whaatau nuina o tātou pokalame pe ona masani ai ma le a fionga le superhero tātou pokalame ia ai mo le atu le wha malo ma le whaatai i le au whaatau lulu. Mori atu lava le whaafitai tele lava ia te otou ia o loo whatauina pe el tātou lulu ia pau lea pe on tau whaafonga fo i le saunoanga le fionga le taitai sili ia pau lea o se sa ili ngā se leni ia o loo tua ia i tātou ia mole tātou vaenga whaupwhai ia ma whaatiro ina fo i o whaiva matiu te pe i ona whianga iai lātou i Samoa le ngata fo i whaamasinonga ia ai o telefoi o mea whai ese o tātou vaenga whaupwhai ma le anga ia tfo i whai ngā pālota pe ona iai. Ia o le tātou waalele no lona tolu lea, tātou waalele no na tolu lea, ia o lea la ua pailate ai ia le whaletua ia whafangu le ala misa mai melepone ia whaafonga mai loa o le a lawa atu ia le tātou lulu, mole mo le tātou waalele ia mole malanga lona tolu. Whaletua ia whafangu le ala misa, pe foi la fionga ia le malu, ia o le tiken mua, o le tusi mua, tasi lima valu, lima whaatasi, tasi lima valu, lima whaalua, se ia o le tasi lima valu, lima o. O le tusi lona lua, tasi lima iwa, lima o tasi, tasi lima iwa, lima o lua, se ia o le tasi lima iwa, lima tasi o. Tusi lona tolu, tasi ono o wha valu tasi, tasi ono o wha valu lua, se ia o le tasi ono o wha iwa o. Tusi ono wha, tusi lona wha, tasi ono tasi, wha fitu tasi, tasi ono tasi, wha fitu lua, se ia o le tasi ono tasi, wha valu o. Tusi lona lima, tasi ono lua, lima valu tasi, tasi lima lua. Tusi lona lima, tasi ono lua, lima valu tasi, tasi ono lua, lima valu lua, tasi ono lua, lima valu tolu. Se ia o le tasi ono lua, lima iwa o. Tusi lona fa, tusi lona ono, tasi ono fa, tasi o tasi, tasi ono fa, tasi o lua, tasi ono fa, tasi o tolu, tasi ono fa, tasi o. Tusi lona fitu, tasi ono fa, lima fa tasi, tasi ono fa, lima fa lua, se ia o le tasi ono fa, lima o. Tusi lona valu, tasi ono lima, fa tasi, tasi ono lima, fa lua, se ia o le tasi ono lima, fa lima o. Tusi lona iwa, tasi ono, lima tolu tasi, tasi ono, lima tolu lua, se ia o le tasi ono, lima fa o. Ma le tusi muli, tusi lona sfulu, tasi ono fitu, fa fitu tasi, tasi ono fitu, fa fitu lua, se ia o le tasi ono fitu, fa valu o. O le tu au pepe yo sefa setema, ma le falitua ia koleti, ia o numera ia o lua tusi. Tusi mua, tasi ono fitu, ono o tasi, tasi ono fitu, ono o lua, se ia o le tasi ono fitu, ono tasi o. Tusi lona lua, tasi o lima, balu, tasi ono o lima balu tasi, tasi ono o lima balu lua, tasi ono o lima balu tolu, se ia o le tasi ono o lima iwa o. Tusi lona tolu, tasi ono lima, lima fitu tasi, tasi ono lima, lima fitu lua, se ia o le tasi ono lima, lima valu o. Tusi wha, tasi lima iwa, ono lua tasi, tasi lima iwa, ono lua, se ia o le tasi lima iwa, ono tolu o. Tusi muli, tasi ono tolu, valu fitu tasi, tasi ono tolu, valu fitu lua, se ia o le tasi ono tolu, valu o. Liu ngata alto whaile taulangi tole e foa, tusi mua, tasi ono o whāwaru tasi, tasi ono o whāwaru lua, se ia o le tasi ono o tusi mua liu ngata alto whaile taulangi, tasi ono o waru whātasi, tasi ono o waru whālua, se ia o le tasi ono o waru lima o.
Tusi lona lua, tasi ono fitu, valu tolu tasi, tasi ono fitu, valu tolu lua, se ia o le tasi ono fitu, valu faa o. Tusi lona tolu, tasi ono faa, iwa ono tasi, tasi ono faa, iwa ono lua, se ia o le tasi ono faa, iwa fitu o. Tusi lona faa, tasi ono tolu, tasi ono tasi, tasi ono tolu, tasi ono lua, se ia o le tasi ono tolu, tasi fitu o. Ma le tusi lona lima, tasi ono o faa tasi, tasi ono o faa lua, se ia o le tasi ono o lima o. Tusi na talenga ia liu. Faatili matulino, pasta faatili matulino sia moa ma le falitua. Tusi mua, pasta faatili matulino sia moa. Tasi ono o valu lima tasi, tasi ono o valu lima lua, tasi ono o valu lima tolu. Se ia o le tasi ono o valu ono o. Tusi lona lua, tasi ono lima valu lima tasi, tasi ono lima valu lima lua. Se ia o le tasi ono lima valu ono o. Tusi muli, tusi lona tolu. Tasi ono tolu, ono lua tasi, tasi ono tolu, ono lua lua. Se ia o le tasi ono tolu o. Mau salafa tusi mua, tasi ono o tolu tasi, tasi ono o tolu lua. Se ia o le tasi ono o faha o. Tusi lona lua, tasi ono tolu, tasi tolu tasi, tasi ono tolu, tasi tolu lua. Se ia o le tasi ono tolu, tasi faha o. Isaac Purcell, tusi mua, tasi ono tolu, tasi, tasi ono tolu, tasi lua, tasi ono tolu, tasi tolu, tasi ono tolu, tasi fa, tasi ono tolu, tasi lima, se ia o le tasi ono tolu, tasi lua o. Tusi lona lua, Isaac Purcell, tasi ono lima, tasi lua ono, tasi ono lima, tasi lua fitu, tasi ono lima, tasi lua valu, tasi ono li, oh. Tusi lona lua, Isaac Purcell, sorry Isaac. Tasi ono lima, tasi lua tasi, tasi ono lima, tasi lua lua, tasi ono lima, tasi lua tolu, tasi ono lima, tasi lua fa, tasi ono lima, tasi lua lima, tasi ono lima, tasi lua ono, tasi ono lima, tasi lua fitu, tasi ono lima, tasi lua valu, tasi ono lima, tasi lua iwa, mal tusi muli, tasi ono lima, tasi tolu o. Vui Nicola uofo mamoli, ia o la defo iwa toe malanga vui Nicola uofo malfaltua ia moli, ili malanga lona tolu al tato va alele. Tusi mua vui, tasi ono o iwa lua tasi, tasi ono o iwa lua lua, tasi ono o iwa lua tolu, tasi ono o iwa lua fa, se ia o le tasi ono o iwa tolu o. Tusi lona lua vui, tasi ono lima o fa tasi, tasi ono lima o fa lua, tasi ono lima o fa tolu, tasi ono lima o fa, se ia o le tasi ono lima o lima o. Filipina, ia o numera ia fa taitele fa tau, ia le fo o te Filipina, faltua ia Filipina tau ili le malanga lona tolu. Tusi mua tasi ono o, valu o tasi, tasi ono o, valu o lua, tasi ono o, valu o tolu, se ia o le tasi ono o, valu tasi o. Tusi lona lua, tasi ono fitu iwa tasi ono fitu iwa lua, se ia o le tasi ono fitu, valu se lau. Filomena Mulipola, lau tusi mua, tasi ono fitu iwa ono tasi ono fitu iwa ono lua, tasi ono fitu iwa ono tolu, se ia o le tasi ono fitu iwa fitu o. Tusi lona lua, tasi lima iwa o lima tasi lima iwa o lima lua, se ia o le tasi lima iwa o ono o. Faletua ia maunga mu tu ila epa, tusi mua tasi lima iwa ono tasi lima iwa ono lua, se ia o le tasi lima iwa fitu o. Tusi lona lua, tasi ono fa o valu tasi ono fa o valu lua, se ia o le tasi ono fa o iwa o. Tuala Maria Blakelock, tusi mua tasi ono o iwa tasi ono o iwa lua, se ia o le tasi ono tasi ma o e tolu. Tusi lona lua tuala, tasi ono lima iwa tasi ono lima iwa lua, se ia o le tasi ono ma o e tolu. Aso vale fa'alava au, lau tusi mua, tasi ono lima iwa valu tasi ono lima iwa valu lua,
se ia o le tasi ono lima iwa iwa o. Tusi lona lua, tasi lima iwa fitu tasi lima iwa fitu lua, tasi lima iwa fitu tolu, se ia o le tasi lima iwa valu o. Whaumui nā tali elive, whaatai whaatau, ia. Pe ia o le lona lua lea ti ea i o whaumui nā, a whaaumu tali elive, ia me se fo i le fionga ia tō susulu. Tusi mua tasi ono o iwa, tasi ono o iwa valu tasi ono o iwa valu lua, tasi ono o iwa valu tolu, se ia o le tasi ono o iwa o. Tusi lona lua, tasi ono fitu valu, tasi ono fitu iwa valu tasi ono fitu iwa valu lua, se ia o le tasi ono fitu iwa o. KL mai melepone, lau tusi mua, tasi ono valu o tasi ono valu o tasi lua, se ia o le tasi ono valu o lua o. Tusi lona lua, tasi ono tolu o iwa tasi ono tolu o iwa lua, se ia o le tasi ono tolu tasi o. Matai ati o sa whaatonu ni umata, tusi mua, tasi ono lima, sister, kangoi whailonga eo tusi, lau fionga matai a. Tasi ono lima, tasi ono lima, tasi lua, se ia o le tasi ono lima, tasi lua o, lau tusi lona lua, tasi ono, iwa tolu tasi, se ia o le tasi ono, iwa wha o. Ewa mafoketi, ia o lua kusi ia o lua kamaikai. Tasi lima valu lima tasi lima valu lima lua, se ia o le tasi lima valu ono o, tusi lona lua, tasi ono tasi tolu, tasi ono tolu tasi ono tolu lua, se ia o le tasi ono wha o. Whitalenga ia se umanu matamua whaalia, ma le tausi ia sinta o lua tusi ia. Tasi ono fitu ono tasi, se ia o le tasi ono fitu o. Tusi lona lua, tasi ono iwa wha tasi, se ia o le tasi ono iwa lima o. Caroline se visa, whaafitai whaatau lau tusi lea. Tasi ono lua valu fitu tasi, se ia o le tasi ono lua valu o. O lau tusi lona lua, tasi ono wha valu tasi, se ia o le tasi ono wha valu iwa o. Unasa vaina lepa, Kate Jelson Kuka, o lau tusi mua, tasi ono o iwa tolu tasi, se ia o le tasi ono o iwa wha o. O lau tusi lona lua, tasi ono tasi, fitu wha tasi, se ia o le tasi ono tasi, fitu lima o. Nanai whaumui nā, ma le whaletua ia mua nanu, whaafitai whaatau, ia o lua tusi ia. Tasi ono wha o lua tasi ono wha o lua, se ia o le tasi ono wha o tolu o. Tusi lona lua, tasi ono fitu, valu fitu tasi ono fitu, valu fitu lua, se ia o le tasi ono fitu, valu o. Mata utia a pelu se aso, ia whapea fo i whaletua ia Celestina, taitonu lea ua whaalua na lua malanga i tato waalele, lua tusi mua, tasi ono tolu lima tasi ono tolu lima lua, sa ia o le tasi, oh gosh. Toi whaafonga mai, mata utia a pelu se aso, tusi mua, tasi ono tolu lima tasi ono tolu lima lua, sa ia o le tasi ono tolu, lima tolu o. Nai sa, tusi lona lua, tasi lima iwa fitu tasi lima iwa fitu lua, sa ia o le tasi lima iwa fitu valu o, ia o lua tusi na whaafitai whaatau. Fei leu, ia whaafitai lava ia te oti na matua o lau tusi lea, tasi ono lua valu tasi, sa ia o le tasi ono lua valu iwa o. Le vave ma Monica Pale Smith mai au Kilani New Zealand, ia o numera le lua tusi lea la ave i Samoa, tasi lima valu tolu tasi, se ia o le tasi lima valu tolu lua o. Pea fo i le tina matua ia le sina le avai, whaafitai whaatau ia te o tina. Lau tusi lea la ala watu tina. Tasi ono valu iwa tasi ono valu iwa lua, se ia o le tasi ono iwa o. Ia o le fionga ia whaasavalu, ma le whaletua ia whaalongo felila, whaafitai tele lava whaasavalu le ono sai, tai fo i whaatau.
O le lua tusi lea, tasi ono tasi, valu valu tasi. Tasi ono tasi, valu valu lua. Tasi ono tasi, valu valu tolu. Tasi ono tasi, valu valu fa. Se ia o le tasi ono tasi, valu iwa o. Ia o le tatou malanga lona tolu le na lea la alu nei Samoa. Ma wai le tatou tino i tupe. Ono afe se lau tāla, ono afe se lau tāla. Ia o tino tupe na lea o le alafoina, a le o le afiafi nei, ona o le faispisi, ia o le aso atai au. O le afao o atuai tou maau, ma le tou angalilei, ia whaatasi ai manumera ia na o lau atuina, ia o le afao o mātui Samoa, whapipi i ilmasini a le tātou teu tupe, ia wā le aso i lulu ina, ai nei lulu kalosia, ia kako mawon whangua. Ia, whaamalo lava whaafitai a te o tau uman mafuta mai, whaafitai fo il whaatau. Ia awhai fo i ele i whaatau wina sau lulu, sau pepa lulu, lea whatua e tau whaafonga mai lulu le nei aso. Ia o le whailonga mua mua le tātou lulu, o le kuata eka ia le isa. Whailonga mua mua na, o lima whailonga ta i se fulu afe tā la, ma le ono whailonga ta i lima afe tā la. A whaila vai whaatau le tāla au se tālia lo lau pepa e te manu malo fo i le tāla au se tālia pe a whai e te maua se whailonga tupe. A whai fo i te whaatau le tāla New Zealand, tāla Amerika, ia e whaapena lava na te tongi oi tāla New Zealand ma Amerika. A whai fo i te whaatau le tāla Samoa, ia e te tongi lava oi le tāla Samoa. O le wha saonga nā o tātou lulu, ia ua fo i le tausira fia o le tātou lulu, mo le tausira fia, i o tele i o tangata o fia whaatau, fia manna o le whanua, fia manna o le whanua i Samoa. E pē nā fo isi o tuangane, na mā o masi o tuangane. Mā o atu loa lea masi o tuangane, wha mautu i o i moa moa i si o wha i pausisi. Ia ua mawai nei lalo o tuangane. E mā nei e i o le mele o lo latu a o ia e nofo i lo whale. Nai lolo walu atu e tau nofo le hotel. Ia peke ala kufo i e malanga mamao ai kua, peke alu mamao sa vai. Ai ke alu mua mua i lo whale e lata lata e tau langa. Ia ona fatua e malanga ile ai kua, ma e alu kua i sa vai. Ia ole mea lau atu kufai mai le li. Ia ke ala kuloa, oi, fai mai, e umaloa e alu loa marikau alo pepa rulu. Le loa pe o ke mangmalo le i le whangua mo fia, mamu asa o whangua pe yo oi, whakboi ia mai. Whaake a mai loa. A le mea wa kupua kala kupu ala o kama wa uma. Whai mai loa ke loa e seo sista. O ke alu aku loa i kuingi se langi, lafa ku loa ngi kaua ma pepa lulu. O le tūlanga na, whai e te fia whai whanua, le maua stawa so whanua, ia vai ngari ka lai le ticket. Se lau tā lai le tusi, se fulu tusi. Ia le lope ke laki e ngā kuata eka. Ia ma e manu mahaloa i loa ma maua i loa lou aseta. Fia whaingi au loun pol vaenga fo i lele. Ia alai maua le aseta e ave wha maua i lau loun pe a. Ia o le tala atu na. Taluai lea ua mafuta mai. Ua, already got it for. Taluai lea ua mafuta mai. Tatou malo wha alo alongia i le nei tūla o le afiafi. Ia e mua fo i ona o wha awheloa i atu i lau fionga le tau whanua le mali e toa. Ia po o le fionga fo i le fofonga whetalai, whaoli o le maota. Ona po le au, lau fionga i le li whaipule. Ma lo lava le soifua maua le nei fo i tae au, nei tūla le whiawhi ma lo le ono sai. Ia me se fo i le whaawheloa i whaaloalo le superhero le tātou pokalame. Lau fionga i le li whaipule, le ala le pule rimoni a iafi. Ia whaamalo lava le soifua manuia ia te o rua. Whaamalo fo i le onsa i taliton fo i le maua se lua malo longa le lei. Ia ua lua tau mai fo ia o le whainga lava nei o le asasa i nei le maota Samoa vi ingo le atua. A mai atapua inga e le atua. Ia nau mai fo i lea i le whai mea i lalo nei. Se ia o lava ina mai a ia tu a manu maua leo se malo longa le maota Samoa vi ingo le atua. Ia malo soifua manuia. Malo le ono sai. Ia malo le tautua atu nuu. Ia e mai se lava le lua tautua i le atua. Ia, atalo fatu ili. Nanga whaaralo nei fiafi. Lau fionga ili. Tamai tai ili tau sala mauta, fionga i nuu.
ia whaawailolo fo ia le. Sunga le whaasina, Mo. so le foa, ia. Ma se fo le mai moa, sila mai, whaafonga mai ale, tātou mawhatanga i tu e fia ole. O le kilope ne fiafi, ia, whaatalofa, kaktua atu ne fiafi, lea na uoman whaatalofa wa. Sila mai ia, o le tamatu ai o le tātou mawhatanga le uo mai. Ia e whaatalofa kaktua atu i le fionga ile. Toi tau whanua, ia e heonga ia loau, Kene sio leo pe o whaalangi. Ia o le whonga fitalai whaolioli. A le tātou waenga whaofai. Ia, hata alofa tua nei tū la fiafi. Ma lo le soifua maua malange ma. Ia. Ia. Ape na vole nganga. Na usunga inu. Ia, mese le fionga ia tole foa. Al pulenga foi al polo kalame. Ia, al moto viinga. Ele nei tu lao fa pena ona tatou filo yai mana te foi o leo o nganga I fole fitu ale tamaloa ia ilona no foanga ile nei lona so sapati ia sa tatou filo ai foi le I tu lao sola ia o foi le sauninga e pena el famantunga le nei aso ia ua taua foi el maasiasi mai ia mo foi le mafutanga ma ia malo soifua I lau maua le nei tūlao le ale sapati ia me foi le whafonganga ia o eolo whapena ona mawaina ma tātou wheloa ele nei ala leo Alo. Alo le soifua ia tātou tau whai whamalo I le alofa ma le anga le leo le atua ia lea ua sila mai foi le mamalo le atunuu ia e mai se lava o paanga le maot Samoa o vi ingo le atua ia o lea foi ua malotia le tātou laulau nei pe ona iai le nei tūla o le fiafi ia ai mo le silafia e lau fionga le toi tau whanua le mali e toa po lau fionga foi le tātou fonga whetalai whaaulioli ia o mātou le paanga le maot Samoa vi ingo le atua ia e iai sia mātou tama I mea lofa I masani ai tama matina mātua e ala lea I le whaaula. O lea la ua mautu atu se lua tama I mea lofa foi ua tāpena ina e nai tama I sunga le whaawhiangai ngā le maota Samoa ia Reverend Esau ia whaapea le whaletua ia upulasi ia ma tupu ma o le vaenga nei tupu mai o paanga le maota Samoa vi ingo le atua I pe ona tātou mafuta ai le nei yaso. Ia na ua tau sila atu fo I wale poselino I le lua sila ia I nai paanga le maota Samoa vi ingo le atua sa tātou mafuta le ngata I le aso ana po ia ai o le aso ana nafi ia fua whakat ia ai o le nei lai tu lau le fiafi e iai ia o le maota Samoa vi ingo le atua I lau fionga le toi tau whanua le mali atoa o Amerika o New Zealand o Melepone o Queensland o Western Australia ia ma inei sini e iai uma ia paanga le maota Samoa o la tau la ia wale mawhai ona awai mai ia a o lea sanga le lei mai lea la wasu ia le lua whaasolo lea lau whaasolo lea lau fionga le toi tau whanua le mali toa ia havitai tāpena ina se kolasi tika to'o le sina le avai tau e tia ta fuasua maroini whapea foi le malu mawhafangu le alamisa nanai faumuina ma le whalitua ia moananu pea foi lusi se walunga mamaliu mai aso vale whaalava au nganga e olotoni tāleni mai Western Australia vui niko la uofo whanana ipupu panipasa whaapoi ma whaafu ngā uta Brown Matina ale fionga ia lofi po le patu ma Vienna whapea fo I le whetalenga ia se umanu matamua whaalia ma ia Sinta ia male whaletua ia Filomena Mulipola ia la tau ia usaunia whaasolo ala wafionga le toi tau whanua le mali toa ia whapea fo I la wafionga I le li whaipule ia le autostusi o le tātou vaenga whai ia wana o se nai whaasolo o tāpena ina e nai tina ma nai tama o le tātou matanga Taile. Kai whamalo, nga le. Wa foi le fasolo le tona. A pena no tau ao ina le nei fiafi. Ya falong longo mai va vitaile, falo alo. Kai. Nga le.
Mo nga mai si ma me alofa le la le fu ko. Ia fo o me le o fai atu. Me alofa lava mātou lea sa awai mai. Ia i la si vaenga sia e mamao. Ia nisi fo ia i nei sini. Ia o lea sa whaanoi mai. Ia ona iei tuatuangia whaale e kalesia. O le weekend. Ia o lea na mamafuai na tātou le mafuta. Ia ai o loo mafuta mai o la tau nganga. E ala le foa i mai o le mea alofa mo o lua whainga nuenga, o le lua whainga malanga mamanu, lua whainga tā foi, whai pule o le HRPP, ia lea o lo o whina wina nei, lea mi o tonu, ia ai maise o le manui o se o tātou atu nuu whapelepele o Samoa, ia lea lii, lea wa e sila lau, fiong fo i tau whanua le mali e toa, ia e le toa te lea se matou au ainga, ia ai loto te tele lava le matou au ainga o te mai o le matou au ainga foi ia e le whaapito manu ia tasi o ai lava i malanga mai o whaipule uma le HRPP o fo ia e le inga au ainga i kongo le kako HRPP ia au ke ainga uma ia te o ko fia fo ko sfulvar o le terminei e sful valu a o le anga i luma, ia, saloi. Bol koro valu. Io sa lei lava telefon. Malo, ia, naua te ase tasi o vaenga tā ua foi, me se foi le sila le mota sa movi inga le tua i so se tu ne lau langi. Ia i lava le lato whaaloalo lea, pia le masane foi le fionga le whailau tusi o le tātou van whawhai. Ia, olo le temi voi loe rātou, o le a sause malanga. Ia, ona ke i o leo kangi lau telefoni. Telefua, ia, o wase wha solo to ina pia sumai. Ia, pe i o le tūlangana pia no saunoa ia ainu u. Ia, e reo wha pito manu ia tasi. O ai lava o le vanga whawhai o le HRPP, ia when moto sa movi inga le tua. Ia, e tasi lea wale whaali e tole nganga fia ala mai moa. Me se foi le autapua inga foi le HRPP e whaari se tūlanga whapene. Ia, pio tūlanga nei. Ia, o te ngata foi lea. Ia, o lau au whionga to e tau whanua le mare tua. Ia, o lea ua mua tala whasala tua. Ia, o lau whionga lea. Wana mato palo ia lo tūla i mai. Na mato palo ia, na mato whonga foi lunga le ea. E na tu lea le foi le nganga le pa ia le tua. Ia, wa foi na fasino manga a te o mato whaalongo atu ia pe o loa whionga le ua tasi e le vanga whawhai ia le mela lea o le vi inga e fo i le tua e le se mea mato te ne e pe tato te ne e ai o le mea whaafo i le vi inga le tua o whai loilo ia o le palota o le whai loilo le palota le anga ia le mamaru le tunu ia tūla i mai o loa whionga le tue tau whanua ma le tua ia pe anu saunoa inu la ma le o i tūlanga o pa ia mamaru wha le nuu ia tūlanga whapena o na iei whapte tenga ia e longa e a toa pe a matau talai mai nuu ia tauna whape atu ia e tu mau lava lua pa ia e o mai whavau ia no se tala lava o masani foi le tunu ia e tato ia la whaanga ia tato tu whinga whare maro le rale ma wharo ar tele maro soi fua maro foi lange ma ia malo pena le nganga no whamaleanga leo le tua tato whiloa i rumonu e le tua nu ia wa foi le tu la au mai ma tato whiloa ia fuanga wale tato vaenga whai ia le nei vai tau ia peo le nganga moni le na whaftai umua wanoa ia e whasoa i foi pula foi se meo lo sili anga i foi ma mana o mia se maa sosoani tu sai foi ma fuanga le anga i luma ia le vaenga whai ia one suatu le sunga le whailo tusi ia o ia o lo ia le atoanga foi meo lo whamomowina ia mo le atoanga le anga i luma o tato vaenga whai mo le anga whaaloalo Maro, ia, o te re pina le o leo ftua uman matatanuanga ma le whionga te sit. Ia, e nai matawhisiri e fia tuina atu fo, ia mese lawalo o whionga te tau whanua le mare toa, maangalo whionga le sao. E ne nganga whina le fia whina. Le aso mai tau sini Australia nei, tau nuu mai le whinga malanga. Ia, whawhetai. Ia, e mai ewa foi le matalasi ma le matango fio le ni foi ai tele. Ia, ai pe o sini le
e whatusa i ei pe a la talata i Samoa ia i isi ai tele o le lalolangi e pe a foi atunu i Amerika ia tau mai ai sini o tau o i Amerika i New York mo ma atunu na e seasa o na o iai ia pe a whatusa tusa i lona matango fie ia whoringa wa ia na le maua tau no mai o ina pu foi le mawhainga malanga ia ai o lavale ia ili maua foi ia ma tilo ili tulanga foi o iai nei ai tele ma e foi o lo whapenao na o mawai Maro ia tailo au masani foi le hero ale alo wa vai ai o New Zealand fatustusa mai nei wa le i tato o Amerika wa Amerika na o te loe au ia o la vai pong sa na va to te o nai tangata ia tonu foi al fangia le tua se teni ia nga ia tu fo tato po kala me Amerika wa ia foi tato pa anga o ia bion fesili na ia le o tali lo fionga tato fanua ma le tua fa te le lava ia le ani si me pa o tu langa o po kala me ne le fionga hero fa malulu tu lo fionga hero langa lewa ia se tasi foi o le pio le fionga ia lo au ia pio i de la matele tuai o le foi sona sila e wa o le matu lortala ia o le oia o le fonga fitalai fa o ia o tulanga le ia pa pia tuia i o fionga le fonga mota ia le ase la ngona nei temi le foi se manatu ia le foi se me fa no file mota po inga le tunu ia po esa ta pena mo fa mo ia po le la tulanga ia sa no ai fa mo e va vetai ia tonu e fatau va ale au ona ia ai o le nganga foi le ai na o fa penao no mo le tala sa ia o fitunai muniao ma furisai foi le to fama le utanga ia ina ua ia ile tulanga o fa penao na le ato ai foi ale au nanga al palmeno o le tato o tunu ia ai pe yo foringa vai ia ia ina ua mo le tala ia o fa penao na fitunai foi e le fionga ile tai o le malo e po la fionga te mai tai palmia ia mal tai o tato vaenga e tu sai foi mo le tulanga o tule mai ia e ala i fonga vitalai o le maota ia o yo lea ia o le ale o te le eise fa matalanga o no te talitono o laua malama i ungalu il ia foi le tato o tunu i le tulanga o tule mai ia maua fa penao na le atoai ai liua vaa ia i le auaunanga foi a le fionga ia po le fionga o le fonga vitalai o leo lo fa penao na tula i foi ia ona ua manatu le tatou malo e tau ala le fionga te mai tai pale mia ia malainga minsta ua le ai so latou fatuatuaina o le fionga i le fonga vitalai e pe ona tatou lau silfia le tulaga ua tula i mai ia pe o le ala lea ma la iloa ona iai le agaga o le fitunai o le fionga le taitai foi o le tatou vaega ma le fionga le tamai tai palemia po le taitai o le malo ia e pei la ia o le agaga foi lea ai ua manatu foi o le tatou vaega ia pia leleia ua te faitala malia i le isi taimi ia e fapenao na maua i le agaga foi lea o le lē feitagai ia ae le gata i lea ia o le faasoa ina ia fapenao na ua nei ai le agaga o le faituau malo ia i laʻu foi maitau auao e tele atu auō i le vaega o le itu lea o le malo i loo le tatou vaega pei fiafia ia te aʻu ia ua e tele ao na matou talasua ma matou toe ia i o le agaga foi lea ua manatu o le tatou vaega ia lafo maia ia te aʻu o te faaumā ia le tofiga e faauau ai ia ua ua leo toe tele ni aso pe afua i ai ia i lenei tausaga ia atonu e o atu iā me e talanoina ai le tala o le tupe ia masalo o le iuga lea o faiga mea ia pe a faapea e oo atu ai lea taimi ua faapenao na taoto e lagotonu foʻi ia le filifilina o se o le a faapea na avea ma fogapetalai ia ma ave i luma o le tatou ao le malo e fai ai le faatautoga ia auau ia talia e so se tofiga auau mai e auauna ai le faaogā ai foi le faatauvaa
Ia pe o le tūlanga leo le a whanga solo ai. Ia mo le sila fia le tātou atunu. Temi nei. Ia e leo tauto se tautonga e whapenao na tātou maua i se tūlanga o le atu lai mai. O i o lea, ia o le maua tala atunu o le vea sofou. Ia o le a tūna i aima. O le a foi se sailinga o le hami o tonu ina ia vave. O na toi whaafo i le pāle mene. Ia, po le fono whai tūla fono tātou atunu e pe o na toa ele nei taim. Ia i se tūlanga e mawhai ei o na sila fia le tātou atunu o toi whapena o na toi whaanga solo le lei. Fuafuanga o al pāle mene. Ia, po le mauta o e wha tino ia tātou tūla fono. Ia, ai a whapea o le nganga leo o maile. Whatuatuanga ia te o le tātou vaenga. Ia, o te tali eina fo i mane. Anganga maulalo. Ia, pat mai tātou. Ia le tasi le tūlanga na mata. Ia le i o tisi tala le whionga le whaidau tusi. Ia, po le hero fo le tātou pokalami. Ia, ai, le mene na mana o te whisili e tūlava paa o mai lunga le tātou pokalami. Le teimi le ana e sauno wailo au. Ia, pa uwaile saunoanga he lau whionga tonu mota. Ma e tarusanga le fonga whetalai. Lea le sunga ia masapa ia po le sunga fo ia pari. Na e sau no whapea, whai oe le whai unga, mailo whai unga. O lea tonu ane mea wai piforinga o lea ngai mai ate oe, a lea poi tarusanga ia. O se while mun mena tana no airo whionga le. Ia, whawhetai. Tonu e au tau mai tau le aso i se lafulafo inga foi. Ia ma whapenao na tua wanoa ia le whionga le whonga vitalai i suia whaipule fo le maota e whaali o lato whinangalo e tusai ma le mata upu o whapenao na toa ele ia le pale mene. Ia lai sa manino ai au whala ina o whapenao fo na sau noa ia le whaipule ia po le sui o ngangai fo numero tolu. Ia lai le au whai o le whai numero le lato vaenga. Le sa whape mai o le lato vaenga o lo whapena o na iai le whainu mela luas fulma le iwa. Ia, o le nala o te manatua. Ia, o le whongvetalai o ia e au maia ia le tala sao. Ia ma le tūlanga e te tau o na ta oto ai ia le au whainga o le tātou palemene. O lea sao tūla ia ilunga mo o whai atu. Ia. O mai o ele tali o lea sau no mai le whionga i a nga ile il pale me e lua sulu i valato ia o manatua ia e te tau ona whasao o wai leise se whasao o e tono o le mauta wana o le whonga whitalai e le whasao e le taitai o le tuangai ia e whapena fo le taitai o le malo le whionga tamai a o le taitai o le mauta ia po le whionga le whonga whitalai o ia e pule le mauta o ia e whātontonua le whontanga. O ia e au mai ai le tonu ma le ato ato. Lea nau tula iai mo whai ato. A mai o ele tali. Ia wai te tauna mātou māla malama i le mwhai o na mātou o pōngi sāi. I whapea. Ai te tau pō o na manino e tātou atunu. O lea le sa. A wā a luas fulu iwa le vai ngā. A le whaipule o nganga ifo numero tolu. Luas fulu iwa ia. Se fulu lima ia le vaenga fia me polem. E ona fast full fale. Ia, fa popole ia i male mato se fulu bat. Ia uono se fulu lu. Ia, ole mea lalna, ole o te manatua, o te tau ona fa sa o ma o mai e fonga fitalai le tani. Ia, ina ia manino ai le mata le vai. Ia, e ma te whafonga anga tātou atunu. E le ngata o Samoa. Ia, o tunu e mamau. E la e whitu na e o maa le taimile nei. E le o mautu le tali. E o le fo i sa whapea mai ua tutuli le to ono. Ia, ai le ila wase tala le fonga whitalai po sana saunoanga. E sa o le mea le whai atua ia. Ia le whianga fo i le lauli. Ia, po le whionga le whaipule o ngai fo numero tō. Ngai fo monga numero tō. Awai te tau na manino. I tu tonu o le maota. E au mai ei le sao, ma le ato atoa. E au mai la le whonga whetala.
Ia e tau na whape mai a lau li lea i ele i eise tūlanga whape na o lea lava ele i tutulia ia lea lava walanga o lea ua whola sia i tutono o mauta. Ia mātou la e tau ona mātou manino ia malmalama foi lea tunu e maisi o mauta. Malo. Pio le ala lea nalai ona utula ili nata ea mo ufau i lavia. Ia ona o lo fia malmalama. Aia mai lai o le fonga vitalai malmalama. Ia wae lua mea lei ona e fau i lavia o lo fia malmalama. Mea e fifa mamla. Ia male mea fifa sa. Ia nganga whaloa. Malo. Toi tasa sina vaenga leo. Mato whalongo o mai ala uri no whatatano le media whaapea. Nei e spenga tai ala tongo le aku lava kasi ia ka ako whafu. Ia lawa whionga le whongwhitai whaodiori. A whaapea o se tūlanga whapena o le a se tō whae. E ona whanofo file mua le tapua inga wan mende. Tere tangata o le fia. Pia wa whaakamaiki le whainga o le. E le whasau fisiri ngai le whionga le te sini. O le tari ana e tas. Ia api mani e foi pole ase saunoanga wa o inkalesi mo tangata to fino fou le pe a. Ia fata talafonga le saunoanga foi le sui foi pule pole. Le sui o nganga I fumonga no me le tolu. Ia ai e wolo foi Samoa o le atunu e falele e foi e maitau. Nai lo ai le tofa e mal fauta tanga. Ia ai atau ia o le sui foi pule foi o le mauta. Ia ua mafalea la fonga. Mafalea la fonga le vano no fuai le angai. A lafo se upu whapea se isi te tonu o le mauta po o lunga foi o le ea I le whalongolongo mai a Samoa mai tūmalo. Ia o le sui o le tūmalo ia lona winga. Ua anga ia I le tūmalo le. Ia le saunoanga. Ia o manatu lea. Ia o te ofo foi le mawhai ona whapena. Ona lafo lea saunoanga whapea. Ia o te talitonua ia. Fofo ala mea ma lua vei fale foi le. Il paia foi o tu malo le fionga te mai tai palimia ma ia e mete foi o kapeneta. Ele mama. Ia ole atonga I fafu. Ele se me venta. Wa ole sui foi o nganga I fomonga no melto. Ele sta mai tanga talo no. E na ole uama velo va voltanga te le tanga. Ele fai ngo fie tele no fa tino le mela mana. Ia ai ole mai tau mai ale atunu. Ia e pe o le Iwo over le now. Ia se upu foi la fo fa pena. Ia Michel fa fong ana a se tato atunu. Ole. Ia so no hero vanga le. Le tau le mele vanga le wo ia ile. Ia le si hotata na ne fiafi. Ia ole fio hotu ta fa no pi fa pena ho lan sa no langa ia ho. Al me sa o. Mo se la mai ale tu no uma. O tangata tonu ale to la uni le mo tanu atu. Me tonu ale o tangata tonu ale. Como foi o que le tangata le mai la matanga e pi se tia no le malu mo no ata to vai te hole le fai ho la tala hole le e a mai ta mai ta I tai le maota I tai mo le no ki e mo ria mai le au manga alonga I ko malo. E fa pe o ma orka ko ngole ko lau mo ia le ole mo ko fa pe o no ka ko longa ka ko ngwale longa ka ko ngwale le ma la mai ko kele ole tunu le fa vale ya na upso mali mana up to fa se ai o tanga te tonu le no ya lau le ko wa ai o lo inga pressure o lo inga ngau I mea I leu kule mai. Ia leu amaka sa fofo ka mo ia le. Leu amaka sa fofo le mea. Fio ko ngare. Ia o fio ngare ke o ni wan makol vai pe mai ia. Leu ko wa ki ia wa la ko ka ke ko fo lo kali. Ai la ngal me pule o lo kali. Ai ki le fai fo ngal me so kali ke ro foi. Ia ma tua fo la ia. Ia sa wa pe sa wa ko se so ma ko wa le ko ngai. Ai la ko wa fo si si pale mia mana ko la ko ai ma ko le to ai ko I fa fo ka mai ka son no no fo ia ka ke fa se me fa pe nga ka mai ka I le ku pa o ko on ma ko
O le winga le tala le usa no. I. Si fa kai la pe pe sko en kole pa le fe kala le. I. E kari kongu ya la udi. O ko vai ai. Lima to va ai ai tanga te fa ma o lunga. Ka ale ha upu le nga. Upu le fa sa usi. Ave sko i. Ale la mo fo ye fa. Ya, wa upu ye le ko ka kongu ale le fa. Ya ko ka mai kai palmia. E mar ka mai kai miskale a mai ka paselang o merkasi. Wa la to mai. Ai ale me le ona o na langona ba fo le ko ka ko fa ngo mo no kia. E mana tu le sa mo. Hale lua va fa foi to no palmine alo ia. E o mai le so. Na ole fast. Le ye fia mem la tuni. E ma to le chapipi. E fio ngai le il mato tamate tai mato na ole lua. E le lua le mato po fe le po le va ngale tal no mai va ngale. Po ai tonu la to. Wa le fai mai la to. O le me ka fa le fai ngi la. O me o la ko fast. O le o la ko ria ko ongo le. O le me moni to le fo. O le me tau fa se. O le me pelo. Le me le o me tau fa se. Pe o me le sa no to ne to tau fa no tau fa sa. Wa me sa ka fa sa o fo ka lai. Me sa ka fa sa fo ta lai. O le fai mai sa nganga fo ka lai ko le ye ni. O mea ia mea vang whau whai. E se. Langa e whawhena vang whau whai. O le wa fia hele tunu atua ma tatianga palmin. O le o ese mai o. Whengo fia ia. Le o ese mai o. Le piko la o mai i. Le piko le o mātou. Le sa ngoa ia. Loa wana. Fi mai ngofu mai mako kua. O le lopo. O le ale wingon mele i nei. O le mela le ia. O le tali tonunga le a mātou ia. Ma le fongo fa longo mai ngi ba fa longo mai ngi sa nga te mate tai vai o tu por kala a vi fa ko i fu i fa ko se me mo ye ale ma ko atel tu no on fast of ye me ma fe nga malo ale sa wa ye lunga fa me o yo fast mo tanga tani le nga ko fa longo mo fa fi ngong ko ngot pan mingi o le taimina le sa tan fa sa o ye fon ftalai le nga fi na nga ku lunga ya suyo fa le ata no me lua e fionga ia latino va o la court fast o la court fast ele sera ko ia fa mai ale o fa yakule o bangale o ave fa msinong o ave fa msinong ia vai le la ko lo ai o la la ki lo ele o la e kasi le fast e kasi le bangale to a wa le se malo sianga ia la to e ave e se le bangale ai ko ngor pa le mingi e kai mingi ko le forma fa forma mai fo ele na o le lua vanga fa fai ni a le cha pipi ma le fast o le mele u piu akai la uli ma ko va ki e pe le wo ngofo ma ave se ka va vai se mai ia malanga vai i fa fita u li ko le mai ko ngora tunu mo pe wa ko fia pe le ai o la u o fia me male ma va ngale e le ma ko na ko sa mo le ai o la ko u malava le mo punga ye me nei mo o le winga on fama talanga o le lako anga vakau fai fatas mai ele amatanga le uma foi me nei mo mai o le ko e se ngai ele amatanga o tausanga ai mai la velua fil markasi o mai le fai unga la makanga lua fil o lima yang wat kasi ala to fai fakasi la to mea ma pepese la ko na vatau o le la wa fa longo ile so ke mingi o pe le pa wala melo pe se la o le ke mingi malanga va o le milio o pe se me nga la to ai le se me afia me malanga le ai a ho le nga i me ko le mai fa fi ka o ke le ko man malo e de power fa mai le o me afia me malanga ele se me mato o se me ka fa se o se me pe pelo o se me tau tuai le o fa ngi la o le ke mingi ga singa va nga le ko fa manino ai fa fonga mai le tunu le amiu mal mele fa el tamale ele la ai ole me la le wa nga ya tunu ole le ni me tu le mai le la wa ai fia me malato o ta un sweet from talai ina e fa sa o me ni mo fa tu langa le pa le me ni me tau nei a misel ma man to le fo ma ai nu kwa mako va ai le kalungo fai puli o tu nunga
tu le atu pale mia sa no e ta fi mai Oi. ta fi mo fong tala Maria la. tu pule se mia la wa e ma tu o pale mia o le Te ta tai o o mota I. ta o mota e le ko fa ka ko va vai uma ko ye ka lo for ku ko le fionga e fa ta o se mai e le kupu mo se me fa pe ai e te tonu le pale mino sa mo e no na lu le ko kulinga o miska I. e tu li tolu Tuli to lua. tu li fa o me fo me ia tu ava ia le tonu le pale mino sa mo ma le tele ma le ana no io me o le wa ve uma fa msidonga le la fa ini I. e se itanga ai fa msidonga o le to is fa tu tuanga a fia me mai la to ni mato uma ele fa tala ile ni ya se fa popo ale la tata no I. ele se go fia fa la venga le tu mai ele fia un te ta fa no sa ga imal men I. ai o tau na mo mia se tangata e fatino ino ni e mese lava ele me ma wa ele na tupu mtatu matatu wa moli mawina an me foi la se sa wa ni me o ele tu e me Bo I le le. tai au le no fa ele pa luta ole fa vai e ma to usu atu ton o pi ole no fo I. o mo tu atu la an me la le e wale o mato au la u li tu ai ru il tu sa e vai ya to manatu ye tu sa la tu fal tangata le fa fa ole Mai ya doa ma ia. fo ftala fa sa ol mena la wa lo pi ol me pi la uta o mel no fo le fo ftala e pi o ka ko me la fa le o le me ma ko pi o ta to me la fa I. e le tu ni lunga fa sa ol me ma ko va ko son ko aku pulo se me fa pe ko pi o le anga le mo fo fa pi o fa le son fo ta ya o me se o me fa dia me o I. ia le tu fa le lunga le aso le fai fina unga fai mai e tolu lima I. tolu lima no vai Pi oi. e tu mai le fionga palmia fai mai e tolu ono so le Sa tau ila wa fionga le ni fai pule na e tu lunga mai. Sa no ati e fa sa mo bolo no fo na pi o nga fa. a fela le tu lunga ya la uli fa sa wa no vai ko ia le lo vai aqui so no me pi on me la ka ko fo no ka o me no fo e ma tu le ho e sa ma tu i ma tu ta fa no ma ma lo si va la u tu la lo ye I. tu la li fa ke ele o fionga le fonga o fa tu anga le lo fa le va tu ya tu Ma dia da. o yo loia Bo. o uma ona fai fai uma ma o ale kam si no ma o lunga to no sa mo corva pio e mea yo ke si male ma tangata I. le ala uma no fai na si le fia ele ma ole no me le sa o to no ele to lim mai a fai e fa tau no o palota le so e ta tu te o fa si no I. o fa si no alo no vinga la na la to fai ma ma tino e o fa si no ma tu lai mo la a fai o fa si no a vi no no vinga ola ola to lo e fai ale mel nei la te lo o fa si no a la o pa se le vai nga le fa si o le fa vai le fa pe o se mea o pa si el parlamento lu vai to o le fa vai vai ta si o yo fa vai pui pui lu fa pe pi e o mo lo ona pa si el lu vai to le parlamento se swinga fa vai e le ma fai lava ona to atango fia i so se fa si no e tono sa mo po se mera la la to fa nga ina le mele a ma tua e down to le mo le process pe fa fena o pe na mi o tono le mena o e ora tu langa la na le lo i neile tu langa mai le o man tato ma lo me mo le u fa ta ofi mai fa si no nga fa nga ina le ore fa maluina tu la fono le se ia o mo fa si no nga le fa ni le stores full maseni a pelila e ala ta ofi mai ta sia ole mea le tu le mato ia la sia ia fa mahoni fa ngo ta tu fa si no ia ai ele to si ni la tu pe fa si no wai ia ta mo foi ia ta tu foi lungo le cor fo pio e pi ta fa ia tu ne se me va pena ia na i me na e ta tu fa so le ni tai ia no oficialia tu langa fo ta lai tu langa ia wa le la
O te mi fa pe nei wa ma te mai wa o ma fo fkrai le fio ngai. Pe ana fa solo le ia fa solo ngal fo le tau nei ai. Ma mo le muri ta i fa vai. Ia e pita ian. O le u tatu sa no mai. Ele ai se vai ngal fa vai ave se ia. Ia au fio ngai. Ele. Tano atu Sa no le. iali. Lo fio ngal to ta fanua. O foringa vai al na e una o tula mai le. Na o to mai tau foi le saufa inga i tono le mota. O le saufa inga e pule ai wa le mota ia e pule ai le fionga le fonga talai. Ia o le so mo muale na fono ai i le mota i tia fau. Ia mota o atu o mo fatulanga mai le me saufa ai ma alalai. Oi na. Ia na whapena o na mātou iloa ai. Ia ui ile nganga o whunga whatalai. Ia e fua i le sauwha inga lau i tono le mota. Ia ua sauwha i o mātou, tuane o mātou, ia ua ngai mai hele. Ia leisi vaenga o le fast, ai mai tau fo i lau whiunga. O i nasa tau na whaasao mai e le whunga whatalai. Ia ma whaasao no mai, ia o le tūlanga le ua i le tatou vaenga. Ia ua tolu vaenga, o le vaenga, o le fast o lo whapena o na lato tūle i le foe, i le tato malo o lo whapena o taita i e whiame mar ka peneta. Ia, ma le au te e la i a whiame, mar ka peneta. O te lelo lapo la le whaingoa ina e whaingoa i le whonga whetalai. A sa tau ia na ia o na whaasao mai loa na teimi. Ia mwhapea mai a mea la lea i o le palimene e na o le lua vaenga whaopwhai. E le tolu e lua, ia ona sanga tonu foi leo lau al fomo fa pena ona ta oto lang tonu mamato mala mala fo. Awa ia ile feitanga i mal le fia. Ai le fa pe o le amai o la to folinga wa ia na o le fe ai na i o la to wa. Ai au mai to tonu al palme. Ele mo fai ona tu pulu me le na. E tau ona o mai ma fa sa o mai el fionga al fong vetalai. Le ia le tau tūlai mai, o mai i tua i ma mai no whali ma. I o tau lea e tūle malo, ea ua leo le nā le tūlang, lea voi la ua whapena i lau, e o mai le taimili. Awa ana whaasa o le whongwhetalai la matanga, e lea se me tu. Fiu voi la oli e o ese e tasia tala whongwhetalai, e tasia le vaenga na o vaenga le tūn malo e. Le e taita e le whionga tamai tai pane mia. Ia na alu le leia leo le fontanga la to a ni la to misa ma ni la to fese senga. Ia tu e whai ai. I di whai ai tonu i tonu le. O le pale mene leo na o la toni. E pe o le nganga le na o leo te lele. Ia le whale tot. Ana wha pela e sao noa leili fong vetalai ma wha sao tūlanga lea mai la matang. E le ia se vesi. Whai ala to mumu ngā vewe whafo ma. Whai ala to vesi. Ai au mai tono palmine ta sia lato. Maro. Pe yo de nganga na de fa maro sa noa i dau afionga to ta fanua ma le toa me fo ia le fionga le faida tusi. Lau afionga hero. Le me le watu. Le wo tu wa u tu danga fa tangata fa salau. Le me moni al fa fonga anga na mando le tunu. O lea ua sengi fun fetalai de tusi dia. Le na ave fa e finale ya fiabe se fa e fiabe mai ala tu uma. O le mea lo tamu whai ifa. O nea na lato peso la wia. La wia pe whaasino le le whiunga i Harry, po le whiunga finale ia whawalo. Ia po le mista o finale o leo leo. Ia le si la wia ia o le whonga whitalai o loia. O le si la wia ia pe o tuala po le whaasio. O nea na o ta vai tine la wia ia ua whita o vine. Ia ua mai la wia a le tua fiabe. O Harry ma finale ma le sunga le sui palimia. Fetauvi ma le lauwi a le tūlea. Ia wata vai atu. Ia anonga winga la, on mea moni ai al whaafunga anga le malu le tunu. E le se lauwi a ia ma se pa. Wa le whai mai o le lo ia. A whai inga tūlanga wha pena le whaafunga anga le tunu. E whai ana wha pe atu ia to le fua. Ma tua vai te le leo lo ia. E le ia sana keiso malo, tanto fina, ia tu lau la. E le matua la se fisiri. E al talana ia al pokalame le mota sa mo vi inga le tua. Ma tua vai ke le ia ko inga lo ia.
Ia, o tūlanga na ia e a whaafonga mai. Ia leo whea sa o lava tole foi I nunga, I le tautonunga tole foi a malama le tunu. E le ia se meo malo I mas pa utanu na whanongo ia tūlau lava. Ia, e watua me luma le whaafonga le malo le tunu. Malo, o le whai mai mata o tustusi. A e whafonga whetalai loa. A vele au mō e whaangongo fo I whafo le mukia. Ia ai la ofesili le te FFC le fo I se manole o tato poto. I le tūlanga lea e whaavalea I pēa la uli whaafonga anga le malo le tunu. O lea e whaapea o le wata itai e se vaenga whaaupu whai la ititi le malo. Ia ai na saunoa ia le fionga le profesa o le tō whamanino. Ia Dr. Afualo nuanga lau whaamoe tau lua manu wut salele. Ele ai masesi o tau, to tolu lea, o tau vaenga ia. O iai se numera la tau te taitai nai se malo I se whai numera tele. Whai mai ia profesa Afualo. Ia ele atoa le lua se fulu. Ia pe se fulu iwa foi. Ele atoa foi se fulu valu. O tau lea. Ia ai pita sili aina la ititi ia le vaenga le iai fia me. O tau umala. O vaenga iti. O le sala le al saunoanga le afionga al taitaisi. Le afionga al profesa o le tō whamanino. O lea la vai whaavalea la uli whaafonga anga le mamalo atu. O la tō watatau o na taitai le malo. Le anga I tō atele. O le asa saunoanga lo fionga wa. Le whapula atu saunoanga profesa. Ia, pe o nau vai atu. E lua vaenga lai tonu le palmeni. Ngā le lua la. E nā o le lua vaenga. E le tautala noa foi la fionga le. Ia, sao noa foi la fionga le. Fonga vetalai le tūlanga e tau na malamalama le foi le. Suia fai pule o ngangai fomonga. E nume le tolu le tūlanga. Ia, o whainga vaenga whaapu whai. E le lopo le ale tau ngai tau ele la tau vaenga le wālanga e le ngata e le se ingoa e le I whawa ea. E le o le sitala ina I lalo le o tūla whono whainga pālo tau e se vaenga lona tūru. Pe whai mai foi la tau o tutuli a fia me ma le vaenga le to sfulu lima. E le o aloa ia la ngai e le o mauti noa I lalo o whainga whawa e wha pati. Na bawa pati e alo I e tono le o le tato palmene. Ia, o le HRPP. Ia ma le fast. Ma ia la. E le mawhai lau na tupu se me wapena. E pau ale nganga. Ona e leo mawhai ele whunga vetalai o na saunoa sao mai I tūlanga tau na iai. Ia ona o nai a fia foi o ia ona o lai. E pei e lilifa anga I lesi vaenga. Ai ana tuto tasia ia ma saunoa sao mai le ai le se tūlanga wapena. Tatia o tō whewhesia inga ma o tō mase inga whai tua a tō o mai tono mauta. E tasi a tō vaenga o lo whapenau na nista. Ia. Peo la waulea tau mai tau atu. E while muela tō mtau. Wawoia e matua whaingo whia la tō mtau. Pe ana ua whapenau na fufo mai e le whiunga le whawhitalai. Ia, na sao noa ia. Me ia la le fo. Ia le fo le whao mai le mtau pumal le lesi. Te tari tonu la wa fionga I le tātou whanua al mali toa whaapea fo ia fionga I le whafonga le tātou whailau tusi. Le superhero tātou po kalame ua lewa o na lua whaipule. O le se tūlanga o le ale mea wano no fo ai la le afu mū le I tautua. A wale no fo pea la tau I tua o le vaenga o le la tau vaenga. Wai pe o le mea le wa vai atu ai sa mo wa tot. Wa ese le ululi. Ese o tau papa e tau blue. Ia ese loa la tau mumu. Ones le ese loa malama I lea mea wai langa le fa ilonga fesili le mamalo le atunu. Le la le tari mai le la tari atu ai nu. Tu sa le tolu vaenga o fong fitalai. Vai ese le vaenga le fast. Ia ese le vaenga le HRPP. Le sa ile tātou poi le vaenga le tolu. Ia le vaenga o fong fitalai. Ia e tari le fesili ai nu mala to senga hero. O le pena saunoa fo I le peta whanua. O le tala le al whangtalai ni mai a mātou le aso le na mātou atu tonua. Whango mua le yang wani. Mua mai ai le. Le ua ko kong wapia. Kai au le a hisi me tu wai.
A sa ngo mai fo kalai. O mea ia tu lai mai nei. O mea fa pati. Ele a mai el parmini. O ina no se mo mo. O ina le me pito sidi o no se o lan pantalanga. Ai sea. O le ala le mafuanga wale na vese mai. La uli mai la tori no foi matutu. Ai sea o fa ese malato no fo. Malie la. A fai o ni me fa pati. Sa le kaulang se ese malato no fo. Ai mangi wala nga sa wanga la so nga. O me fa pa ki me fai on ko fo wala me ma ko la penga e ko wa. Ala na winga sa le tau la ona o ese malato no fo ma mai no foi makoku. O ingale wa ta wa ile tunu. Wa ese man pa ki la yo. O ese man pa ki la yo. A mai no fo man tu al pito ale fa tu langa o mau te fono ma no fa ten klas. O le tuanga vale lava. O le fontalai, o le tuangai. O le tutamatau, o le malo. Le ala o ke o mai ko fo ko ma ko no vinga. O le wa afia ke vai fa o fai. Inga o mai ngo fo ma ko. No vinga la le o ka o mai fo kala yo ringa. Pe pelo mai fo tai le smo mo. Malie la. Wa sale taula no mai le vanga le no fa ko ma ko. Pa fai ele o afia fainga il parlamento fainga fa ba. Mo le la pe on sa ngo ia sa ngo le professeur na la ngo ma ka ni sur va ngo ko kala mele a la udi mara ko esfaili le fa esfaili ko kam fa yo ke ma kai ma ke ma ia ma ko lo ka dia fa sa la nga ka won ka fa sa o me ma ia lo ke fa mai na le la fa mai e ka mi ma le fi fa ka le le mai not so fa vai mai not o ma ko le foi sa ka nga ko ke si o ha u le ma ko le ko kile o le manatu le ya la u o ka ngo ese fi me a ku la ko e fa malo e fa ile mal ko lus fulato e lo ya la to foi se matati simple e nga e minority foi la ko ale le fa mai eu ese a ku la ko e fai pe se me fe ngo fi fo le meton fa o se e se tu la fo no fa ya mo ele e se tu la fo no fa ya o ese mai le va ngale ai ku la ko fa ile fa pena ale la pi fo li ngai la tal no ele fo la no le si tu fa mam la mo la titi e la mo mai ma le ma ke mo ma wa ku le me nga ma ko le la ngo ai le si va nga ma ko le la ngo ai la nga e la ko ma u nga mai o fa fe kai la o pa u la nga la sul le nga ko ka wa ale ko ka wa ale ma fu anga ale ngale ma ko le sai mia le le ma ko le ku vai fa unga la unga ale la se mai wala ko le la ngol ma ko mau ko ke musu par mia ia laut ai le ala no ni ele imanga wa udi mana ko ni e o fai paro pio ma ko la imanga o va ko sa or malu ya la ko le ko ka wa ale ko le la yo so mo ya ma ko fa pesa o ele me foi ele me foi e va fer ya foi ele foi o foi aí o la aqui o lu aqui que ele foi o so mo ko o foi ka o sai nunga ele me foi ya le ma que kilo quoi ka sel ma ko va ya o ele fio fe paro ala ma va ko sa o me ya la to le la ko ka wa ale ko ngora la le la nga sa mo ma ko ke le ilang lango ai la ko mau la ngai le fa mau ele o me fina ngalo ai ma ko fa ngalo ai le sa pipi e ko fo ile tu no su el pule fa fo il pule le tu no fa pa le me la na le mo le no le fa mam la mai pulanga le ai le me le sa mo so o yo pi fo ringa mai e so pula fo mo me fia me le fa i ma la ko ai a mai la ko le so pula fo mo le o le ma ko se ai sigi ka me ke le ko le mai sigi wa ma ko no ai wo to te la tangata la to tala la uli sa tangata ma tua sini no pepe o le winga la va mtalanga se i fai ava wo le vano le ye ton fo ele parliament se fai se lo fa mtalanga i sa no ngale la uli i mea ia le tua ia mai teme le chapipi ia le yo mai la to vai teme
ia le mo no fisili fu le fionga te sidi nei ta fa mana mo foi te sidi ai e me na na te fisili te te lua la si fa punga ia mala le tu o mo to pe pelo ne tangata ia wa mo ilo mai pe pelo ai ia tangata la te vai tu pi el me ata no le lauri no mal media fina le o makua i nge fa mai o kua i le chapipi ale na sa no le fengo toina sai ai la to sai ai tanuanga o mo mera we ri pc ma me o tupu mai temi nei ala mo fo ngo le kua i la to fata sanga ala kua i kua ale me toina o le fto atu pu nei a me nei to le fo yo la se si enko te lua fa mala mala me lo fionga le fo ftai fa yoli e lo fionga to fanua mare toa ia masalo la e moli maule atunu i la talia mai tau fo ia i fatal tanoanga foi ale a fionga le fai pule o nganga i fumonga numero 2 ia ilona foi winga sa afi tau fa matala le tulanga foi ia ai atonu ele o fa pena ona pole sile foi tato watuno o le tuai ia o se tangata o tau su ese me fa pena ona alo ia i malafi ai ia ona tau mawhailole tuai sisi na ia fa pena ona sao mai ai ia le whainga malo e tu atu loa i le whainga malo o fa pena au tō mantua fwoi sao noe le whionga i taitai o le tātou vaianga ia lau whionga le sao whapito whia o le whainga malo le na sa ngai ai o le tā ia e tala no so o a fwoi la uli mo na tā ua o lai tele tupe tele tupe fa tino i fufuanga le tātou malo o lono winga o lai lo e la uli e watu e tonu o lai tele tupe ia sa no ai fo ia le tamaitai le sa vea ma minsta o tupe o lo tele tato se le ni fa tino i me uma ia le ia la mo faida so ia ona manatule ia la o tu lima tuama o ifo e fa tino ai ia ma fanga io le malo peitaian ia o le o tu lai mai fa le tonu ia ona su e lo se la fitanga mo tau mo fai sa ili se me e alo ia ia ele ia se me o le tua ia fo il fainga malo talua ia e fa pena fo linga o le na tulo le olanga le ni ia o su e lo se me te fia ola ia tua ilo e visita ai va pe fata usanga talu na fatino la to fa mo e tu la mi fata tu langa ele e tali tonu ngata tangata le to inga va pe ma fa pe mai o fa inga malo fa pe na no ma vai atu tu la mai fa le to ia malo o le sia di ide o vai tu nei finale ia le sunga le ya to dupe on semo ia o ta vai tu fa formato ine ya tau ko ki lava o ta ua lo me de ide no minga pe fe no nei ia ka ngala fa pe ko inga se yo anga ka umiseaso no ngo vinga tasi ni tangata e talitonu ia le wa sauna na tau fa se le fa pe mai ia inunga ia masalo ana fa pe o tupu me ne mato yo pale mia tu le ia no sile to ina nei o fa talle le to ina nei le tu langa na o le ana mo fa no finale o le wala to meia ia le unga wala nunga famsno nung so lo ta mai o la to le mama ia e te talton ia le fo ia o te talton tasi nei sui o lo fa pena ona ia i pele me finga le la tu mata i le tato pokalame le sui le ona te talton ia le temina bato nang kan taina nga baku samoa ia o le ana tu di ese tasi foi o tangata fainga venga ile container le sui le le ana o vai atu le sui le ina ua tu ia tu le media ia ma kwa i kaka lava ina o fai atu le media ia i tu langa le pio la silo sila ia ko nga sui fa pe nei e fo tu tonu ale sau vai ia le fa walo ile o te manatua ia le fianga foi le fai puli ia o ia foi sa fa lulu ile foi tanga luenga tato malo ia le temi foi na fa pena ia no o atu ia fa sa ma tu inga foi ala
Ia, o le upomonia. Ia langa o la sa o sa fa il kabinete le na te. Ia. Ia o le se alofanga tu lo foile. Fa fonga anga le tatou tunu. Ia i tua inga na whapena o na fia i foile. Le soia fai pule. Oisa. Ai o le anganga foile o le fionga i le taitai. Ia o wao tangata o uma na utau ina ma whapena foion. Ia o le tu awa noa ina ia o ine i eisi anganga foile le tu e mose ngā luenga i lo langa ato. Ai o molianga ma tua inga na whapena o na o atu ilu morkapenita ma wha maunia. Ia o leo pomoni ai lei mo se to e manatu e to e fia wha inga luenga i e to inga tangata. Ai o lea lofa wha tama. Ia po fea o le a wha pena o na nga i ele o langa. Ia walai wa ele tasi se CEO e wha pena o na tu hawa noa i ai. Ia ele leilo wha mawai mai. Ia ai wha pena o na e alue. E to e fatu ma. Ia lo o langa le anga i luma, ia atonu e toi mousa unga lue ngai seisi mea pe a whapena ua. Pe na whapena ina whaile le whai unga. Ai o tua inga ma moli anga na. Ele se mea taungo fie ma. Ia lea la ua be wa fōlinga mai ua te tele mai ma whaali mai lo nata mai. Ia ai o fōlinga na. Ia ua le tu awanoa. Ia. O se second chance e whapena na toi whau ai ma toi mati mata leo penga. Lono winga la wa fionga le toi tau whanual ma le tō o lawe whau e sauno. Lono winga o le tātou tai atu la e pa o se tangata tu ua wanoa, se tangata i te lelo na alofa. Wa lea la o te, wa whaatele ana sauno atu le e pa i tono le maota. Ia o lea fo i sauno nei po kalambe nei a fiafi. Ko i kiki a kau kala mai mea lea li lea. Lono winga stangata pita e te lelo na alofa. Lau tu i eile awanoa na ilo le tuli. Tu i eile awanoa e toi alu toi sa ili. E se si ngā nuenga awale e wha maoni ngā nuenga lea. E le peila al vaenga lea na o atua whaatea lea. Wha malolo lea. Kāno whai aku lei. Ia saunoa hiu? Ta ua le fisili lea, le utan manino le fionga ele. Le whanuaranga o ia le tonu teimi leo kabineta. E whaate ai maranga luenga le lea. O mata mal whanua noa ele, so le ele, as whalege la talnoanga le. O ai tu le tangata, so le mawa ele. E tu loa, so le, i rana sau na tangata whainga luenga. Ai lea tātou te lomo le mawina. O se tangata whai mea pio te le tangata. Leo sau noa tu. Ama se le mele hoi le kai rana. Ia to tasi le. Dena sau noa olo tono le kapeni, tono le fono. O ia le. Nga mafuele ba ale sau tono. E ngata lai lea. O le tala le o whaftai wa sau. Le mele le kuri ia le malio stamkiti le o tua. O ile. O to le fo. O le tangata le nei. Na momo. Ma lesi fai pule, fionga fai pule ho i ale tula. Le au te la hori si le fielu. Ma mua ta u ngoa ma riu le. Mo ile. Na mua ta u ngoa ko rua le ai. Ko ia la lesi ma ta lesi fai pule le le o ma. A lesi ya ni ile mo ko a mua sa runga le ngoa i. Pa o ia nga van be ia fio i. Ia ke wa ramo lo wa. Ai o so mo lo runga lo ngoa. O ia na mua. Alanga fas langa tala lena faile swalili. Mai anga o sisi o len ko i fa pengiwa. To pale mia ia tule. Mem tau tia ne. Ale ave pe makoloia. E kilo ia i mele ia kala i fai mai. Ale memo mua. Ole mo ko ia la ko. Mo o mua amisa ia. Longa lua. O nanga kala ako le fai o le fa le ngaina lo fiso leo. Ako sal me ato ale fai mai len kuli loa le kinga mai na lang fisiti. O mama ko ve o mai leo ko me nga so nga lang fai. Ile mo se me fa mawia. E fa me lang kala. La mo le me ga ka mai fafu. Se fair party. Ka mo le mai. Ko sala la mo ka o me nga ke le fa ko ko inga no tanga lunga leo. Mai le miska male kom singa mai la ko mangi. Me ka o makala ele fionga le
Kom singa male municipal leo I mea fa pengi. Mai ele makanga ngi mea. A fa leanga lava no tanga leo. Onga fo yo manga ko le hanga lea. O mai e moria lea. Ko salava pele o ia moria. Ele fa o le mela le se senga la lea telefo. Ma ka o la ko ngo. Ka ko ngo fo ka ko lista to me fai. Mo ko. Ka o le ngo. Fai susu nga leo. Wanga ko ma. Fai susu ngo interview ma ko me uma. Uma le se me. O le se me. Ai no fo lo la to. Ma fa fau le tala. Fa fau le tala. E tua ia le ala le. Ia tau le. Mali usta male. E se senga lana me lua. E le fa fau inga ka ko se kala. Inga o ka o mai la ko. Tato no fo tato ia tato te le afia I me fa pea. O le ke lo e se. E le mela tu puia la to. Wana no fo le mo fa fau le tala. Ina ia tua ia o ha ona mali waile. I sta male. O le se senga lana me lua. Le la o fa mai nei. Ese me lua. Ese tangata na oti. Ese le mele. Le ai so tanga. Tonu. Ele va pe ese mali ka se so. E te le so tanga. O le ale ko mai malo se I lunga. Langa o la toni. O le me fa ko la tala. O la toni. Le lai o mo pe le mele to telo la ko sapotas. O ha o le nga mali wes kam kiki dia. O le pau ale la ko mele ko e ave pe I fa kari ko ka ko la ko o nga ka ye mo pong sai ala ko. O le ala le nga o ki kam kiki. Pa wa la ko mele fai. Nga fa me lo la o so nga tala me fai. Ele ki so nga tala. Ele ki so o le me o mga fai so nga leo. O fa mali e nga leo. O le mele nga fai fa hunga. Le soli tu la fono e kwa I atia. Mai le tasi e le lua o le o ki se fulu tangata o molia. I le mele ne. E fa fea la on fa pea mai ele o se ele so tanga men. O fa pea mai o ha o le. Ale kai kusa la ma le mele nga pisa ni le nga fisi le solele. Ya la o. La mo ele fa ele mele nga fa sta mo fa lo ma va nga le fio nga fa ma nga. A mo ria lo le step down. Como wa yo. Lankali. Mai ese. O ia ele fa ma ngia. Ale o fa ma nga le o ver ka vale. Ele é. Eu só que eu for. Ko ele a ver fa ma singonga me lo fa ma. Só que eu for. O me tangata so le tau fa vale ma pepelo o ma sangia ia. Le foi mai fa ma. Fa ma ele fez tu la ele fez fa ma sinong. E ko sa le ia ko langa le ia e fa ma venga mai. Ale se se. O mo ko ma o uma so nga leo. Leo ka mai le sa mo fa ma ia ai. O fia fo, po se fu luongo e moria. Mana tua. Ele so ona moria ina se leo se tangata fa se fai pule po se vista. Awaya e to e fo I mai ai le me pa fa le ton. Maliela. Se vanga na o matua mautinoa mai le ngata le official leo o ia mali fa mali lango le loisili. Mona sei loisili. Foto a ave se moria se vista. Langa ele ya ngal o le me le ton fa. Step down. Sei umana. Lala me fa ia kai mi mako. Lenga kai mi miska malo. Ava ya kwa ole tamata tai ai. Ia fa ma vai mangi. Ele o mori. Fa ma vai uma. Lese pisa. Alal me le fa tu nei. E va confia me fa ma vai mai. Ele fa ma vai. Me fa ma vai, ele fa ma giseme. E se vai. Ele la ia tau ia to le fa mai no. O ti fa fta ia ule tu e so uma. Awa o le la au na lato fauina. Maliela. Ma tu wa ia le le pule le malio sta matiti le. Le kwa kau ia la ko. Maliela. Ma lepe e ko vai fa fai. Io ele ma lepe. Langa o le te va ia tu nei me ia fo I me ia tara no mai stanga tai. Ia te o le tali tonu ani stanga tal mele. Le o ke vai fkai ia ele ko so uma. Fa fetai. Ua ko fa nga ina se le malio sta mti fa por kiki. E ma wai to mea ma. So e ko mea ma. So e ko lam kam fai fa le nga cha pipi. Ya olea. Ua ma ko ka lepe ma lepe ko va fa fai. Al pa ole mea ke lo fai. La la u fule sa ka ka nga mang. Nga o yang fo fo ye.
Ia e mo mia se po mori kele. Tanga fes ko kele o ngaka ia le o ka upen men. Awane tali ale. Awane tali sunga la uli na fai fa pe ai. Ma ni fe me se finangalo le fon trai fa dio di tato va. Le fa pe nan tali. O tele I fai ya le tulanga le fa pe o fa ma vai ma le tulanga le e tele ia le fai ya fia me e se mo dianga. Na o fai ya fia me. Olha so va ai I mea ia pe Pe fa maunia. Pe fa maunia mi. La no ngovinga. Na wa tau mai ia me uma. Wa on mena no fungi ma ko pe fa pe de ma fo fa. Olha ne mi ngolo fa mtalanga pe fa maunia. E se mea wa ke wa fe fo ia. Ala wa mai. O ke le ia no ke fa ia e fingale o ke le fa ia fia mea e se o modianga. Po le alo mea e fai. Pe fai. Foi se I toi sau no foi le fiona. Ole mali ole melia. Man to le ele io so fa sauli pe e fa se sau no nga olo le fai. E sa no sa olo ia. Ma e sau ia fia me e se le kan. E se kan ni va se ngaki. Ele ku ma no fa pe se le kan olo le. E ku ma no oso me nga le ave fia me kilo fia me. Ele se marcani le fa ronga lo ave leo. Wa mo ria le alu ko fa oso le investigation. E ko leo. Olha mo ko fai ela o investigation. Ele me fai to fai ele investigation. Me na leo fai. A fa mai. Ele o investigation. Olha research. E fai mea fo ke le va. E na o mafana I na o tula mentu langa le ma o falonga tu a fia ile ala. Ya ona tula le mata la no male ala ile so ata o mele ala o ia le o tu ia ile. Ya na o fa tu ia le ala se pula sa o mai au fonga ia ta. Titilo sa o mai ya titilo fa no ile na okay o. Ele o ele. Pula ko malo. No vinga la va pe e tu la mai le fiona tu te fanua le fon talai. O pula sa o mai. Wa le na mo le talau. Ala na pula mo fon talai. E mo ya kauf. Na le tele ia o lo fa pena na. Lei se tu langa e no afia ia se usa fai pulene. Ya te tani tonu ya e okay foi se tu tonia le fiona le tu te fanua e mane wa. Oi, la fiona le. Fa o ka ko. Moi. Tu le forma. Ya, le se foi le sunga ya no. Ya ona ya wa le to mi fosse taimi le to wa tunu ya ai foi nai. Ai nga foi o lo fa pena ona. Ona fatali mai fai sa mato tala ya o te o mai ai ta o mai foi mali o le sto ino mato wa ya le o fa pena ona mo le va no tala no atoi foi na ya ngai nei o lea ya o le o tala foi le tato a sa le nei fiafi mo le to le nga fa tai lo foi nga to le fo ya me se sunga le ya no foi tu sai foi mo tato fa tal no nga foi ya ma fa pena ona a fofola lo tatou fala le nei aso ia avoni mea fa pena ona fa malama atili ai wa foi fa fonga anga se tatou tunu le ngata Samoa ia a o tunu e ma foi e o lo fa pena ona a po le fala maula le mulila ma tapo ia fai foi ia wa ia le palemene se tatou tunu ia me o lo tula mai ia tasiale le tala lo au ia anga le tua ma fa pena ona to apele tai ya ma tato talia lupo mauno wa foi a fainga fama sinonga ma le tulanga e peona tulai mai ele tato palemene le nei vai ta ya ai fa penal se fam talanga nga lele tua mo le to fa paiai ya wa fionga to le foa me se sunga le nu mo le lo malosi ya la tino ya ai se sili le nganga wa le fa o wina foi lo tiute longo pu ele ele faingo fiele lo ngalwen tele foi fa fitauli ma tono foi ya tal tono ya o piama ile tua malon finangalo fa pena foi ya ona mo le toro ya mal malo se fa o winaitu te ma fai va o ngatele nei polo kalame fa la lo ya me se foi o le fa fonga se tato tunu i so se tafo le lalo langi lo fa pena na mo mai
ia anga lile tua ia tatou felo i pea Mano, wa le tau polo kalame ala se vali ia wa foi fuanga fale ainga ia tu sai male o mai ia o le talatu le male nga fa alo taile sa tele ia fa sa sa ngole ne ia fiafi taile sa no e lo fionga le to tau fanu al malito ia fo ile na fo fetala fa o li so tatou watuno ia ele se me o iai tu fo isi me lele o isi fo me lele le siri fo i maltaua ia o faafoga sa moa i lo si fonga ia o se fonga fetala i mana ia telefo i lo si fonga pe a pule lo fa le atua ia o atu fo i na taimi fa ta uina fo i tu tem tofi pe ona tofi ai fo ia ai faia le e te tatono o le ata to fero e se taimi ia ale nei fo ia so ia o le aso ata ia o tato tau ma vai ai Mike mai se vi ingo le atua e mo le atua ia lo faanga mo le au fonga ile nei tu la le fiafi tai ia pedan
So ono minute o Natale o le itu lai valu isini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou watunu. Le musika matango fiele vi inga o le atua. Tapena ina le kalesia me to tisi mai tanu ngā manono. Peo no to sila mamai mo mai ai. Mo i lātou umalava o e olo alala ma papa a au i Wellington e New Zealand. Ia ole numera lea malo pele sauma. Ia e te wala au ia i mo sau ticket. Ia isi lea tātou lea sa tusi mai lungo le tātou apio fōringa. Ia ole numera lea o lua o limatasi i watolu lua wha o lua o limatasi i watolu lua wha. Awe te misia lea lulu manaia. Te le iloa lava lo manu malo. I le kuata eka ia le sa ia na o le se lauta la le tau o le tusi lulu a toa se fulu ticket ia pe e te maua fo i se whailonga tupe se fulu tala ia o inga ngai loa pe o le se fulu ngā wau ticket le la ave o le se fulu fo i ngā o whailonga tupe o le ai maua ia ai malo lava whaafitai whaafonga mai ia wala au pe le sauma i le o lua o limatasi i watoru lua wha ia a o tātou ia mai au kilani New Zealand, ia whai eftele iai le maftanga, ai te langolango le HRPP, ma fia whaatau sau ticket, ia peke langolango fo ili fasa, ia ole numera le, ole o lua tasi, lua o valu, iwa whalua o lua tasi, lua o valu, iwa whalua o, le lava lo langolango ma, luatu lai mautul me te no fo ai Samoa, le anga lango kele me ele se mauku ingei le mauku Samoa ai afa kaula pe palulu ia le loa peke ia tatou ia fast ia ai o America Samoa fa se o tai peseta ia fa pe fo il feltua ia Margarita Smith ia po vai o le alofa a le ifi ile numera lua valu lua lima po lesi numera lua fitu lua tasi fitu o iwa, lesi numera, lua lima valu tasi lima fitu. Ia, moni o tō pepa lulu, tātou i nei sini au se tālia. Ia, ai me se fo i pāanga umal mao te Samoa i tu e fio ni nei kelope. Ia, lea lava i tele tātou ticket. I tisi ia ua tele ia, lewa tele ia lato malanga. O isi leo malanga wha atolu, isi malanga wha alua. Ai foi marekale la tou. Ia malolo on sa ila wafionga ile autostusi. Ia. Alo waftai ai no atonu e ai li toi amatina le tato a por kalamin fasili. E vel ni tu lai. E moli e toi ia se ngang faftai tele i tato au lango al tato wang fai mai lava i New Zealand. Ia, ia o mai nei. Maria la. Sydney. Ia, hape fo ia whatari mai a tātou au lango i Brisbane ma Melbourne. Mai lava i au kilani, ia le tātou mawhatanga tele. Ia, hape fo ia le whatulan moana. Ia, malo whaftai. Whaftai le, ia le tō nau. Ia le tō e tu sa yo le tatou ruru fa nga solo ia mase ia fo fai le tatou vang fa fai pe un tatou fa so ai fa malo fa ftai o i le vanga le au kilani to tele le main group o ia e a fe la tu si ruru sa tu ia pe fo tatou nei ia le o ma o to titi lava mai ia le lava tele mas ia masina ia va ya so ye o apelila mase le masina to me ia o le i Wellington ia mo le atu whaftaitele lava o le pe o le vanga le whate i elma malanga Mariela ia wa o te momole o mato o i Melbourne ia i Wellington ia ia o se whate ia o norte hoteli o i la tō na awa i ane i lea fiafi mo le eile ngang whaftaitele lava ia i la tō na fio ane te fono ia sulunga tati ia e mesele lau ma malu
o le tātou mawhitanga Wellington. Ma lo whawhitai, e whase lau tiki te salvaanga lea. Malia la. Tātou. E ia, le vaenga tā ua na mua mai malanga lea i Wellington. I le launga le teitei whono lea surunga le siafi lea. Hane fōti suafa. E tā ua i le me whapea, tala whapea. O le la mepa moititi. E mo umi lava. Malia la. Ale la mepa e musa sai. E le umi a e pi. Malia la. Ila i sele mana i o lea wha upunga. I tātou wa ai ai. I le tātou awang wha ufai. Awa al mea moni. Alu alu ato e toe a matele la mepa. Wa lea wawai. E tai, na mo iti a mo si taimi umi. Malia la. Ai whawhetai e ho mai le so. Ia tātou wa ai o lo o mou. Ma ua toe malama atoa. Le tātou la mepa. Moli e toi le whawhetai tili lava. Pio se le sona mo tātou uma. O le si me tā ua e le saunoanga te te whono le pōlea. O le mea le upu le ainga. O fo e se le whano noa e tau e tātou le upu lea. O upu le ainga le tau so o le fast. Ainga fast. O se me tau whawalea. Malia la. O se emu tau whasee. O le ainga le tātou e loa. O le ainga o se upu tau e ave lava i lo toto mou tino mou an. Malia la. Ia, ai o tātou a ia o le mafutanga. O mafutanga. Ia lea la o tau o le ainga. Ia lea o vai ti ia. Ia la me wo ia. Koe fuki uru le ai. Ona ese lea o le tāua. Ma lea ano ma whasino mga tono le upu ainga. Ona o lea o whaporo kiki. O le tala. O whaporo kiki o mai e la uli mea ni. Wa lea se o ia le whia upu nei ia ina ia upu fo ile le e le o upu whamau. Oni upu e tau mwhai Upu wha o le sengi e nganga hu ile i tangata hu ile i upu malu ai le sao. Ma lea mi tonu. O fia la ile la unga lea ale sunga le te fono no aftanga Wellington. Sao o mai la le pule o mato le maftanga. Ele o makusi ainga. Ai o matou le maftanga. Ale ako i tapi. O fia la wapia. Sao le. O te le fia foi ya fa ngale upu. I mea ni por kiki me whapea, langa SS. Malia la. Ia o kako whaarongo kua i vai ang whauwhai ngi Australia, o Family of National. Family of Lipa. Ia inga le Lipa. Ia se o upu, ia upu fo le sua malie. Whani o ati ai le se whamaoni o iai. Ia, ma o mai lole i lalo si vai anga i Christchurch. Ia, le sunga ia Sina Breton. E ma se foi le talinga e tau tele mai la tau lau pa marulu pa le tau o matou suafa. Ia ma le ia le tatu maftanga i Christchurch. Ia mo le atu faftai tele. Ia tolu se lau tike se ngatu usi waanga lea. Ia ma ona matou maftanga fifia mfasoa. O le mea matawina inu. Le si tio nu mela o i la tau o awa iane tatu maftanga. O to e fo i alto o tele. Mai al teni fo i mua. Ia, te la tatu au langolango, le tatu te iloa. Ai le fio mai whaali o latu fōlinga. Malia la. Ia, ai pe langolango mai tua. Ia, al taimil nei, o fili alto o tele. E o mai i mai lo sa tu tonu al metau na iai. Malia la. O latu wa ai le tele o whaale tonu o tatu o tunu o tula i mai. I le toi alo sis. O mai e whaali me o latu fōlinga ma langolango le meo tau na whai. Ono le alo lofa i le atunu. Ia, le ala o mai nei Australia le mauta o inga ia pe no talno ia pe ata sau nei se pe o pe te salua nei wala ngoi na nei il tato le mauta o tu e tato te meu il tato ofisa mal tato fo sa lau nei tato feel at home ka pe le ka sau lo ta inga e o tamasani o te mi umo mai nei lava te sau fa mautu tato por kalame me o pe ala la tato fo i pe tas te mo te malus fa foina. Ia la tom tato o masani tala. Ia malenganga i tato me fai. Ia afta i toa yo lewa ma fio fo ile fio to tau fanua. Ia ele tau afta i toa o masani lava tato vai nei. Ia me se mamalu mal pa i tato o lango mai tu e fia la lang.
ia ua tau ua so mai fo inei mo tatou mafuta ia ele fai lava tu ina le tu lango malosi ma tu fa tupu fa tamali sa ia ile fuanga ma tele malanga i Melbourne ia ita ia ne to le luto fa ma vala u Samoa ia ma fa tuanga tau na ma o pe Melbourne Mariela. o le na una tia ia ina to tunga o ia tato o lango i Melbourne ia aile oni me fo ile mamafa o me mama ia man tu fo tato ni o lango le chapipi ia tato fa lu pe tato tele tu sa malava Mariela. tato tele fa pena tato te fa fia ele fa marusia mo ia ona me la iti fa se ia pe o le ua ua iese maftuna inga foi ma mo fa tuanga io ia mateo o pe Melbourne ia se fa se tala fo mtato au lango le po ta yao o le ala talo te melenga fa au lo tele ia pa ia ma malu tato maftanga e fia o lo Melbourne e wa le ma ua tele tato maftanga e tolu maftanga i Melbourne ia allo fane tato mafuta ta yao ele tulai ono ele address leo tu ina mai le address ki le fol le address sai mai ya mole ole free number free numero tolu Connemara Circuit CONNEMARRA Connemara Circuit i Melton ole address le taiao ia le tulai ono tatou te whiloa i taiao ia whaisi tatou tala ia o vaenga nei e tolu a Melbourne ia o vaenga tuai lava o le au o leva fo na mafuta ma whaatasi ia tasi le aunga ma le wha moe moe o tatou mafutanga uma ia le ala e talo tuai ia ma te malanga tu taiao tatou te whiloa i le afiafi wha mona mole whaisi tatou tala ia ona mamalanga ile ila solua i Brisbane i taiao ia mo felo inga fo i maltato maftanga i Brisbane ia ona ma fa o te role to fo i Samoa o te tau ma to fo ona ina i fo fo de vai so nei ia pe ona fa fonga ia o tau i mo no me ona ma to o mo mi ho i ma o ma to fo i Samoa ia ai ole tau lo tu le ma fa lo tele tato maftanga i Melbourne ia o afo ia ni fatia mani e tono lavo loto i fale ia talo te fo lava i tato i mea masani ai ia o mea maa lava nei mea ia tere tonu ia e fo nau o mea se ia o tofi na ngalo mo tato ia o tato lava i tas o leo tato ai mi tato fia ia tau le leia ia tato te ngā lue fa tasi so titi ia tini lau o tato fa moe ia mal falo lava pe o fa inga ia mal falo alu ma hulia no e mo le fa tai fo i mal fa malo ia tato au lango ia ma se fo i pe on to sila fia ia o le o fa solo le tato fa sinonga le fa tino nei tato mo le ina o fo talai le fa tino ina o le palota le na palota ia no ma se so fa vai e o normal ia le ala o tato ma wole e manu malo va ngo mo fa pe mo le o ta ofi la le fa maluina tu la fono le swinga le fa vai se ia o male le fa sino tele il est tout solo apelila ai e ole ala ia o tato fa ngaina fo ile tato lo ia masani e King's Council ke si mai New Zealand le sunga ia Harrison ia o ia fo ile la tawa vele fa sinonga le ia e pe ia tato talo no pe ma talo mai il tato van fa fai ia o sa ilinga la vola mi tonu ile fengo fi mai o tele lavo sa inga tupe ni tato fai ia o tato fa sinonga ai ana le ai fa sinonga nei tato tele o le mele o tato ia il terminei ma dia da fa ma sauina ma fa atu ma wina ai ma se pui ngol fa vai o le o toi pui e le chapipi le fa vai o le malo Samoa o le mele ia o tolo to tele i mo tau tau fai mai
O lea tātou te tutu i whaavai, pui i whaavai. Whauina e tātou tua a mo Samoa. Na sa o loto, ma file mo e Samoa le o vale ono sutau sanga talua. Ia lea la o lui tau uman tātou a vele whaavai. O lea lava tātou te malo. Mali e tātou te malo. Pe tau te whai ina lava le te mua, a toi atu ale i e whamasinonga o tātou sanga i a pili, toi e maile malo i a tātou. Mali e Ia o tūlanga nā le iai tātou whamasinonga le lo manei. Ai e se aile whamasinonga ia le au ave lo i sin, i lalo le instruction po lalo whatanunga le malo, ia se tātou sanga i le whamasinonga. Ina ia talano ina nei, le mafo anga o tā hofi ai e le whongtalai, le lafo lea na amatu i le pāle mene. Ina ia talano ina le lafo lea, il fa se ina o ia man fo o le whongtalai, ona o le to isi whātua tuanga. Lea to isi whātua tuanga, ale malo, ia ma le to tele o sui pāle mene, sui e whaipuli. O le mea lea iai, o le ufa ruon fai to le forma le ufa ruon fai la fo le fa to ina ole fonga fitala o le palmia o le la wa batu le la fo fai o le fa to ina ai mo se fai mo se fai o le mali o le men le to le fo pero tal no la matanga il sa no al fonga fitala le fo no mo ya no ali le na fai mai o mea apati o le silian sa no fai au te lea taliaina se pālota o le whātuatuaina. Māliera. E o māre painga nei o e palmia. Peo se ufone le whaase e ai. I fia me. Lai mau o mai whamamau. Te lea taliaina se lafo, se le whātuatuaina. Oe. E o māre painga o e palmia. O ai lai. Ia le orua lafo. Ale la o watu le lafo. Watu lafo la fatu to inoi. Ai muso fai. Baliena. Ai mar tu o me le na la fi na o mo fi me. Ina o mo le lafo mato. Tu fa o no tu lo le lafo le alfa. A la uri marato ia. Tu lo fi me. Te. O le winga te fi me. Ala tu te no fo le lafo le ale tu a fai ne va son te ne li lafo. Ala me la tu te no ne lafo. E tu sa lava la pe orinata te loi. E lo iai momo, e lo iai se pa pui o lafo fa pea. E le se pa pui pa wal me ia alu il processo por fa solonga la mai tono le o le standing order. Tu o le fenga ngalu ngal palmeni. Por fa vai. O le ngala tala ta tu for vaso tu fa tu si la for le fa tu tuina. E fa tu fai. Se va le mea foi lana, le ai fez mai ia. Lang tana fez mai. Ona le se pa pui o. A mai per palmeni pe tali. Le la wa ku ile la fole ia ia. Ai le fai. Ai se ala o le fai. O ma o moila. Ala manino fa vai. Ele ma fai ona ia tau fia se la. Pe a fai la wa halu la vai. Le processo po le fai nga la tu mai tono to la fon tu mau. E a mes foi tono le. O le fa vai. Na me la na le visi ni. Pa me la na le ta tu tilo ye. Ia, ele ai o ana stata malam. O fai me tau fai. Maliera. Mai mo a fai o se la foi fa tau ia te ia. E tau na fai ia le me ai me tonu. Fa se ese manu fo. A tu le la foi tal no ina. Ele fai la tus. Bo Me fa pena. Me la ia fai nga fai. Ia William. Ia le ua ave fa msinonga. Ia ilo tantonunga. Ia o se fa unga le la ma fa msinonga. E tu fa fo i mai palmene. Ina i fa talo ina la fole. Ia ma la ma to me fo la le ona ma fi fo i Samoa. Ia i fa ia nel fono le o mai Samoa. Malo sau noi lau fionga le fai lau tosi ta tawanga fa fai. Ia o le tali atum ta upule at fong fitalai. Ia lea lo momoli mai ia lo faanga o le whailautosi ia Sina Lei Burton mo o lua maloau. Lea moli mai along na faanga mo o lua maloau. Ia ai i le mata upu lea ua e sau noa iai e te lua fia malanga nga i laloi me le pone. Ia lea le pule ia malo lava le toe
liu o le tofā ma le whautanga. Ia ona o lua whainga malanga lava o le ana o mai whapea e uma mātou me le pone ma Queenselani. Ia mafo ia tua i loi Samoa, peita iane ia walu, ia wa alu sa o loa ngai Queenselani, ma sa o loi Samoa. Ia ona o loo iai, ia nai peila ona e sau noa iai, ia ai wha malo atu lava i lau sunga i le lau afionga i le li whaipule, lau afionga fo i le whailau tusi. Ia ona o le wha maupopoina le au vaenga mafutanga umale, tātou vaenga i nei atu nuu nei. Ia mō lo sila fia, ia nā fo e sau noa, ia o lo iai nei whaafitauli o tolo i vaenga lea, ia e sa wa o mai lava nei whaafitauli nei tātou ofisa, ia ona pe o i nei lea e whai mo latou fofonga e fofonga i nātu, ia mta upua isi vaenga, na isi o tātou mafutanga i lalo i Melpone, ia o lea fo i la ua mānai aile na, ia mānai a fo i lua fio atu, ia se i tau fofo le whaafitauli utula i mai Melpone, wa o te wawa ai atu le whaafitauli e umana tolu ai o i le wha. Ai o i le wha ia mafutanga. Ai le a kuanka i se fulon tangata ia mafutanga la wafionga i le. Ia le mea sili malta ua, o le ngā lulu e fia. Nā lira. Ai lolo e le tangata wa le fia awai, ia ma lolo le leilo na fale, batapu ai. Ai ua le fai ia ma whaalave isi tangata o le mafutanga. O le mea sili lava nā pūlea tangata ia lona loto. A fai wa le fia mafutanga, o le polkalame al maota lau fionga i le fai pule. O le tele o le mamalo le atunu le maota, o tangata i le fia awa ni mafutanga. Lea lai o mai i le maota. E fia ala latou e ala mai le maota ia le latou sosoani. Ia watu i o ia te oto. O le mea fo i lea so se mea la vai fai, pe fo ona ofofonga ina le latou wanga le leile ala le whaula. Ia tutu mai o le tau au. Lea ngai te tau o na fofonga ina latou. O le ae alu sa o lavanga i Samoa no latou. Ai le fia mafutanga la o fionga i le di Whaipule. Ia fo inisi mai Christchurch. Ia pe fo i o teo ni uese Paula Banks. Whapea fo i Maria Tusa. Ia ma tina matua fo i te titiata umai lau mafofau. Ia Tusa fo i le whai. Ia latou la nā lea fo i wa ngā lulue mai nei. E avatu ai Samoa la latou sosoani. Ia la wa na ia whaafitai atu, ia ona o loutoi manatu i wholtūlanga lea whaalelea ia Melpone. Ia inisi fo i wa whaalelelei fo, ia whaalelea ia ma. Ia wa lefo i te titilo atu nei, toa umanei ana o tango ta pe atu, pe lua e pe tolu ia tiketia wala fo mai atea. O te tilo ia. Ia o le whaalau i loa lea nisi o Melpone tai whaisela tau pōl pe o le pōl lena whai nei ma New Zealand. Ia lea lai whaapea mai o le o te tilo ticket. Leo te vai atu tai se lau lima se fulu tā lai le ticket. Ia ai afe lima se lau pe a se fulu tangata alona winga e afe lima se lau le taipo. Ia ai le whaapea e malanga mai le tau vaenga wha upu whai ia au kuso. Tasi la lea mea lea e whaloloa i nei. Awa le fifi ai isi tangata o le mafutanga lava lea. A o isi tangata o lai whainonga fesili. Ona lai pei o le mele sa whai New Zealand na mua wala au lia o tau na tau tali mai lea ia fatu a mataloa pei fo ila o ine. O lea fo inga lunga la lo le loko leanga la tau ia. Ia o lea lava na alu lava maua ia i lunga o le tatou fesanga inga i New Zealand. Ma wala au wha alo atu tau pa ia ma le tau mamalu. Ia lea na tau awhifio. Faila tau fono o tau Whaipule uma, ia ua tau pasia o le ao mai le maota Samoa vi ingo le atua peta sila lea mea lea e vevesi mai ai Melpone. Ai whaafitai te le lava i lau a fionga le ali whailau tusi. Ia mō le toi a whea la mona i o tātou mafutanga i Melpone. Ina ia maua pēr whea alwhani i lau fionga. Ia pau nata le fōpe i so. Langa le. Ia te tautun. Ia. Ili o se mta upu le mea. Ia te au i ele se mta upu. Le, ele se mta upu. Ale whaftai. Whaftai le fionga i whailau tus. Ia, wae e mei e te tauna mana mai tātou. I le whangasolonga mai o le HRPP, i whiwhina le mea umalava le HRPP, e le mo o mia le HRPP, le mai o lātou e whaatinga inga tātou. Malia la. Le nganga lātou.
ia malama le atunu ia o le mena le ngau ai le fionga te sili mai ala mtanga a tato va ai ngai fainga le fast le fainga le safa o tangata pe u se lato mea su malie ne mai fa valea le atunu i le fata i tato i la fionga le fele tusi le ala o le nganga lava ia ta ofi le HRPP e muli pea tato i ta iala o le HRPP o ta iala le HRPP lato te le whaintu langa whapenei ai se longa walau dia le ala ua iai finale o na manatu fulai ele se avanoa langa ua tatalo atu lo fionga le wheleu tusi wa fia mafuta atu ia ma atu nel moto sa movi ingo le tua i le vaenga whaafai i le fionga te sili ai mi se fo i le sui tai manatou se avanoa ia le whapinenga ne na mataupu ia le mo man tino le lunga le YouTube o no aso finalo tali malo en mo to sa movi ingo le tua HRPP ia le hamba te muri mutai tu langa fa pena ai le lei filo fainga malanga ia ma faina e fa mana ina tu langa ia lo fa le tunu ia lo fa le tunu tai to le fo mai nu o le nganga tonu al na pe hon tato tano mo o le malanga mai o le HRPP tato fa fai na malanga mai le vala aulia ina ua loto fote ifo lava i latou tapinaina o tatou aulangolango ni sila mai tatou mautaleviina ia e vatu se valaulia e o mai ai ae lē o se gaga lea o matou ia ae o le fiafia le gaga fiafia lena o mai ai ia e lea i le taufaalioka se matagofio nei mafutaga na fai ia o le mea la lea utulaʻi mai metapone e lē tafia e matou e lē ai se aiā a le kokas mo i fuafuaga a mafutaga malia la ua foʻi e tuutalaloa e pule lava le mafutaga le latou e fuafuaga pe le ala mea finagalo ai ia e soasoani i tatou vaega faʻufai le fai ae pau o le mea e tagaʻi ai matou o po o fai fiafia o fai faatasi o le mea tāua ia galulue e faatasi o le talitonuga sa fai mea uma inu taamilo e muamua e se tete uma lava i niusila ma e fai lava le mafutaga ia a i latou filifili fai latou mafutaga i le ia mai Samoa o lologo atu lea o matou o le mautaviiga ia lea o tatou i loai lea se mafutaga o le latou a lea talia e matou ae a oo lona malaga mai masii mai le vaega faʻufai ona tuu faatasi lo lea o mafutaga uma lava fai o melpone pe fa pe fia tu fa tasilo e kai mo si mai ele vai fa fai la nga ele fai o não mai o na se vai na stas olha ele me la na olha e não vai foi matou o ia e fai foi vala o atu ele man na o matou e vele ma wala e vai na foi mai le pe alo fa ni la tu a fai e vele me le mas me olha a ma wai se upuai ma se futuai men pon ia o mena na tiro ia tama ta i ma fa fai ia so ala pula la le o mato yo ai e ma te o ia sia tato ta o te o la to nei ma to te filo ai ma tal no la to ia ma lua fe dotas te mi sta uma palota ele tanga te fo la to ia ne amata ma tu ma lo si tu al tato gang fa fai la foi le tato no ia o tonu ala ia o la tou fe se inga la vai me la itia o tonu a no foi fo lava le tangata ma pulero na loto ma fo fa ele o se mea stanga so tas on mea mo le tatu va fa fai o le o uma tani fai ta to le forma no o uma so fai ta ma lu so wa ma lo o le o tatu fo lau i tai o le to maniel ni tai mi mo fi o uma so fai ta e to mo mira tatu ia tu ranga ia ia al mela le tatu no ia ia la ve on ia no mo ia fa mam la mai nei mo sa mo filo ia ma tele fo i sa mo ia ma o tu fo i gai Brisbane le tatu ma tango ia ma ka ia to lo sa mo ma lo fa tai mo ile no le tai mi lem tau ma no ia o le timata o pula la o da o ia fa matalang e winga le fonga fetalai malona le mana o le e aven mata o pule a ia te ia te uia i la whaalongolongo lava le fonga fetalai e pe o la watu ulo na silafia a o la wana whaonga ina uma lava whautuanga te pepelo a la auli
La ua lava lea ia. A wa foi la. O mea uma lava le saunoa ia ila a uli pe a o na saunoa mai lunga ole o ana saunoa. E fai mai lava la uli e le ai se tu la fono e ono molia e ono a whaamuta i na ai le au nanga le fonga fitalai. Lea la na saunoa mai ai ia Schuster. Lea la na saunoa mai ai Harry. E whaapea. E lai tau mai ia le mafuanga ia lai ona a la lava fa mel fong fitalai o le mea la le wo lo ina ni o le watu ulo na malama moni lai ai le mea sao a le o matua folo lava i pepelo la uli male manato o fonga fitalai e mafai pepelo la uli o na ufi na ia mai le ave ese mal no fo la ufi o ngai i o lo na ia manato le fai mai lava tu do lava se fai tau tu ale ia le saunoanga Samoa ono valurima mai wa kakau le au mele pongi ngo ka ele de sam Samoa ono valurima le yo ta wan mele manuale ole ta wa la wo fionga de fedotus ia o te mamoli atu famunyanga molo fai na malanga aftailo ia manino pele mata le vai o le HRPP e lato te le whaia mea ia whaia le whasa o le whataitainga o me umanei i pina le sunga i le presidente ia Kolisi le ota ia le asa whatino ata i ala le HRPP e se me le anga mo le lango a le mea iai whataunu pia ta i ala e leo tātou ni whasa e leo kako ni whasa e pulpuli kuku whai ngā mea na o aneo nātou ia whai finale o mea lava e alu lava i Samoa. A whaalongo atu nā tangata e vai atu i taitai e whapena na whamatala le iai e leo le HRPP ni nā. Ioe, maalie mai. Wa ai e le HRPP le na whaatino e Kolisi, le talenga i a lapa, le na whaatino. Na o mai nei ina mo mai le HRPP, a mai foi le lato mea lofa. Ia, na mai foi se vaanga i Melbourne, vai mui whapatau nuu. A lea lawa te wawai atu ni mere nei, ia leo whautu atu lau whionga ni wheretus, ia wha mana leta i ala le HRPP. HRPP ia le pia whiola. I mana au ni mea. Le HRPP e o i wan manuia o le atunu. Manuia o le atunu. Ia le peo talo atu nai whina iai. Langa lewa mata no whine nei meni mata whasenga. I rofa mai e ola mele poke ka ele na o le kam whaile. Ena lea, ia whautuanga moro whionga wheretus. Ia manuia lo taunu atu i mele pone munatu nanga. Ia, ale, ia, saunoa ia. E ole mele whaftai saunoa ili tau sala. Ili fonga whatalai. Ane me mua, i laro whawai. Tasi al tangata lai e miu, nai mai se se morianga me whapena, ole aon malo. Maari e la. E tasi o laro tangata, ale ili meka ole executive powers. Maru si anga toa na ole aon malo. Ole mele sa unila auri. O malo si anga o le malo le ili whakatara. Sa o le le. Se. So te whawai pelo. Pelo upuna. E le sao. Maali e la. Ta si ar tangata la emo executive powers. Ma al malo. Lai ma nino ar whawai. E le iai i se whakatalai. O le mea na e tūlanga le whakatalai. E le ai ma seisi tangata whainga luenga malo, e mata mai a ili whakatalai, whamasino sili, pāle mia, lato uma nei. O lai manino a mea de ese ai, ma lato anga luenga, pe aso tu la fono, po le alava na iai. E whapena fo ila le whakatalai. O mome o tu la fono, i mea mana mulanga, i mea nei o higher and fire, whainga luenga ma. O i lava ili malo si angai, whawhenga lua ngali tangata. O i fwoi ngai ongal malo si angai, e avea sen tangata. Maari e la. E pia kako, a whai e isau tangata whainga lua. O e fwoi ili malo si angai, avea sen tangata whainga lua ngali. Pe a whai wa tintilo atu. O tau na vese wa na wa e vese wha malos. O na smorire, o na ili o so na iata. A whai a vese ili process po o whainga e. Pe o na iai tu la fono whainga whainga. Ia. Ele ase se tala se fai mai. Fa pena uma foi lá mele ile tu langa le wini. O ma fo anga.
O la tala. A fai na haya na fa el palmini. I o le palmini fo la le maru si anga vese. O le sila mea. O le ala le ma o le sila fio ia. E era kula fong whakalai. O ila ki fongo pe a fai le koe aku mako le fong. O le si mea. O a fai wa le kalango whala uitili. Pa kau kilo e whala uitili. O lo minga lau fai mai le fong whakalai. Ko sa pe so kula fong. Ele whenga vese ia. Lo minga na lang tala. O sa ho ipe o so a kiso nga mai le whenko e le whenko sa vali pe ua. Ko la me le whenka ukala se kuro. E fong whakalai langa le whenka le si mea vese ia. O le winga na pa ka kuku le loko. Le mea tatu tal tonu ai. E mutua se ia. Ma le si mea, ta ua. O le ngā luenga, lea o le wha le wina o tu la fono, ma le wha vai. E le se ngā luenga le pan mene. O le ngā luenga na al wha msinonga. O le ngā luenga mātou whau tu la fono. A ngā luenga le wha le wina o tu la fono, ma apelai le tu la fono, o le wha msinonga. A le lau ngofo ia wha winga mai le wha vai. Al mea nā le wha msinonga. Ma lo fa ftai le pule wo la ve fa o sa no wa e fa mala malama lava le tulanga le e langa le na sa no ya ila auli o le pawa uma le sai o le wa i le fonga fetalai o le fo ila wa fe e mai ya lato au fa sala la le i le me pepelo lava le ma le mesese le la wo fionga le fai pule e fa fetai lava wa e o ya le na uma fai fam sno ngai no wa le to fe tali atu lo sidi na te o mana fai fam sno nga fai ingal fom fitalai o fe la le pa na le fai mai le wai o fom fitalai le pa le al maro le wai o fom fitalai ana fai inga ana va pela la sa o la ye le pa manue finale o fai inga fa le me fa tai to le fom man usa to tanot i mo ta pula ka un ka mo inga la ole fa vale pe fa se tama le tunu ma le la o la kala o la me la ya mai fo o i e ya mai fa masinonga i palmene o pe le palmene e lunga e tu la fon sa o le ai o le upu no one is above the law le ai masesi e lunga e tu la fon se va nas fa tsana ko la malo i la ia i fa ki on kiuki ai le fa pe a fa sio ka la malo sa o le ai e mo dia fa masinonga alfa tinonga on kiuke as o le al malo e le fela mo dia ko malo ai a so ku la fongo le al malo i mea ma fa pe e mo dia ma dia la o pa mene la e le lunga e fo o tu la fongo o mele le ka ke lo ai le fa ma nia pe on sa on to le fo fa fi fa ingal palmen fa fi e ala on fa ingal palmen o mea ia ke o ia o ke makamuli te mata muli la o sui palmini la ngai me ka supremacy o le palmini nga ko o le mauta maulunga le fa tulanga le tunu mauta maulunga palmini ma dia la nga o ma ko sui fili o le tunu ma dia la ma ko maulunga palmini me le a fa ka inga a fa pe ngi o le fa fo palmini ngi o ngi foi sa fa msino o ke le yo fa msino ke mo fo palmini nga maulunga palmini fa tulanga no me a o lola ina soli le palmene fa vai le ka ko kalunga so e ona a pa mai le fa msinonga i il palmene e ma fai al palmene ia fai la ko fai un me fai ai ia fai e tu sai o fa vai e soli le fa vai a pa mai le o tato fa fia e nei pa inga o fa mautu mo sa fa mautu le melia o le fai na apa mai o le fa sinonga sui ia e fai unga al palmene fai pe ale si la fiera o fionga le fai pu ma nei o tato tal no anga e fai wai a fa masino a wi i sau no anga la uli o makwai fo linga mai am fe pe anga palemia le kangaka o le makua i ai kui kangaka ungo le ngila lo langi ka ko sa moa fainga o le pawa fa o nga inga se o le malo si anga la o fionga le la e te sau no mai ai ma nei ai o le sau no anga le po ai lava po a tono fo o le mele nga i kai i le fionga te mai tai pale mia
Mana ai wha o ngā se le pāwara tamai tai pare mia. E ufufi aila na me se lea. Awhitai inu, e tā hua tere le mele. Pe iam tatanua pea. O le mele a whawhetai tātou te leo whawaiwai. Me se lava o rua. Ana tātou le whai mo whaasao mea ia la auri, ka lo whai. Mā lia la. O le ala lea, lea e lai o muli pea nei tangata nei, o no le whapongi sā pea le tamani o la auri tangata. Whapongi sā e la auri, o le mea moni, e le ma whai na whai e tātou, o le me le whai la auri. O le pepelo, pupula, a pepelo mautinoa. Pea e mo. Pupula, oka e sole. Ia, whawhenwhen mai o manusi anga le alo marole, o whea o le whawai ina me. Mā Whea lia tu la fono ina me. O le matua se tasi ya tangata le executive powers, la o le alo malo. Mai tele, me te tau whaatino e le alo malo. Ia, ona o ia fo i lava i loto mau lalo le alo malo pea. A o manusi anga la i. Manusi anga lau i o le alo malo. Te sila fia lau fionga ke lave whau peo e sau noa. I le keimi le anga wha akingo se ai malo si anga ia o lua ma le fionga le taitai sili. Ki tau mawhai atu se tala le fionga le taitai sili, ka ofi mai e fonga fitalai. Ka mawhai aku lau fionga le whaibule, ka ofi mai e fonga fitalai. Lea la, e o lava mana le nana manino lava le afo ina sau tau mawhai atu sau noanga a le sui taitai a la uofu. Nga maua uma kua le va ai le mano le atunu o memu mai ia ka ofi. La uri le fonga fitalai ka ofi. Mea la ia lea na whai ia te o lua e mai se te vaenga wha au whai. A lea lau koe ka mawhai le fonga whikalai e whai atua ngā i pale mia ma le tos funu ma le lima lea. Ia, le taimi a la lea na tūlia i whafo ia olo ma le atinu. Se ua pei angi ka maiki. Whai o le wala au mai a le sui fonga whitalai. Anya o le wha ahali mai fo i o le paware. Luna wingo, maro si anga ia mana o ai lau te ua. Na la tau whao ngā ina se sele ne mamaro le tunu ulo whionga whaipure. Ke ofo se kangaka ai le malama i lau saunoa. E se le, o le whano nonga tele. Ai au ia e se le maurunga la o aina o whiriwhiri pāli i e a vea mwhongwhitalai. Ona le ngata o tangata na alona o langa tele alona o langa tautua o tula whonu, leo. Ai o wha manu ia ina o loia. Loia. Alona winga la lau ai e, o motua o se ia ko i whongwhitarai mua lea ua le lei ia o lavalo na o inga. Ai mese le tula whonu. Pe a fua i le tele na i tamasa i mua. Ia al mela leo tawai nei ia. Ia sa o alta la huili. Ia pe o maurunga la o ina. Ai lesi tō wha. E la mo ia. E o motua ia lea la o tato wai nei ia. O a whai nei ai e wal tonu ele te salfang. O le te lo ton malo ia. Wale mele whai atu nei whunga whitalai. Ai whai mai, o loke malama. O loke malama mai lau ngalwe. O loke, oke, no a. Ka pi whale e o moli lau. Ia, pera re, ia. Whai wausan nani. Ele mele tatu e. E ila ula unga le e ei me tawin mani noi tātou. Mana tua la ula unga le tonu te milen to e tu le tau na whai e fufonga ista mo le ana. Ele ve senga ma ua le na whai lau tala. O whai unga i nei pāle mini. E whai e tero te imi whai tō tele. Tu sa pele sao. Le tu sa maritu la fono. Ai whai ia e tō tele. Mana alu alia. Ia fo ina la vea i olua. Nena vea i mau. Ai a whai e whai tō tele. Ai sori wha vai. Le senga la na. Po le ala tō tele ai sori wha vai. Ele aila. Ele a mo mea tu la fono. Ata no le tu la fono. Kasi le mangi ko fa vai, ma charity. Fai ma charity. O le ala vala tu la fono e fai le palmine. E pasi la vai e to tele. Tu sa lava pe le tu sai mai tu la fono pe po le ala tu langa ye. Ai fai to tele. Ai se va na se tu la fono o fai le palmine. E po se fai o fai, e so fa vai. Ia ona apa mai lo le o fa sino. Ai fa ma nino tu langa le. Na ma fina fa fai ngo fi. O po lava tu la fono monei. E sori do fa vai. Ia tu sa pe fa pe mai to tele tangata
a to laiti a soli do fa vai apa mai do no ia fa o le fa manga fa ngo fiena a na tonu la le la se ngole tato fonga fitalaima le skama lo nga le fa ka usanga maukeng ala kungel kama lo waso o uma ko kongo le falele ma wa se maukeng kaulia la o la ia isi o lo le fale faf ala wa masawa kongo kama ya lo tama lo wa fai de fingi al fingi fo la o le sainga le fo isanga ia fai mai lo le kalma. Excuse me, I'm looking for the mountain. The mountain. Ai o pio kala ko i ka hole na. E pa langi ne ka ko fe ko fia hole le ya. What's this banana? What's this taro? Ya va kula hal markamu. Va ko roller banana. What's this? Ya o ki le fo la si ko e ka ke li ro fa pa langi kamu. Oh, that's Taro's brother. Wala, o talala ino. Mga le fafonga malu tino. Itu sama o talala o talsa. Tu sama sto ina na. Ya na le fa ka mengi ni ki polo. Ya la tu le farin kia la lo fa ya la mga momole lemonade ya alo le si kia mai fa un lemonade e ka o si mai no lemonade que la ka fa de kia vinga e ya fa pe la poco lemonade le fina le lemon ala fa mai ya uma mai ma fa un si kia e de ma war sa le ala poco dia fa mai lo ma ko inga wait a minute alu do la ko fa Saudara ko ingat saudara made kipo lo apa? Le mode tu mereka le inkia le. Benar le wanita tu pun bertalai. Orang nama saya tu lah. Pamai. Ote malam. Ote malam. Ya lo minga. Sini sawe file inkia. Ya si file koefisien inkia. Alu walau sanwangan ada five. Pamai. Pamai pun bertalai. Aina ilu inta tua ai na sile fia tato tu mela tupu mole tu ai se tu la fono e se fon fitala sole ilo mo fia ngal fon fitala na wa sile mai alo o nenga kon fon fitala ole dele mana o ia le fon fitala fa pea ia mo tua sapela tua e tu no fa vai como ai le lo ola le tele vai ngal fa vai e fai eu na vese ia e mesela mo o se lafo so se ta upu atu no palmini la sa manino fa vai tau na va tu fa lafo ma tau no talia ma tala so se ta upu o le si mea tala no hina lo el palmini se lafo se ta upu pa wal me pa si mo le ma charti pa si lo ma charti ia wo kasi nga vai e va ku fa alafo o le ko manga oi kala ngoa paloka uma e uma e kele mano no vai e fa ngo fiela de fa fu anga tamam tina wa o de te fa no tamam o le fa nga lana a failo e se me fa pe tu pu mai so se sia por son ftalai ai lo iai se tu langa finale e tu aspella mai ai o mele tu pu lo ia le vinga la o ila fa ngai lo le meta o le parlamente o le parlamente o fonga mawalunga le tunu e ma fai lavana la to feli unga pena sa no e se palota fai la to le unga ile pawala le parlamente le pawala le ande sa nei fonga talai ka ma fai finga le a mailanga furuka le fai mo ke ka wa furuka ya susu lo fam snonga se i kangon fam snonga si pela te oe ia le vinga o mene wa te doa e re mam nama fang ftalai wa ana mala malamba e re vesi le tunu nongo vinga ma to ale mam nama le to ina finga longa be wa te lono na le mam nama pe ata talo nei le tu vai fia mai le nga pa ia i longa nei palmene so ani ma wo lo nga tasi ma fer fan ya nga o makuri fa sko ika e tau mai e le o mala malamba ina talo le fai ya dia tu wa no tupu menei mea
E le fa pena fa non me a man tu ru mo le tua. Ia na e kam fa le mo file mu. Ia alo fa ku na aso. Mo kwa ku mai lunga. A kwa mo ka. Kusi mai le lima. Ma na le ko i. Ia a tonu ia nga fo tato fai tio. A tonu e fai ma o nga tato fo tlai. Wa me mon ia wa ka ai fala. Ya. Wa nga o mar fa misnonga ia pai. Ya. Ia. Mali. Ia per tu langa na ia de te fa po foi si foi so ni wa foi fa fun anga tamama tina. Ia ma nem ta te tasela ta pune to. Ya, sa no ia lo. Alo ma ka pune ke manga o mesini ya le wata le wai lunga ta tu pokalame. I le pokalame le a ta ta ya. Le ai e fifiki al pokalame. Le te mai ta vina foi. O le fa le nganga lava o le malo ia ma leo. O lea na wa na ele te mina whalongo ai o sau noa de komisina o leo. O lo whainga yo inga ia wa fo ia tūlanga lava a whaia wa tūlanga na le ngai mai New Zealand. Ma nei la se e wha mana maina por me e anga un kala e kaunga wha penga wha a o makua ila le tunu un pokalame lea ila to mele whai. Ia pe le winga no whamatalanga i tu sama tūlanga ia tamai tai palemia, ma le whaaleangaina o tamai tai palemia, ma le whaaleangaina o le komisina o leo, ma leo, wa peila atu ni loo ia ma ni leo. Lea la se wha umai tato pokalame ne, a fiafi lau a fionga le. Ta ua tele lau fisili to le foa. O fai masasa le atu nuuma le malo le mele to pokalame lea. So se pokalame lava, so se aluenga, o le lava le mea te keite le whatinoina. So se whaiva ma so se tiute, so se pisi nisi, so se mea te whaarapo tonga te whaia. E iai e tofu uma lava e ia matu la fono. Maalie la. Papa pui pui ngā lua ngā iai. Maalie. E iai tu la fono whaavai, e tu la fono e tauna muli muli tai iai, e Code of Ethics conduct mea uma lava. O mea la lea kau media. O la iai le Media Council na New Zealand. Ma tonu uma i Samoa. E la tola ia e tilo i whatino ino ngā ruanga nei. O le mafau fau lei tangata nei. O la kola New Zealand. E rea ia mai Samoa New Zealand. O, i re. O le mokua se i singi o lemta o lea ko ngā mafau fau ma. Ho oloa e koloesia le leinga lea. Ma whaia ko ngā mea kau whaafefe. Whaamatau a mese wa afia ka ngā kola malo pe o le palemia mo tangata le malo. Ia o ngā apa mai role o le malo ia. E o rufa palangi fu le long arm of the law. E o umi di mortu la fon. Maalie la. Mai o leo tato wa ai i o leo o mana tupu. E tupu afia. I tangata sore tu la fono o lo isa mo mia ngisila. Ma leo kua loka mai. Ma pe ngā tangata o lo mia mai Samoa sore tu la fono ngisila. Sore tu la fono Samoa sore mai lafi ngisila. Po kaka ngisila le mo mia faila ko ngā luenga ia kai Samoa. E ia le vale extradite e mai tu la fono e vatu ai. Da wele malianga. E vatu ai tangata nei. O le mea la le wo i le so. Le tūranga le wo i. O lea ua o na ngaonga le mea o tua ina le tamata i palemia. Ja. E fasiot tangata. Fasiot tangata. Ele ma fai ona e fai ese me fa pena e kera wei mai sao. Mai fa pete e te lafi ai. Ele ma fai na. Ona o le palemia o le tunu. O longa tau le o Samoa atoa ma le tunu. Mai o lea la ua ngā rue ia leo. Samoa ma New Zealand. E mta upu lea. Mai ele se alfanga o le porkalame lea. Le se alfanga. E ofo e mele ia tiau, mele ia sea. O le fo i pau al mele whaatali ai e matou lo ia. Se umar case. E umar or case. Moria lo. E moria ngisila. Ko ngisila. E makoro ia. Awako umai Samoa. Au tatonu. Le la mo i case le ale. Palemia. Awako umai o kalila ko moria. E le mawhainga e ngofo ngisila ma e la ua o le palemia Samoa fasioka ngaka. E le fasalingo le ai. Le anga fo le wa e sopo kwa oi wa e sori kula fongo. Wa le alu kongo o papui pui o la ngalu. Au e sopo kwa. Wa sori kula fongo. Le ala wa sori tu la fongo. Ele mfailanga e alo ai. Mai o fai mo vai suo tangata nei mele. Fa pea la ko saunga le sawa i mele. Na le la le ua
whaafakai ai lea ua whika ngaro le pāle mia e whai le mele mau e ia koe a singa avako e sa mo kaloka Maria la. avaku a misa ka miki ki uma kwa paua le mele fei tangata nei o le su e tupe i lunga o le tau whaaleanga Io o e. tala pelo e avaku e sa mo si kaloka Na mo se temi a hero na mo se temi na fa so te mai te pali mia tu sa man bele mo tua ia ina ia. Mo se temi fina le fatatan fa sam no wa tas na me vai. o le matou taloanga fa sam no matou tang sam no fa o la se fu nga o il mele fa leanga mai o e tine le ma le fa leanga fu ia mo ko so kanga le le o pa mi ia o le fina ngalo le va ku sa kanga ele ka foi sa kanga o el palmia me ka nga yo ele lo sili male hoi male como singo le o dia po ka kai ko inga o langa palmia malo sa mo me ka po fe la vai Maria la. e la la ko ia le la wa fa ka ho mai o le me ka fai ele me fai nga ka kia fa pe me ni mai ele ma fai o nga e fa le nga pe sta gat e me fai ka la ngoi me la ke le o le malo le o peso o le pau mai mau kai Io. o kala nga so se se fai kala nga la ile ya ta ai o lo nga kala ngo o ka le fa sio ka ka le la e se la ku la nga le wo ya ele me fai o so ku la fongo la melna a pe al mele o fi ko ka ngol ka pu le ko ka ki le ki o ai ke le ka ka mo pe mele Maria la. o la ko ka ko o ha una o kiska miki o nga la fai pulengi ma se le ile o po o kisemu o le o ka ngo ya roia ki do pe se vai nga mori ai ai man ko foi o fi we lui o e ale fa sa mori anga ki o pe ale fai leo po me pe ki ale mori leo ale mo fa mai ele mi ska leo a ko no o fa le ko leo o e ave se mori anga leo la mo le fa se mori anga leo pa fai lo ko o la mo le mori leo pe ale mori a pa fa wa o ia le mo ka o le ngol mele na ke o ia ale o fo ngi mo mi lo fa pe o kala ngo mai pe o ma kala ngo mai le ami ko ngo mo fa mau ai ngoi ai so nga fai mai ngai ka finga lo nga ma leo ma ka finga lo ngai la kala ngo mai ale ka ke lo uma ke lo uma nga ka le tanga tale ka lo fai kasi ka ka Ia o te loa lei a batu lor po kalame dea. Wal po kalame dea, lea whina wha atua le, lea whina le saunoanga a lea nai tono le parliament. Ia, lea na whai e lole o whina tūnang whina le. E lole mena le na whina le na whina wai lea na. O lea batu po kalame dea. Langa i tele mea, lea lawa mawai. E toe a batu le e. Ma toli foi e langa lenta fai tsusu enga ai lai titi ale lainga lena o la to ni tsusu pe pesa nga illa tsusu ke lole la kala sa ngo ke lole sa ole ngal me ke ma o e fa ko ese se lenga na sa ole nga o lo fa fo e fi ngal fai puli e langa o la so le o le longa le tensi ke le me o ya ko po me fai puli fa uma ai me ele ko fa ko se lenga le mo se ole nga Pero inga la kala. Re fai nga mai o mako. Le ka nga walu le ko inga le nga o le ko la u di mengi. Ko inga le le fai le nga. Lo inga la i le ka ko o ke la nga lo inga le ma o le nga. Ko nga le uma o be ye se ya. Ya ai fia be vai le fai nga me o fia be. Na la me o le fai pe la u le fai fia be. Lo inga le kala ka le sa o le ko wa fa pe ko fia be. Ya e fa le nga la la. Ale o fugim ko fa lenga fia mele o mele o ama ho fongi ya ko le fol mele ko sia ka ko avo o le kai mi nga va ko ele mele fa o pongo le kusili ar ki de o ka o ko i pu il mele el moriang ele fa pe o palmier le ko mali o le sinale le timing fa ia ava ko kongu lava ma ko le mo folo mai le ile e pio ka ya ola ava ko kusi ola ava ko kusi ola pi fa e ka e wo me ka la sa le kusi le al kami le la fa le pa lo ko le fa ko koinga
Ape nga o mai pi fa ia fa fefe ngai fai pule ia ile. Le I kapinga. E pa loka ma o le ai fi mei. O fe ka timing ko nga le mele. A fai ka ka ke ko nga le. Ape nga o mal la ko le mele. El ke mi ko nga la fai pa loka le kiki. Nga ko to pa ke mai ka wa. Le ma ko o le me fai o pe o le ko ka o me o ka pi o halo ka. Mo ile. Ako fa o so mer ke mi le yungi o lo ke mi le pa loka la mo ha pa loka. El wa ko ma lo si lo pole. Le ka mi ke le pio. Ma le ri ia. Sa. Le la wala ko so ke mi ko nga wala le pi ia le li o ma fo ta. Ma li la. Le li o ma fo ka o le. Al ma li o gi me ko le fo. Mai no. Olha ma ka nga me. Fa me le ve. Ben pai. Ai o mai fo. Ol sipi. Ma pasika. O fiu le so pasika. Ele se pasika. Ma li la. Ia fa ko ia la ele vai ka ka no a fo le ele ke le ole o ke so ale mo ma le ole. Ma li la. Fe ro ia mo fia. O fa pe mai la ole. O fa pule le o po. Ka pe mai. Ese me ia lua. Ese le hit and run. Ese le mele. Le o le mekas. Io. Ta certa mtitsile o le mele wa o le mele o le fa me hit and run. E fa o. Fa la ko. O le se nga ma ko ke li fa wo se me o la ko ma ko ka o la ko ngo mo ke li fa wo se me pe ka o la tu a o la ko le o mo ko fa o le me ma o fa ma li nga le o fa o fa ma ko nga la tala to le forma inu o le fa ke ale o le fu ko le ma diel fa ke fa me o ya piti e o fiu ia ka lo le fa ka le piti le se piti ma diela e la mo ke mo Awo mga so e ko pe ai le apili. Alo nga o nga mo iloi. O fa ma ngia lava. Fa ma li nga wa ko la ko keisi. E le ole. Fa ma li nga keisi nga va. O la fo lo le process ma o ka ku. Ka fa ma lo ma nga no. E le fa ma lo o ma le so. O nga la ko ke lo ai. Le ma wa e le melen fa ita ka tsane ya. Ma li la. E fa ka kala fo. Na fa me kala la keisi. Foi o marole, a va com que sim. A va com le que me faz ele try pino le le. E denga faz lá to sai o marole fa que alo le. Fa marole la apidi. La apidi fa un le ave code apidi code, um qua apidi. E que apidi la code. Kala ia la va com le ka mai la com que sim. E aí o mai. O le se apidi. Ngala lo foi com ele que sim. O ia foi com pa. E ka vale com malo que sim ya o. E me mongia. Al mele il mo le coupe, le su o le ho amaka su e coupe. Le amaka su e coupe ngi mea, le wo anga kusi le kalesia. E mai se luo se la wa fika vai le fo. O le ma fai anga kusi ka ko se vai se kalesia me coupe. E na kusi mai coupe nga ka loko. E fai ngi mea. Ko le fai le ko fu te ifo. O kaka, ai le o su e kalesi ai lo so e fa mai ka o fa masinonga ka lo fai si ka mikiki le o mali o ki fia pe o fa ko la makanga o te fia e mo ilava ele o sera fi fo le mali o ska mikiki o ki fia ele tua fa fetai wai o ese nga o ese nga pe se me fo ese positive fa fo le mali o ska mikiki le o mo ko ma lepe ya la ko ma lepe ya la ko mele o ngor ka o fu o lo ngo e wa fa meisi sa fe nga fe wa ile ala ai kala ho i comments e fe wa ki e la fa nga o mala ko kiki o mai mala ke aka i ke ro mala ko fo ki a ko fa nga ko ko fa ko fo ki le fe wa ile ala fifia wa kala ya ka ko o le pisa le ko le o le fa pule le se ko lo na mo le moria le moria le nga fa mai le fe nga lo nga le ala mo le moria le ia kala nga sa maulu ko yo o pe ala wa le la le fa nga pe la ko de melia o fa mai la ia o le o pui ya o e pale mia man miska le ai fa isso fo ya la ko o la ko kale fe mai ia malo fa lo kele ele mo o mia le puri pui graças
e le mo mi le pule foi nga se vale mi so skale o leo la ga le sia ga sala le ala Mariela. le se me se fo le la pui fo a o ko ia le mo ri ngi ia ka lo foi ati otu ka lo foi ati otu po e pui otu le mea a so le kula fongo ba ku ya o ko foi Mariela. ka penga am sa ungi le Mo ka la ko Ka le ako ma toothpaste. ma lo foi so yer ko lo so o fa sino Io. ah le mi ko ka so le mi ko lo fa sino kolo so a kolo i foi pe fa ko lo ai o le mi ko su ia nga ha kai Ma lo sa no ai la fionga fai pule. E le ai la fa fo ise ngot tulanga na ma me le na o ia te au lo wa tu sa mo. Pe yo le fe e ia ko o ka I fau vo I e wo. Wa ka kalo ngole. O le mariu ai fe e mai ai ka I fau de va ve au le. I le fe e ia ko e oi. Ia matala fo ia ia. Fa pe mai wa pui ia ma fa ala filafi wa kuila e pa ma wa au mai leo ia te. ma o fe ia io ka Ia oi, mole mea lava o le sanga le mafau ma sanga faalu foi lunga le ea leanga la ko wa kirenga vevela sa moa ma vevela nge ia ku ngue ngongo foi. Ia ai o le mea o le le a foi. O le le malama. O le ala wa mai fa kusa mai la ko ngaluenga fa salalau. Ia ma ua fa pe a le wa uma na oi sa mo le regulator sa mo. E ave e ma po kala me wale tatau ma. Ia ai fai mai kala sa mo. E le ai ma se me o fa le tonu I le fainga al por kala me le. Ia o le fo ina wa saula uli e mo lia ma le por kala me lava le nei I Ausetalia. Ia o le tala fo ina mātou lo ia. I lunga o le mea tau whasalau o le alava e te lua. Matau le o la tau le na o whaalidiu. Ele o maa ua sa whaalidiu. Ele o maa ua whaalidiu. O la tau lava le na o whaalidiu. Whaasa moa ma whaapertania. Ia kala ia o mōri ai maa ua la out. Ia, whea la o iai. O le taria mātou lo ia. Ele ai ma se sori ngā tū la fono o mā whaia. E tatau o na mātau tala, le anga iai le mā ia tatau, ma te tau tala I le whai ngā mālo. Ai, pau lava le mea, e le ai se ai ia tatau, e te wha le anga I nai se. Peila o le mea lea, wha le anga lawa fionga hit and run, kakaunga mōria. Le anga I le whapeanga wa ai ei la kou maka. Le eisa wha maunga ngā mea o kara pepelo. Ia fai tala te mai tai pale mea. Mo fai kala fa maunga oi kura epa. Ine engi fa maunga ngai mea. Ua uma na tarusanga le fionga tai sili. Sina mea se tasi. Ua uma le ai se mea se tasi to tarusanga se afa mea. Ele ai lapa ma se mea. A o mea langa e ka ua kau faleanga. Ia fai. Ia a o le fionga tapa o sa fasina mala ua fionga mamari. O le alava e alu lava I lunga tu la fono mea tau whasalau lo fionga. Ia lava lava fionga. Le kuini. O le mea leo te doa. E le fifia I a tia o le au whasa. Le matanga o le finanga. Na o whai atu ai. O le whai ngā mālo lea. O le whai ngā mālo soli whawai. Soli tu la fono. Longa vinga. O le whai ngā mālo paunka. E le lau kapi a pe paunka. Le lau le lau whaari nei vinga whata mai te paunka. Mana mako akua kako o koi whaka. O le rola si e me poi a kali e. O al mea ia. A o fia me kali mai pia ia mako. Nangor tai. Ngā lua vanga wha ufai. E lise mea kali foi. O pe foi no sisi vanga fo huli le ufai lako press conference. O pa wala me fai o le whaanga leanga o lako sui. Lako au lako. O le magi mea mo I o lako karango mai. A karango mai le o pe o kakafoi o le vanga o lako fai ingi ngā ruanga le foi. A le kau ki ro uma. Whai longa ngā e lewo te tano atu ai. Whai longa ne nā le fia te. O ngai leo tali atu fia me. Lewo wha ngā e tamai tai palimia le mua ngana whina le o te le tali atu se vale. A lala wa whai tamai tai palimia le ngona nā. Le ana wa tato vai nei. E ana wa sau whai ia la uli whai mai. Le as whai kanga makua kako o koi whaka. Mawa e ia kan. Mawa e hai e whaua runga lea.
Le fa ko ia la uri kongu ale. Ya. Ko inga ka kongu ale le. O le mene na o. Ai akaukala mai Samoa. O tau sila i. Ia i le fa pena nga mai. Fa masina mai. Telefone pe. Pasal kala sa mau ho le mo ko si so sa mau la kala o le. Pisa so ra masingo mai o sa mo. Le la fa masingo mai lo le tu. Le la fa masingo mai le tu. Fa masingo mai le tu. Po ai ki ka sa. Ka ko mo la yo disi me. So fa ali me o la ko lo. Ma la ko a poki. E mi fa ali fo nga me. Ama telefone na le na fai mai Yesu. O to fai fi au pepelo matanga tala pepelo. Ko. O le binga ni me te fai atu fina le nga le la o malta to plokalame. O le tu langa le te vai. Na o fai atu. To te soli fa vai, to te soli tu la fono o to pangta. Ya la wa ku o i Samoa. E la ku ai no Samoa. Ya nga. Ai la ku ai no Samoa, na fai ele ngai marual maro. O e su e mai fa maunga. Ya. Ya wa fiu e su e. Ala no ngole le video ta la telefone. La la te fa telefone. Ale wo ko sa no ya la uti. O le fa nga mano fi me e soli fa vai, soli tu la fono. Uma. E pe ai. Avo i let fetu matanga wale no mai nei feika ia kia ufa mai no winga ko ko fa pe mai launi soli fa vai soli tu la forno o ko ma ko o panka E pa o me to le fo ya. Ka o fo le a o lo fa ko lo fa te mingi e fa ki ma ko pe fa por kala me o le o fo mai asi e mo por kala me ya le o lo fa ngi ya o la pogsa ka lo fa alo wa fa ki a pe pa ma no fa sa ki on foi al ve fa mo di ki mo di fa sa ki on foi ko pu pu ye o lo fa la ngi po anga me fa ye wale o ke ale sulu sa mo o ka po i mal ka ko a fa ka nga ya alo fa tele atu ya o sa mai ya ko ki ya o mo fo nga lunga ye ko fo ya ya me se fo i fa mo mai el ka ko va fa fa chamate ta i man o lango mo ya hasta lava le mo le ko fa kele to le fo le usa ngwa ku ia ko ka fa ngwa fa masu yo maua ya ni ia fiafi ko ro fa kulai ya o le fa kasi au fa kele ya fa ka me fo ki ka ko ngale mo le lo fa kulai ile ni me le talia ia talo lava ile tua ia fa tu mo me fa ngaoina pa tau ya tu to wa ngale le ia manuia o to ma ngalu ai mo to ai nga me se nei fa nau nei matua tausi ia masui umo le tatou por kalame mo auto sa mo vi nga le tua e fa manuia tele le tua le tu aga le mo tu tapo inga tu talo ia e lo wata tu no wo umana fa inu tatou i me ona me tinga oma le o tatou fo lau langi ma le o tatou nei vai tatou on sa i lava fa malos ia ma tatou tapena ia e terminei e le o mautu se mea e le aia se mea o mautu e terminei a tonu a suil fo talai pe fa tau le tau ia ona ile sina tatou manga le aga iluma ai fai le tu langa tu le mai ia e lona winga e te le ala vano e fai el palo tel tau sangane ia tatou tapena le o tu titi a fa so poia so polia le tunu a toa i tatou sui ia ma la longo mai foi tatou mauta vi ngal temi a toa ai a sui o tatou wa fa fai a wal fa lo iloina ia le tu la ia fa fitai tele lava mo lo wa no mo so ile fio ngal tau fa no ia lo fangele tua ia to la sanga to le fenga malanga ha mo ia ia pere fa mo yanga mal fide mo le tua i lungo le tatou por kalame e mese o rua mala tali ia mai tatou uma ia nei maso uma ia tau tua e pea wasi o tatou o tunu ia mal fa ala lava fa fitai alo sa no ai la fionga le di fai pule ia o le fai wina fo i tatou por kalame ia e mo fo i ona o fia fa fitai atu le pule fa fitai lava mo le vai a fa le o la o fio sa tatou mafutai sa moa tai fo i mo le taavale sa fe avea ia o ia
o ke i ne ke sira la o lo pomu le ke sasa o le pule ia o no tamai o kama ngai o kama o divi la to la fia me ia mo me o ka vale foma a o ke fa ale fia ia a wa fo ia wa lua kuapa ka pe pa ka se pe pa ka o ke sa ula lava ku wa kule e kasi lava le asong o wa lua ka vale fo lava kama ngai o kama o divi ha o sa ia wa ke le ma o sia a wa ik fa le ai da ke le ko fia manga o nga me fa ai fa tai la mo ta vale nga ma o sia ka vale ngai atu ai ai ma se mea fulu mama uma ia ko fa kumu mal pensi o le mea la mo tu pu ia o vesiri atu ai lo ai le tau a wo fo fa mai fa se la e fa se la ulia ma tu le ai la ave sa o ia le o to tu poli ai va tai te lava i la wa fio ngai le di fa fatamala langona lava fo ia le matamuli i le tatou mafutanga na o whamatala lava ia tole foa na o aluatu uma matou seleni Australia ma ia tole foa ma le tufa ino tau seleni ai peita ia ne mo kwai o meia o lo wa manatu na o la wa fionga ma lo faltua pa pe fo ia mai pe sa mau ia ma siona tausi pa wa le o tatou a o ke ia po langona i lo ala lo ma ia mo ko sawa ia matou tupu o le mea la wa tupu la wa fio na mauala le ava no te anta tastasi ai vo ile le bongo ia a wale ai la sa kupi ia mai ia o le mea ia le wala ma ele i la vea ia professor afuano i tofanga to le fo a o te ile tu atu professor i o lo fale e mo mori atu ia se alo fa fo i mo uma ia o ka ngona a velo ia la sele fa tai o le mea wa ku ngela shero wa lo fala vai so le faltua a wale se ku pe oskali e ko le o ile sa o fo ftalai e den tau puna tolo fo ele ai o le fai le fia batu le fionga le li fai pule ia ona o le anga le fo tai mi fo isa o isa moa fai ngo fie lava ma mea uma ia no walu fo i mare fa o so e batu ia anga o koe adu ma lava ma isa moa fai e ma tau fa le velave ia ai mori tuai la fa tai tele fa manuia lava le atua le pule ia la fo ile ai fia fo i loto pe atato ma futa fo i nei ia o matou ane e vai malima ia tatou vai nga fa fai atau no mai nei sini ia o le no fo atu mo sa movi ingo le atua mana pa anga ia o fia fo i tatou te ngalulu e fa atasi ia sa tatou ngalulu mai lava le amatanga ia lewa ia tuto tasi al tau sanga tasi lava tau sanga le po le uma fo i le tau sanga ia a o le wa ai atu ia tau le ia i le fina unga lea sa tata o mai ai a malingi o tau loi mata e fa pena fo ina malingi atu loi mata o tama matina matutua o e oro o tapua ia o tau faiva ia leanga lailo e le sa o le mea o lo fai ia te o tau ia ai ia lava le atua o na o tau loto te tele te e atu i whaafita uli ia ai mei se fo ile fai pe o le ami o tonu a wale manui o se o tatou atu no whaapele o Samoa mai lava i le pito iti se ia o ile au matua ta tonu ia o fai unga le o tatou pokalame mo nei po tore whapete toi fia sauno se mea na sina mea le langa le su atu le fiangon fai le tusi i Melbourne tu se fai ma tulanga i ma tulanga foi a la fenga malanga tu fele kunselani ma tu de Samoa ia lo fiangon hero ia yo sia wa ia fina le tualalo ia wa mo le taua dilo le si me te ia so soane tu foi anga patia lava ia wa mai ale le taua pe ia le tala na fai le kamalo apoliki me tala tamalo apoliki ngalu lang solfangua raku alang solfangua ke ia wa kule solfangua le kamalo apoliki fa me ona mo le alo solfangua maso salo le pese me fefer solfangua agora le kamalo so le alo kilo do mole po le ale me mole aki kilo na lo kusi usi ona ngaka
Ya, fika lo kamalo fa mai. O le ala me wo le alo so fongua. O ngore o ngaka le. Kango kuno le kamalo poliki si inunga le si Allah. Kong ye lunga le ulo le ngaka le la fi le ma for. Kong i le poliki ka ununga ma for fa mai wifi wa pe. Ka kuno le kamalo poliki po polong so fongua wa pe ngaka. Kango le avese se isin ma for. Kikile le poliki. O le ngaka wale vanga pe, a konge le ska ngaka. O le ala ke fea ku fau kuanga. O le vanga pe le ngaka. Ku koi fefe. O mo sa ilo a waka ko fai ngā pāloka. O le papole fuisi mea ma le whakinga inga i fuan mamaro o le atunu. La mga tau lava o le afina le HRPP. Ia toa file muta ngata lo nofo i fafo. Mala malama. Ia e le aisa nganga le HRPP va pe e mai su ini mea le ai. La nganga le HRPP, ya, mo toi tu Yesu. Ya, nganga na ia i lesi meta toi pole foi nabia. O le fa mama venga le va fa tuanga. Ya va foi lo woso va foi lo. Te mito tata noi foi ma. La foi usu mutu fa fine. Ta uti ai wa pere ngata. O toi tu Yesu. Malo, ia lo momoli mai lo fa anga tu pa i le vai lilingi fa salafa tapo i kuka. Mai i fualunga i lau fionga le li fai pule. Ia fa apea foi ia la fitanga le mali e toa. Ia lea o lo alofa mai ate oe fa apea mai alofa atu uso lea le li pule manuia la fai ngā malanga ma le fafonga fitalai fa aolioni. Ia o te taitonu ia o le fai unga le o le tatou pokalame mo nei po. Fa taitele lava le mafuta mai lungo apio folinga fa apea foi lungo le tatou YouTube. Ia e mei se fo i le tapua inga lilo i te tono maota malawa. Sungai au na le atua mawhalitua. Ia e mei se fo i o le au sina i nei tamama tina maatua tupu mai e. Pa anga le maota sa movi ingo le atua fa malo lava. Ia manuia fo i fai ngā malo longa nei po i la wafionga su la. Ia e mei se le mamalo so tātou watu nuu. Ia aua le moe miki pe o le o le fionga i le li fai pule, ia o no moe miki lava i langa pele, ia ai manuia lava nei po, a fai fo ia iese, se wha matalanga ua le tau tamali i Samoa i lau whaafonga anga, ia fale ia le fale o le atua lo finangalo i mangalo aile au onanga le maoti Samoa vi ingo le atua, ia ai whaaso i fua ia Samoa. Opa. Samoa i le polonga na fua i ele atua papa o le puna vai o la mo Samoa e hei ta pipi na tali o pua puanga ele tau faa fuluina le maa o Sofia o faiva o le tai tuila e paua mali malo wa mali e o afa afetai no so ifua tau tua mo Samoa uelo alo atau sanga o e ole toi utai a upu fai o Samoa maile a matanga e mila va inifita ua va e manua ile no foa mama upea o lango o le vaawa o le atuana teta itaina e ilo alava o le tau
ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita uma o le maota e le tau faailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ese ua manui ai Samoa ko tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele paufua se matau olo tou afu i le palapala e sila sila mai le atua i lo tou tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali se pai manuia o i o lima aua le melea a e vi ia i le matai Lau finanga lo faa tau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei ta pipi e tau tairo tātou sa le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita uma o le maota e le tau faailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ese ua manui ai Samoa ko tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele paufua se matau olo tou afu i le palapala e sila sila mai le atua i lo tou tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali se pai manuia o i o lima aua le melea a e vi ia i le matai Lau finanga lo faa tau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei ta pipi e tau tairo tātou sa le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava
tasi o le roto mawhaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mawhaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua sui whai pule uma o le hei tapipi palo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le whaufua se matau lolo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e vi ia i le matai Lau finanga no whaatau sala ia mali e se i toe seu sila le hei tapipi e tau tairo tātou sa le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mawhaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mawhaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mawhaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mawhaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua